Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэдүүд, хүндэтэ манай харагшад, хүндэтэ манай шагнагшад. Мүнөөдэр хадаа бидэн «Шэнэ буряад» гэжэ зүжэг гэжэ лабораториин дүнгүүдые гаргахамнай. Энэхэн лабораторимнай хахад жэлэй саана эхилэгдэн байна гээшэ. Тиигээд мүнөөдэр хадаа долоон, мүнөөдэр дүрбэн зүжэг, үглөөдэр гурбан зүжэг манай харагшад, манай шагнагшад дуулаха, шагнаха аргатай байна. Тиигээд мүнөө танай анхаралда бидэн энэхэн лабораторимнай хүтэлэгшэ, мүнөө Россиин мэдээжэ драматург Анастасия Букреевада үгэ үгэнэбди, амаршалгыень шагнанабди. Дорогие друзья, здравствуйте. Я сейчас не нахожусь в Бурятии, но хотелось бы сказать вам, что мысленно я с вами. И хотя видеообращение, как бы, это не совсем мой жанр, мне очень не хватает живых людей, общения с ними, я всё-таки попробую сказать вам вот таким вот образом, через технические средства. Друзья, я очень благодарна вам за этот путь, который мы с вами вместе прошли, за ваш труд, за ваше терпение, за ваш талант и на читках сегодня и завтра, и вообще на все времена. В любых ситуациях желаю вам удачи, благополучия, любви, здоровья. Спасибо вам. За, тиигээд мүнөө түрүүшын пьесэ уншагдахань. Энэ пьесын автор Цэрэгма Сампилова. Пьесын нэрэнь «Жертва». Авторай зүгһөө манай артист Болот Динганорбоев уншана. Цэрэгма Сампилова. «Жертва». «Хабаадаха нюурнууд». Булад, 44 наһатай. Баир Бадмаев. Сэсэг, 35 наһатай, Буладай һамганиинь. Дарима Гылыкова. Аюур, Булад Сэсэг хоёрой хүбүүн. Дашинима Доржиев. Зоригма, 44 наһатай, Буладай одноклассница. Дарима Лубсанова. Дандар, Дондог, аха дүүнэр. Чими Дондоков. Булад Самбилов. Главный врач. Зоригто Ринчинов. Медсестра. Туяна Бальжанова. Нэгэдэхи үзэгдэл. Тайзан дээрэ «Диагностическая клиника» гэжэ бэшээтэй үүдэн. Тэндэһээ Сэсэг гарана. Гэнтэ юуб даа харажархёод, хараашалаад тэрьелнэ. Һөөргөө бусаад хоргодоно. Булад Зоригма хоёр ерэбэ. Үгы, нээрээ, ямар олон жэл соо уулзаагүй гээшэбибди. Гэнтэ харан гэһээмни ши байжа байбаш, үнэншэбэ гэлби. Хэды дахин энэ харгыгаар үдэр бүри харгылааб. Гайхалтай. Ши хаанабши даа? Юу хэнэбши? Би Москвада мединститут дүүргээд, тэндээ үлөө һэм. Томо клиникадэ хүдэлжэ байтарни эжымни гансаардаа. Баһашье наһатай болоол даа. Гэртээ бусааб даа, эндэ ажалланаб. Ши хаанабши? Намда хуу һайн, үмсын үйлэдбэритэйб, олзын хэрэг эрхилнэб, бүлэтэй, хүбүүтэйб, Аюур гэжэ нэрэтэй. Зоригма, ехэ һонин байна. Уулзажа хөөрэлдэел даа, сүлөөтэйгөөр. Гарһаань барина. Ши мэдэнэгүйш, би ямар ехээр баярлана гээшэбиб, шамайгаа хараад. Нээрээ, зүб, уулзая заатагүй. Бишье шамтай уулзаһандаа баяртайб. Эгээл намда Наташа Соколовагай телефон хэрэгтэй болоод байна. Тэрэмнай мэдээжэ риэлтор болонхой бэшэ гү? Намда олоод үгыш даа. Энэ минии визитнэ карточка, хонходоорой. Мүнөө би ажалдаа үлэжэ ябанаб. Гараа һугалан абана. Зоригма, хайратамни, халта хүлеэгыш даа, байгыш даа, бү яарыш, гуйнам. Би шамтай яажа уулзахаяа һанаа гээшэбиб. Ходол хэрэг, ажал гээд сүлөөгөө ябаһаар лэ хахад наһамнай ябашабал даа. Манан соо байһан мэтэ. Шамайе хараад, эндэмни яг гээшэбэл. Би мүнөө шамайе алдаха ёһогүйб гэжэ ойлгооб. Ажалдашни хэрбээ гэр бүлэ, хүүгэд, үбгэн. Хадамда гараагүйб. Тэрэ гэһээр һанаандамни таараха бэшэ хүниие ушараагүйб даа. Минии гэр бүлэ эжымни лэ даа. Булад Зоригма хоёр гар гараа барисалдан, нюдэ нюдэ руугаа шэртэн зогсоно. Булад аргаахан Зоригмагай хасарые нилбэнэ. Энэ үедэ Сэсэг гүйжэ гараад, Зоригмада аһалдашана. Сэсэг хашхарна. Аха, хара юм даа һаа. Хэн гээшэбши? Үшөө эрэшүүлдэ һанаатайндаа һандижа зогсоно. Хатаһан халбасаад, үшөө энээн руу нюдөө эрьенүүлжэ зогсообши. Ши гэрэлдээ өөрыгөө хэзээ хараабши? Үтэлшье һүнөө мэдэхэгүй, хүхылгэжэ. Ой, та хэмта? Танда юун хэрэгтэйб? Ой-ой. Һугаран тэрьедэнэ. Сэсэг хүсэжэ ерээд, үһэнһөөнь зулгаана, шэрэнэ. Булад сошоһондоо залд гээд зогсожо байтараа, гүйжэ ошоод, хоёр тээшэнь болгоно. Сэсэгые барижа абана. Зоригмаа тэрэ дары гүйжэ тэрьелнэ. Һөөргөө бусаад, сүүмкэнүүдээ абаад, ажал руугаа гүйжэ ороно. Таби гэнэб, нохойн годондо һаа. Үгы, ши юугээ хэжэ ябанаш, а? Ажалай үедэ. Энэ ямар хэн бэ? Ямар һариһан, янхан эхэнэртэй болообши? Зэ, номгорыш даа, Сэсэгни, хайратамни. А, би хайраташни гү? Энэ гэргэн хайраташни, би баһа хайраташни гү? Энэ ямар үлэгшэн бии болошооб? Ойлгуулыш намда, юун эрлигэй? Ши буруу ойлгоош, энэшни ондоо. Юун ондоо бэ? Энэ һархишаһан нюурынь, һанжашаһан хасарынь эльбэжэ зогсоо бэшэ гүш? Ши бэшэ гүш? Али тэрэ үүдэндэ зогсоһон үрзэгэр тэрзэгэр үбгэжөөл эльбээ гү? Үгы, али энэ ши бэшэ гүш? Двойник гүш? Минии үбгэн хаанаб, ау? Ши намайе үбшэтэй гэжэ һанаа гүш? Сэсэг, хүрыш даа. Ябая, гэртээ хөөрэлдэе, хүн зондо хаража байна. Аягүй. Үгы, ши эндэ юу хэжэ ябанабши? Шамда ямар хэрэг бэ? Шинии мүрөөр мүрдэжэ яба. Блин. Үшөө шамай мүрдэхэмни не хватало. Би шамда баһа уулахагүйб. Хаанаһаа һанаабши? Гэгээн сагаан үдэр ондоо һамгадтай гүйлдэжэ байха. Хаанаһаа һанаабши? Ши хэды жэл намайе мэхэлжэ байна гүш? Би хэндэшье баһа уулахагүйб. Ойлгоо гүш? Ши намайе шал угаадаг тряпка гэжэ һанаа гүш? Би шамда бүхы залуу наһаяа һалгааб. Харин ши... Номгорыш даа, гуйнам. Ямар залуу наһаяа һалгаа гээбши даа? Шимни мүнөөшье залуухан ха юмши. Энэ би одноклассниктаяа гэнтэ уулзашооб. Ши командировкадо ошоо бэлэйш. Аха. Ши намайе мэхэлнэ гүш? Бүхэли һүни энэ гэргэнтэй байгаад, мүнөө һэшхэлгүй намайе мэхэлжэ байнабши? Үгы лэ даа, мүнөө һая ерээб. Харгыдаа ушарааб. Зэ, һуугыш даа машинада. Хүрөө, ябая. Эдэ хоёр гаража ошоно. Хоёрдохи үзэгдэл. Зоригмаа столой саана һууна, медсестра саарһануудые асараад урдань табина. Сэсэг орожо ерээд, медсестрагай саана һууһан Зоригмае харанагүй. Сайн байна. Минии анализууд бэлэн гү? Һайн юм бэ даа. Бэлэн, бэлэн. Наашаа гарагты, эндэ һуугты. Энэ врач Зоригма Будаевна танда хуу ойлгуулха. Сэсэг Зоригмае харажархиба. Зоригма бодошобо. Зали. Та? Та гүт? Үшөө танда юун хэрэгтэйб намһаа? Та намайе мүрдэнэ гүт? Би таниие мүрдэнэгүйб. Та өөрөө ямар эрлигээ байгаа хүнта эндэ? Та минии ажабайдалда ямар олон болообта? Би врачта ерээб. Би врачби. Һуугты. Танай обог ямар бэ? Буянтуева. А, та Буладай һамган гүт? Үгы, би юундэ ойлгожо ядаа хүмбиб. Хүлисэгты. Ши юун гэжэ һанаабши? Булад мүнөө болотороо һамгагүй ябаа гэжэ һанаабши? Залуухан, сэбэрхэн, һамгагүй. Мүнөө болотороо холостой гэжэ һанаабши? Номгорыт даа, гуйнаб. Уур сухал бү болыт. Танай анализууд нэгэ багашаг тиимэшэг байна. Үшөө шэнжэлэн үзэхэ хэрэгтэй. Танай анализуудые томо клиникэ эльгээгээбди. Ши юугээ хэлэнэш? Сэсэг гайхан тархияа һэжэрэн харана. Рак гү? Би шамда үнэншэнэгүйб. Үгы даа, үгы. Ши намһаа үһөөгөө абажа байна гүш? Иимэ аргаар намайе сохёод, үбгымни буляаха гээ гүш? Минии дорибо хухалаад? Үгы даа. Иимэ һонин һондино байдаггүй. Одоо би шамда миин лэ диилдэхэгүйб даа, улаагаараа орохоб, ойлгоо гүш? Би бэшэл даа. Энэ анализууд. А, анализууд. Хэн шамда үнэншэхэб даа, хадамгүй, хатаһан борсо. Хэн шамда үнэншэхэ юм? Энэ анализуудые хуурмаг гаргаа бэзэш. Шамда энэшни пустяк ааб даа. Үнэншэхэ болихо танай дүрэм. Ондоо докторто ошохо аргатайт. Сэсэг хашхарна, хуугайлна, загнана. Би энээниие юрэ орхихогүйб. Ноёдтотнай танай энэ ябадал дуулгахаб. Иимэ аргаар намайе хороогоод, амарханаар үбгыемни буляаха һанаа гүш? Гэр бүлэһөөмни һэегүй тонил, арил саашаа. Бидэ үхибүүтэйбди. Хэншье шамда үбгэеэ үхэеэ байнагүй. Ойлгоо гүш? Буянтуева, бэеэ баригты. Гарагты эндэһээ. Приёмдо хүнүүд хүлеэнэ. Аха. Та хоёр намайе үшөө баһахадта, би таанадые балшыса барихал байхаб. Шугамда оруулхаб даа. Алин бэ танай ноён? Ошожо тани хоболхомни. Юухэни хэжэ байһан түүхэй лепёшканууд. Ябая, ябая. Би харуулхаб танда. Гаража ябанад. Зоригма сухалаа хүрэнги аяга соо уһа хэжэ ууна. Гурбадахи үзэгдэл. Клиникын коридор соо хүнүүд һууна. Сэсэг хүн бүхэндэ дүтэлөөд, шэхэндэнь шэбэнэ. Мэдээ һаатнай, энэ Очирова ехэ тулюур эмши. Нэгэ эхэнэртэ ехэ хүндэ хүшэр рак үбшөөр үбдөө гэжэ буруу диагноз табяа. Тэрэнь сэдьхэлээ ехээр үбдөөд, бэеэ хороогоо. Һүүлдэнь бэеынь отолоод шалган гэһээнь, ямаршье үбшэн үгы байгаа ха юм. Тэрэ эхэнэрэй үбгэн сүүдтэ үгөө. Харин энэш эдилгэ үгөөд гарсал даа. Тиимэ. Шагнажа байһан хүнүүд тархяа һэжэрэн гайханхаяар ябагаа хэлэнэд, хараха янзада яагаа урин гээшэб гэлсэнэ. Хэн урихам бэ, энэ гэргэн гү? Юугээ хэлэнэт? Одоо хорото могой ааб даа. Минии түрэл басагантай сугтаа дээдэ һургуулида һураа юм. Тэндэ ном үзэжэ эрдэмтэй болоо гэжэ һанаа гүт? Багша, тагша, лаборант юу хээтэй унтажа хабиганжа, эмшэнэй диплом абааб даа. Һаариһан эхэнэр. Хоёр хүн гаража ошоно. Би ондоо эмшэндэ ошохом гээд, үлэһэн зонууд хубарилдан гаража ябашана. Сэсэг главна врачай кабинет руу ороно. Мэндэ, орожо болохо гү? Да, да, юун бэ? Би танда мэдүүлгэ бариха гээб даа. Сэхынь хэлэхэдэ, полици ошохо гэжэ байтараа, баһа танай клиника, тани хайрлаад, түрүүн тантай хөөрэлдэхэ гэжэ шиидээб даа. Та намайе танина гүт? Би Булмаевай басаганби. А, да, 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 хүлисыт даа, хэндэ танингүй байжа байгааб, юун болооб, хөөрэжэ үгыт. Бараг даа, бараг. Иимэ юм лэ даа. Түрүүн танай клиникын нэрэ һүлдэ тухай бодоод лэ, һанаагаа зобоноб. Та һайн ноён ха юмта, өөрөө өөрынгөө ажалшадтай шиидхэнэ бэзэт гэжэ һананаб. Зүб, зүб бэдэ, тодорхойгоор хэлэжэ үгыт даа, юун болооб? Ушар юуб гэхэдэ, танай врач Очирова эдилгэ абадаг байна. Танай ажалай нэрэ бузарлажа байна ха юм. Намайе хүшэр үбшэнтэйш гээд, ехэ мүнгэ намһаа эдилгэ эрижэ байна. Би бүхы хөөрэлдөөень энэ телефондоо буулгажа абааб. Одоо полици ошоо һаам, шортоо түрмын оёор руу сэхэ орохо. Ай-яй-яй, одоо юу хэлэнэ гээшэбта? Та теэд ойлгоно бэзэт, энэ буулгабари тусхай албан руу эльгээгээ һаамни, тэрэ Очироваетнай түрмэдэ һуулгаха, танайшье клиника хаагдаха, таашье панхаруудхат. Тиимэ дээрэһээл та бидэ хоёр ухаатай, интеллигентнэ зон хадаа хэлээ ойлголсохо гүбди даа. Ну и та яахаяа һананабта? Танда мүнгэн хэрэгтэй гү? Юу? Ой, ой, хүлисыт, хүлисыт даа, яана гээшэб даа. Бурхан арьяабала, юун гэнэ гээшэбта? Яажа болохо юм? Намда ганса ондоо мэдүүлэл байна. Би танда ондоо юумэ хэлэхээ һананаб. Ажалһаань энээнээ гаргагты. Юу тиигээд, энэтнай һайн эмшэн лэ. Уласаймнай эгээл бэрхэ онколог ха юм. Хэдэн олон зониие аргалаа гэдэг ха юм. Һайн даа, һайн. Алишье талаар һайн, муунииньшье ехэ. Полици ехэ һонирхохо бшуу. Зай. Та бидэ хоёр юун гэжэ хэлсэхэмнайб? Абаяа иимэ багахан хэрэгээр һаатуулхаяа һананагүйб даа. Баһа сүлөөгүй ехэ ноён ха юм даа. Иимэ пустягай түлөө. Тиимэ гү? Мэхэтэйгээр врач руу харана, эмшэн тархяараа дохино. Тиигээд гуйнаб, бү мартагты, гэршэлгэ буулгабари хуу байна. Сэсэг гаража ошоно. Эмшэн мэгдэнги урагша хойшоо алхална, телефон абажа хонходоно. Алло, намда Очировые дуудагты даа. Да, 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 Зоригму Будаевну. Дүрбэдэхи үзэгдэл. Гудамжа. Эмнэлгын газаа. Зоригма гүйжэ гараад бархирна, Булад урдаһаань дүтэлнэ. Юун болооб? Зоригма, ши уйлаа гүш? Хэн шамайе гомодхообоб? Би юушье ойлгоногүйб. Ноёмнай намайе эдилгэ абанаш гээд, ажалһаамни гаргажархибал даа. Ямар муухай бузартай юумэ хэлэнэ гээшэб. Энэ худал. Яагаад? Хэн? Хэн хардааб? Би мэдэнэгүйб. Яаха гээшэб? Магад, би ноёндошни орохом гү, а? Үгы, Булад, би өөрөө нэгэ юумэ һанахаб. Эндэхэнэ ресторан бии. Тэндэ ошоод һуужа хөөрэлдэхэмнай гү? Энэ үлөөл даа. Бидэндэ уулзаха хэрэггүй. Бэшэ, бү хонходыш даа. Уулзалга бү бэдэрыш. Би шиидээб, дүүрээ. Ши яагаабши? Баһа минии түлөө шиидэхэбши? Би шамгүй байжа шадахагүйб. Би одоол шал тэнэг толгой. Юундэ 20 жэлэй саана шамтай хахасаа гээшэбиб. Одоол бэеэ зэмэлнэб. Шамайе ходол һананаб. Ходол шамайе харахаа һананаб. Үнгэрһэн юумэ һэргээгэлтэгүйл даа. Ши гэр бүлэтэйш, үхибүүтэйш. Һамгандаа ошыш даа. Мүнөө шинии туһаламжа, хайхарамжатай хандаса тон ехээр хэрэгтэй. Үнэхөөрөө ехээр үбдэнэл даа. Ошыш даа һамгандаа. Ямар үбшэн? Ши бидэ хоёрһоо элүүр энхэ аб даа. Үнэниие хэлэнэб. Ошо. Дахин анализынь абаабди. Москва нүхэд эмшэдтэ эльгээгээб, хүлеэхэ хэрэгтэй. Нээрээ үбшэн гү? Зоригмада этигэжэ едэһэн мэтээр тархяа һэжэрнэ, телефоноор хонходоно. Алло, Сэсэг, хаанабши? Номгорыш даа, яаһан хүмши, бү хашхарыш даа. Зоригмада хандана. Онкологи гү? Тиимэ. Би өөрынгөө танилнуудаар шэнжэлүүлхэб. Мүнөө ошыш даа гэртээ, гуйнаб. Зоригма ябана. Булад хойноһоонь хараһаар баһал ябана. Табадахи үзэгдэл. Буладай гэр. Сэсэг хашха хуугай табина, юумэ шэдэнэ, стол дээрэ байһан коньяк ууна. Булад һамгаяа аргатана. Энэ ши намда урбахаяа яажа һанаабши? Би шамда бүхы залуу наһаяа зорюулааб. Энэ бүхы ариг сэбэр байдал хэн шамда зохёоноб? Хэн шамайе гоёор хубсалуулнаб? Хэн шинии гэртэхиндэ ошожо ходо туһалнаб? Ши өөрөө сүлөөгүйш, би лэ гуйнаб. Намһаа ондоо тэнэг хүниие олохо гээшэ. Би шинии түлөө һайн ажалаашье хаяаб, зургаашье зурахаяа болинхойб. Бүхы бэеэ, уураг тархиһаа хумхи бэе хүрэтэр, энэ хүл гар бултыень шамда үгөөд байнаб. Үгы, энэ ши хаанаһаа һанаабши намайе иигэжэ мэхэлжэ байхаяа? Намайе мүнөө болгоод хаяха гээшэбши. Үшөө хэнэй түлөө? Тэрэ һашнигар эмын түлөө? Сэсэг, үгы, ши юун гэжэ хэлэнэбши даа? Зоригма, бидэ хоёрой хоорондо юуншье үгыл. Үнэхөөрөө, бидэ сугтаа дунда һургуулида һураабди. Түрүүшын дуран үгсөөбди. Теэд хуби заяамнай бидэ хоёрые һалгаажа, хоёр тээшээ хахасаабди. Тиигээд ши, би шамдаа дурлашооб. Тиимэл бэд даа. Юрэ дурлашоош. Харин энэ дуран хэтэдээ ха юм. Харин намда миин лэ тархяаряаш. Юрэ дурлан алдааш. Би энэ та хоёрой энэ дурые үндэһөөрнэ хобхолон, энэ эрьюу тархи шуһа мяхан сооһоош ходолон абажа хаяхаб. Би та хоёрто баһа уулахагүйб. Ойлгоо гүш? Буладай телефон дуугарна. Да, да. Тиигээ, тиигээ, хонходоо һэм. Ши сүлөөгүй байгаа хаш. Уулзажа хөөрэлдэхэ гээ һэм, хаана байнаш? А, энэ дүтэхэнэ, би мүнөө ерэхэб, хүлеэжэ байгыш даа. Сэсэг руугаа харана. Хватит. Архи бү уу. Яагаабши, ойлгоногүйб. Юун бэ? Тэрэ золиг нохойш хонходоно гү? Одоол үлүү бү гарагты. Мүнөө иигээд манда ерэдэг болохо гү? Магад, сугтаа манайда байдаг болохо гү? Давай, давай. Иигэжэ намайе баһахабши. Одоо баһахаяа һанаа һаа, ондоогоор баһагты. Ши хаанаһаа һанаабши? Үгы. Ши ошохогүйш, бай гэнэб. Би шамайе табихагүйб. Үгы. Сэсэг Булдые тогтоохоёо оролдоно. Сэсэг, номгорыш даа. Энэшни ондоо юм, шал ондоо хэрэг. Шинии һанаһан юм бэшэ. Ехэ шамда хэрэг гараа. Архи бэшэ буу. Амара. Гаража ябана. Сэсэг бархирна, сухалдана. Үгы, байз. Юун боложо байнаб даа? Гэгээн сагаан үдэр, һамгаа хаяад, нюуса янхан эхэнэртэ гүйжэ ошожо байха. Хаанаһаа һанана гээшэб? Архи ууна. Үгы даа. Би энээниие иигээд орхихогүйб, Юра. Түргэн хубсалаад, хойноһоонь гарана. Хотын талмайн хажууда Зоригмо Булад хоёр уулзана. Ши намтай уулзахаяа һанаа гүш? Ямар хэрэг гарааб? Ши Наташын телефон хэрэгтэй гээ бэлэйш, би хайгыень олооб. Энэ ушараар уулзахаяа һанаһан. Энээниие телефоноор хэлэхээр байгаа бшуу, намтай уулзажа сагаа һалгахаар бэшэ хэрэг лэ. СМС бэшэхэдэшни дүүрээл даа. Али ши яагаабши? Миһэрэн Буладай нюдэ руу шэртэн байна. Ши нээрээ мэдэлшэн шэнжэлши даа. Нээрээ, нээрээ зэмтэйб. Тиимэл даа, шамайе харахаяа, шамтай уулзахаяа һанаалби даа. Ойлгыш даа, шамда сургамжын шэнгеэр татанал даа. Бэеэ хэхэ газараа оложо яданаб. Ши гэмтээш. Юундэ иимэ татасатайбши даа? Шам руу намайе татажал, татажал байна ха юм. Үнэншыш даа, шамгүй байха арга һалаа. Би шамда дуратайб. Шишье намда дуратайш. Энээниие би мэдэрнэб. Намайе мэхэлхэгүйш. Булад, минии дуран нэгэшье унтараагүй даа. Ходол шам тухай һанажал байдагби. Теэд саг ошоо, ондоо болгохо аргагүйбди. Эрхэшьегүйбди, дүүрээ. Булад Зоригмые тэбэреэд таалана. Сэсэг гүйжэ гарана. Тэдэ хоёр Сэсэгые обёоронгүй тэбэрилдэһээр саашаа ябанад. Булад, бай, бай гэнэб. Унаад шангаар бархирна. Ябашабал даа. Вот гадина, сволочь. Би зүб ойлгоо байгаа хаб даа. Эдэ хоёр хоюулаа, би гансаараа. Гомдолтойгоор бархирна, унаһан юумэеэ суглуулаад, скамейка дээрэ һуугаад, архи гаргажа ууна. Эдэ ябашаба. Намайе эндэ хаяад, эндэ газаа. Би эндэ хаягдашоод, гансаараа һуунаб. Үбгэндөө хаюулааб, хаядаһан болоод. Үгы, би энээниие иигээд орхихогүйб. Үхөө һаамни дээрэ. Үгы, минии үхөө һаа, эдэшни жаргажа байха ха юм. Аа, тиигээ һаа хоюулыень алаха гү? Үгы, би гансаараа яагаад байха гээб? Үгы, би энэ муухай гэргэнь алахам. Зүб, зүб, тиихэл даа. Бүри ехээр һогтожо, гэр тээшээ тэмтэриһээр ошоно. Зургаадахи үзэгдэл. Буладай гэр. Сэсэг гэртээ ороһоор хашхарна, хуугайлна, дахяад лэ архияа ууна. Зүб, тиихэмни лэ хаш. Энэ гэргэн үхэхэ. Тиимэ, үхэхэ, хэншье мэдэхэгүй. Ямар ухаатай гээшэбиб, а? Юун бэеэ зобоожо, уйдажа байгаа хүн биб даа. Үхөөд лэ дүүрэг. Тиимэ, зүб. Теэд яагаад алахабиб? Батханаан бэшэ гээшэ даа. Няза даражархиха юм аа. Нээрээшье батханаан һаань дээрэ байгаа. Хубардаа баряад лэ, тас гээд лэ няза дараха юм. Гэдэһэниинь гараад лэ тэршэхэ юм. Хлоп гээд лэ, энэ янхан үлэгшэн үгы болошохо. Человека нет, и проблем нет. Нээрээшье. Батханаан бэшэ, шолмосол даа. Хайшан гэжэ энээниие хюдаха гээшэб? Хорото шолмосые. Байза, мэдэнэб. Хайшан гэжэ энэ үлэгшэниие усадхахаб, мэдэнэб. Телефоноо гаргажа хонходоно. Хаанаб даа? Байгаа бэлэй. Дандар. Дандар, Дандар. Аха. Алло? Дандар, хаанабши? Үгы, би шамда ондоо хэрэгээр хонходоноб. Нүхэрни ерэнхэй. Шамда хэрэгтэй мүнгыешни олохо арга бэдэрээб. Нэгэ жулжагар амитаниие хороохо хэрэгтэй. алаха хэрэгтэй. Шамда мүнгэн хэрэгтэй гү, али үгы гү? Вот теэд, шинии проблема решалжа байнаб. Хонходохоб. Бэлэн бай. Яаралтай. Дахин телефон абажа хонходоно. Булад, намда дары мүнгэн хэрэгтэй. 500 мянга намда дары түргэн асар. Тэрэ жуутагархан гэргэеэ хаяад лэ, үтэр түргэн асар мүнгэ. Шамда ямар хэрэг бэ? Манай ажабайдалай амгалан байдалай түлөө энэ мүнгэн хэрэгтэй гэжэ мэдэ. Нэгэ дахин намда мүнгэ үгэхэ аргатай гүш? Хэдэн жэл соо би шамһаа нэгэшье мүнгэ эреэгүйб. Би шамтай байжа олоһон салимни гээшэ. Хэды жэл шамтай байгааб. Үнэн сэхэ. Харин ши, подлец, манай бүлын найдамтай байдал һандаргааш. Хүрөө гэнэб. Намда энэ дороо мүнгэ асараагүй һааш, би машинаа худалдахаб. Зуһалнаа. Энэ гэрэшье худалдахаб. Ойлгоо гүш? Хүлеэжэ байнаб. Түргэлөө. Долоодохи үзэгдэл. Мэгдэһэн Булад гэртээ ороно, хайрлангяар һамга руугаа харана. Мүнгэ асараа гүш? Сэсэг, тогтыш даа, хөөрэлдэе. Шиниимни ухаан болортой гү, яагаабши. Нээрээ толгойш муутай хадаа психиатрта ошохоор болоо хаш. Ши юундэ ямаршье үгы хүниие худалаар хардажа муушалаабши, а? Шинии тэнэг ябадалһаа хүн хохидоо. Ажалһаа хаюулаад байна. Дахин тэрэ яяр эмэ манай ажаһуудалда аһалдана гү? Ажалһаань гаргажа хаяа гү? Зай, болоол даа. Тэрэ шамда намайе хоболоо гү? Үшөө хобуушан гү? Тэрэ бэлсыжэ, одоол янхан эмэ. Тэрэшни намайе рак үбшэнөөр үбдэнхэй гэжэ байжа аашалаа гү? Тиигэжэ намайе хюдажа үгы хээд, шамай сүлөөлжэ, шамда хадамда гараха гэжэ хорото үйлэ татажа байна. Али хоро үгөө гү? Намайе алаха гэжэ, а? Давай, алыш теэд. А, юун гэнэш даа? Мухамни, бэеэ номгоруулыш даа. Хүрөө, бэшэ буу. Унтаад тэлэриш даа, зай. Юугээ иигэжэ бэеэ зобооно гээшэбши даа? Юундэ тэрэ бутылка руу харааһанши, хүхөө юмши тэрэниие. Ши анхан архи уудаггүй, дурагүй бэлэйш. Яагаабши даа, оройдоо ойлгоногүй. Шинии архяар сэдьхэлээ сүршэжэ байха тиимэ ехэ уйдхар болоогүйл даа. Шинии һанаа зобоохо юумэн үгы. Намда архи туһална. Сэдьхэлдэмни уужам болоно. Һаласаша, шинии хэрэг бэшэ. Алин бэ мүнгэм? Асараа гүш? Дуулна гүш? Алин бэ мүнгэн? Али хармалаа гүш? Тэрэ улагшандаа мүнгэ үгэхөө һанаа гүш? Би шамда хэлээ һэмнай. Хэрбээ намда мүнгэ асараагүй һааш. Энэ мүнгэн асарааб. Сэсэгтэ мүнгэтэй пакет һара байна. Һанаагаа алдана. Би мүнөө ажалдаа ошоод ерэхэм, хэрэгтэйб. Хүбүүгээ һургуулиһаань абаад ерэхэб. Ерэхэдэмни хөөрэлдэхэбди. Номгорыш даа, һанаагаа бү зобо. Шинии һанаа үнөөн болохо юумэн үгы. Архи буу. Ябана. Сэсэг пакет соохи мүнгэ тоолоод, телефоноо абаад, түргэн гаража ошоно. Наймадахи үзэгдэл. Гудамжа, скамейка дээрэ Дондог, Дандар хоёр һуунад. Би шамда хэлэнэб, энэ зүб харгы бэшэ. Би шамда хэлээ һэмнайб, энэшни минии байдалые нэгэ доро заһажархиха. Үриеэ түлхэб, Корей ябашахаб, намайе хэншье олохогүй. Дандар, ши намайе шагнуулыш. Хүниие алаха гээшэ бэлэн хэрэг гэжэ һанана гүш? Ши наһандаа боргооһонһоо ондоо юумэ алажа үзөө һэн гүш? Ямар илгааб, тоншоод дүүрээ юм. Но самое главное, ямар ехэ мүнгэ түлэхэ гээшэб. Иимэ мүнгэ заяандаашье олохогүйш. Жолоошоноор 100-шье жэл хүдэлөө һаа. Харин нэгэ дороо тас гээд лэ ехэ мүнгэтэй болохош. Үгы бэд даа. Энэ арга бэшэ, саашаа яахабши? Хэлэнэ ха юм биб, хари гүрэн руу ябахаб. Тэрьедэхэб. Эх, дүүхэ, дүүхэ. Ши бурууш. Үгы, хаанаһаа һанал, иимэ һанал ой ухаандаш ороно хаб? Кино хараа гүш? Үгы даа, дүүхэ. Энээниие ши хэхэгүйш. Энэшни бэлэн бэшэ, хүшэр. Ахай, би шамда тиимэл хатань ханданаб. Ши өөрөө хэлээ бэлэйш, ши дайлалдаа ха юмши. Хэды олон дайсадые хюдаа ха юмши. Ши шадахаш, намда туһалжа шадахаш. Дайсадые гэнэ ха юмши. Дайсадые. Дайн бэшэ энэшни. Энэшни һамгадай хэрэлдээн. Бэе бэеэ өөһэдөө Үһөө зулгаагаа таталсаад лэ дүүрнэ ха юм. Ойлгоно гүш, энэшни дайн бэшэ. Дайсадыешни алаха бэлэн бэшэ. Мүнөө болотороо би муу зүүдэ зүүдэлнэб. Ойлгонол даа. Энэшни ондоо хэрэг ха юм тээ. Ехэ мүнгэнэй түлөө. Энэшни алуур бэшэ, ажал ха юм. Дандар, намайе шагналши даа. Ши өөрөө намайе шагнана гүш? Би хэдэн саг соо шамда хэлэжэл байха юм биб. Одоол болииш даа. Ойлгоно гүш, али үгы гү? Эндэшни олигой ехэ мүнгэн. Би ажалгүйб, үримни үһэнһөө олон. Саг ябажал байна. Үсөөн үдэрнүүд үлөө. Айнаб. Хэрбээ ши автомат дээрэ наадажа, архи тамхи намнаагүй һаа, иимэ үри хэхэгүй, ажалтай, мүнгэтэй байха байгааш. Ши дахин эхилбэ гүш? Хэдэн дахин шамда попугай шэнги нэгэл юумээ дабтажал байха юм биб? Туһалыш даа. Иимэ хүнгөөр мүнгэ олохо арга байна ха юм. Раз и всё. Шамда юрэндаа гээшэ даа. Энэ һамга хоргоожорхихо юуншье бэшэл даа. Дандар Дондогой энгэртэ һалдана, нашалдана. Дондог Дандарые альгадана, Дандар унана. Нээрээ, ши намайе сухалдуулааш даа. Үгы гэнэ ха юм биб. Ши юундэ намайе хайрланагүйбши? Шамтай шамшьегүй. Ондоо алууршые олохоб даа. Дондог гараа һарбайгаад, Дандарай бодхооно, хубсаһыень сэбэрлэнэ. Дүүхэй, хүлисыш даа. Өөрөө алдана ха юмши. Би шамдал һанаагаа зобоно ха юм би. Үгы, бэлэн гэжэ һанана гүш? Тиигээдшье иимэ нүгэлтэй амар заяа ажаһуухаб гэжэ һанана гүш? Энэшни ехэ нүгэл, хүниие хороохо гээшэ. Дайнда ябаһан хүбүүд өөһэд хоорондоо хүрэхэйтэлсөөл юм аабзабди даа. Алуур гээшэшни тиибэшье бэлэн хэрэг бэшэ. Би шамда бүхыгөө хөөрөөгүйб. Юу хөөрөөгүй? Бидэ гурбан буряад хүбүүд ябаабди. Би, Солбон, Базар. Би бэеэ заһаха халта тогтоходомни, Солбон намайе хүсөөд, урдамни гараа. Хэдыхэн алхам хээд ябатарнь, снайпер тархи руунь буудажа унагаагаа. Намда хүртэхэ һомон Солбоной амин наһые таһалаа. Бэлэн гэжэ һанана гүш иимэ юумэ хаража байхада? Тиигээд лэ шамда ухаа оруулха гэжэ оролдоноб. Тиигээд, ахай, яахам гээшэб? Намайе эдэ золигуудшни амидыгаар булаад хаяхал. Туһалыш даа. Бэшэ иимэ гоёолтотой дүтэлхэгүйб. Эх, дүүхэй, дүүхэй. Хэзээ ухаа орохо хүмши даа. Зай, хайшан гэхэеэ бодоод үзэел даа. Шамда туһалхаб. Дандарай телефон дуугарна. Дондог телефониинь абана. Сэсэг һогтуу. Алло, мүнгэтэй болооб. Хаана уулзахамнайб? Би шамда адресынь, фото зурагынь үгэхэб. Дуулана гүш? Юундэ абяагүй анираа хатабаш? Али айгаад шэшэржэрхибэ гүш, а? Аймхай. Басаган, омогорогты. Энэ би Дондог хэлэнэб, Дандарай ахайнь. Хаана байнабта? Зай, мүнөө ерэхэбди. Хөөрхэй, энэшни шал һогтуу үхэнэр лэ даа. Ши энэ ямар зонтой холбоогдонобши даа? Найдамгүй, түүхэй зонтой хэлсээ татана хаш. Энэшни ухаан муутай гү, али сэдьхэл үбшэн хүн хаш. Юушье хэжэ байһанаа ойлгоногүйл. Ши зүбшөөлөө үгэбэ гүш? Би мэдээл һэм би. Ахаймни намайгаа орхихогүй, туһалхал байха гэжэ найдаа һэм. Ошоё, ошоё түргэн. Да бү хошхорой, дугай бай. Ябая. Ябанад. 9-дэхи үзэгдэл. Булдай гэр. Сэсэг һогтуу ороод энеэнэ. Бар сооһоо архи абажа ууна. Вот и всё. Иигээд лэ хэтэдээ хүн үгы, бэрхэшээл үгы. Тэрэ үлагшан манай ажаһуудалда оролсохоёо болихо. Тиимэл байха ёһотой. Болоо, болоо. Тиимэл һэн. Гансаараа үлөөд лэ зүдэрхэш, зобохош. Би шамайе алахам, тиигээд лэ үхэһэн хойноо мэдэхэш. Хэрбээ хүнэй үбгэ бүли алдаха. Ямар бэрхэ гээшэбиб. Иимэ бэлхэнээр бэрхэшээлнүүдые усадхажархиха. Теэд үнэтэйл даа, яахабши. Зүгөөр минии гэр бүлын амгалан байдал үшөө үнэтэй ха юм. Би хэдэн жэл үбгэнһөө нэгэшье дахин иимэ мүнгэ эрижэ үзөөгүйб. Заслужила. Манайл түлөө оролдоно ха юм биб. Һүүлдэнь үшөө баяр хүргэнэ ааб даа намда энэ Болот. Ямар шолмосой, янхан эхэнэрэй шуһа үжэрхёод ябаахаш. Мүнгэн байгаа юм ааб даа. Олоно аабза ажал хээд. Сүлөө забдаггүй, ондоо гэргэдые харангүй, улам бэрхээр ажаллаха бшуу. Бүхы хүсэ шадалаа, мүнгэ зөөриеэ гэр бүлэдөө һалгаг лэ. Харыш, үшөө ямар һүрхэй һайхасаантай болошоод байгааб. Намһаа һүрхэй, намһаа бэрхэ һайхан би гэжэ һанаа гү? Би шамһаа сэбэршье, һайханшье, залуушье байхаб. Бэлэн гэжэ һанаа гүш, иимэ бэрхэ олзо оршотой үбгэтэй болохо гэжэ? Үшөө бэлэн юумэ дээрэ ерээд жаргаха һанаатай. Үгыхэн ааб даа. Тиимэ бэлэн юумэ байхагүй. Архяа уугаад, һэниэһээр унташана. Сэсэгэй зүүдэн. Булад Аюур хүбүүнтэеэ, Зоригмаа. Тэдэ гурбан хүхилдэнэ, энеэлдэнэ, наадана. Тэрэ үедэ маскатай, хара хубсаһатай алууршан Зоригмаа руу буугаа тодхоно. Энэ үедэнь Аюур хүбүүнэй Зоригмаада дүтэлхэдэнь, алууршан мэгдэһэндээ хүбүүень һомоороо дайрана. Булта хүдэлхэеэ болёод байна. Хүбүүн аалиханаар эрьелдээд дуугарна. Эжы, би яагааб? Юунэй түлөө ши намайе алаба гүш? Эжы, би амиды байхаяа һананаб. Эжымни, юундэ намайе алабаш? Эжы, һэрииш даа, би шамда дуратайб. Би ажаһуухаяа, амиды байхаяа һананаб. Сэсэг хашхарһаар һэршэнэ. Аюур, хүбүүхэмни. Үгы, энэ би яажа байна гээшэбиб? Хүбүүмни, хүлисыш даа. Шамайе би алахаяа һанаагүйб, юу хэжэрхибэ гээшэбиб? Аюур, хүбүүмни, би шамтай ха юм биб. Гансаараа бэшэ, хүбүүтэй ха юм биб. Яажа байна гээшэбиб даа? Сэсэг оронһоо бодожо, гэр соогуураа урагша хойшоо гүйнэ. Ээ, бурхан, юу хэжэрхибэ гээшэбиб? Хүбүүмни, орой ухаамни муудашоо бэшэ гү? Ямар ганса өөрыгөө, өөрынгөө уйдхар жүтөөндэ диилдээд, ондоо юумэ бодомжолхоо болишоод, яажа байна биб? Хүбүүгээ мартажархёод байна ха юм биб. Мэгдэһээр телефон абаад хонходоно, хэншье харюусанагүй. Үүдэнэй хонхо. Сэсэг үүдэеэ нээнэ, Булад хүбүүнтэеэ ороно. Ши юундэ досооһоонь шэбхэдэжэрхёобши? Нээжэ ядабал би. Яанабши даа, хайратаймни? Бараг гүш даа? Сэсэг хүбүүгээ гүйжэ ошоод тэбэринэ. Амиды, амиды, алтамни, хайратамни, хүбүүхэмни, эгээл минии дүтэ хүмни. Яажа байна гээшэбиб? Хүбүүхэмни, хүлисыш даа. Хүбүүгээ таалана. Би шамайгаа алдажархихаяа байнаб шуу. Эжы, эжы, би энэ байнаб. Би шамда дуратайб. Би шамайгаа хэзээдэшье орхихогүйб. Сэсэг, бидэ хоюулаа шамда дуратайбди, хайратахамни. Би баһа хүбүүндээ, шамдаа дуратай ха юм биб. Та хоёр минии эгээл үнэтэй сэнтэй баялигни ха юмта даа. Бурхан, би юу хэжэрхёо гээшэбиб? Би хонходохом. Сэсэг телефон абажа хонходоно. Алло, Дандар? Дандар хаанаб? Үгы, юун гэнэш? Ээ, бурхан, ээ, бурхан, би захилаа болгоноб. Юушье хэхэ хэрэггүй. Хэниишье хороохо хэрэггүй. Заказ отменяю. Не надо убивать, понимаете? Всё, не надо ничего делать. Слышите? Болюулагты тэрэниие, болюулагты. Сэсэг, ши юун гэнэш даа? Ямар заказ? Хэниие алаха? Юун гэнэш даа? Үгы. Үгы. Юуншье гэнэгүйб. Сэсэг, ши юу хэжэрхибэш? Хэлыш. Юуб даа, сүйд татаад байнаш. Хэлэ түргэн. Юу хээбши? Ямар заказ? Юу захиабши? Ши юундэ энэ ехэ мүнхэ ерээбши, а? Хэлэ гэнэм. Хэлэ гэнэм. Би юушье хээгүйб. Зоригмае хороохоёо һанаагүйб. Энэ алууршан. Киллер. Юу? Ши Зоригмае алахыень захяа хээ гүш? Ай, бурхан, юу хээбши даа? Булад түргэн гүйжэ ошоно, Аюур эжыгээ тэбэринэ. 10-дахи үзэгдэл. Гудамжа. Холоһоо Зоригмаагай ерэжэ ябахань харагдана, урдаһаань Дандар пистолеттэй гүйжэ гарана. Хойноһоонь Дондок гүйнэ. Бай гэнэм, тогтоо! Ши намайе ойлгоогүйш. Тэнэг тархида һаа. Дондок гүйдэл дундаа Дандарые унагаана. Пистоледынь буляаха зуура буугай абяан дуулдана. Зоригмаа унана. Зоригмаа гүш? Зоригмаа. Бэе дээрэнь шарха бэдэрнэ, шуһанай сохилтые шалгана. Зоригмаа мэдрэлэй ороно. Ой, юун болооб? Би яагааб? Хэдыбта? Юун болооб? Энэ би, Дондогби. Танай Баярма нүхэр басаганай дүү. Энэ минии дүүхэй. Хүлисыт даа. Иимэ уймар ябадалһаа дүүгээ татажа гаргаха гэжэ ябанаб. Дондог? А, ши. Ямар томо болообши? Хайшан гээд намайе таняабши? Иимэ олон жэл үнгэрөө ха юм. Тиимэ. Би тантай һургуулиин байгаад, Москва ошоходоо танилсаа бэлэйб. Үлеэрэнь Баярма абгайн фото зурагуудые харадаг һэм. Та хоёрой оюутан хаһа тухай ходол хөөрөө шагнадаг байгааб. Тиигээд лэ таниие таняаб. Иимэ уршагта ябадал хүлисыт даа. Үгы, ойлгуулыт даа, юун болооб? Энэ ямар үйлэ болобо гээшэб? Та хоёр намайе хороохо гээ гүт? Нээрээшье шал тэнэг юумэн. Дүүхэйгээ ухаагаа оруулха гэжэ ябатарни, энэмни тэрьелдээд, ондоо муу юумэн болон алдаа. Би зэмэтэйлди. Үри шэрэ хэжэрхёоб. Тэдэ зомни ехэ томо аймшагтай зон. Үриеэ үшөө проценттайгаар бусаа гэжэ байна. Счётчик табинхай. Гурбан үдэр үлөө. Нүхэр басагыемни алахабди гэжэ айлгаа. Нэгэ хүн намда иимэ аргаар мүнгэ олохо гэжэ заажа үгөө. Хэрэгтэй мүнгөө бэлэн аргаар нэгэ дороо олохош гэхэдэнь үнэншөөб даа. Гэбэшье ахаймни буудажа шадаха, намда туһалха гэжэ һанааб. Нээрээ тэнэг, ямар алдуу, ямар ада шүдхэр хамааруулба гээшэб даа намайе. Нээрээшье, ада шүдхэр хамааруулаа байна. Ши энэ залууһаа буруу харгыда гараад ябанаш. Юун болоноб даа? Намайе алаха гэжэ даабари үгтөө болоно гү? Хэлыт, хэн захяа гээшэб? Энэтнай үшөө гүлмэр тэнэг лэ даа. Хүлисэгты. Шиидхэгдэдэггүй хэрэгүүд байдаггүй. Ямаршье даа арга ологдохол ха юм. Иимэ аргаар мүнгэ оложо болохогүй. Ямар бэ даа сэсэг буянтуй юм аа. Та энэ эхэнэрые мэдэхэ гүт? Зоригма гайхангяар. Ээ даа. Ямар уймар юумэн гээшэб даа. Мэдэхэб, мэдэхэб, одоол алдуу эндүү. Сэсэг танда мүнгэ түлөө гү? Ехэ мүнгэ. Ээ, хөөрхы. Гайтай, нээрээл туһа өөртэнь хэрэгтэй хадаа. Тиимэ, тиимэ. Шал пил һогтуу байгаа. Тэлэрхэдэнь мүнгыень бусаахабди. Мүнгыень? Бултыень гү? Үгы, ахай, би яахаб? Минии үри. Булад ерэнэ. Зоригма, одоо бурхан урсаг. Одоо гайтай аюул болоо гэжэ мэгдэбэл би. Бараг хүш. Эдэ хэд гээшэб? Танилсагты, энэ Дондог. Минии нүхэр басаганай дүү хүбүүн. Энэ Дандар, дүүниинь. А энэ Булад, танай Сэсэг нүхэрэйтнай үбгэн. Ойлгоногүйб. Таанар Сэсэгэй нүхэд гүт? Тиимэ, тиимэ. Танай һамганай нүхэд. Сэсэг таанадта захил хээ гү? Ахайда бэшэ, намда. Би үри шэрэтэй болоод, иигэжэ тэрээнээ һалахаа һанааб. Һонин гэхэдэ, эдэ хоёр, два брата-акробата, намайе алахаяа ерээ. Ши хүхинэш, харин үнэхөөрөө аюул болон алдаа даа. Юун тиибэ гээшэб? Талаан боложо, танил хүбүүд байжа байгаа. Болоол даа. Би аюул болгохогүй байгааб. Та өөрынгөө асуудалнуудаа шиидхэгты. Иигэжэ эхэнэрнүүдые бэе бэе руунь тухирһан мэтэ байнат. Танай һамган ехээр лэ сэдьхэлээ зобоно хаш. Иимэ алхам хэжэ байгаа хадаа гайтай. Анхарагты. Энэ танай мүнгэн. Абагты. Мүнгэтэй пакет Буладта үгэнэ. Шиидхэхэ юумэн үгыл даа, шалтагшье үгы. Хэн хэниешье буляалданагүй. Сэсэг үбдөөд байна. Сэдьхэлээ үшөө зобооно, нервы, зүрхэн хүлгөөнө. Диагноз үнэн хадаа, энээн тухай бодохо хэрэгтэй. Үнэн гү? Нээрээ? Тиимэ, результат ерээ. Клиникэ орохо хэрэгтэй. Би тэндэ эмшэдтэ дуулгааб. Зай, бидэ ябая. Энэ хүйхэрэй байдал шиидхэхэ хэрэгтэй. Баяртай. Эбтэй эетэй бологты. Һайн даа, баярые хүргэнэб. Таанарай үгы һаа юун болохо байгааб даа. Энэ минии визитка, хэрэг гараа һаань хандаарайгты. Булад, халуун дээрэнь шиидхэхэ хэрэгтэй. Эдэ хүбүүдтэ ши туһалха аргатайш, бэрхэл хүбүүд эдэшни. Эдээндэ ажал хэрэгтэй хаш, туһалыш даа. Нээрээшье. Намда иимэ зоригтой, бэрхэ, үнэн сэхэ хүбүүд хэрэгтэй. Намда хонходооройт. Баярлаа. Хүлеэхэб. Дондог, Дандар хоёр ябанад, Зоригма, Булад хоёр үлэнэ. Зоригма, хүлисыш даа. Иимэ муухай юумэ болошобол даа, анхаралаа бусад хандуулаагүйб. Би лэ гэмтээб. Сэсэг үнэхөөрөө үбдэнэ, зобоно, сэдьхэлыньшье тэнсүүригүй. Би шамда хэлэнэ ха юм биб. Һанаагаа зобохоор болоо. Мүнөө шухалынь гэхэдэ, ямар арга байнаб, бултыень хэхэ хэрэгтэй. Шамайе ажалдашье бусаалгахаб, заатагүй. Заригма, яахам гээшэб даа, би шамда дуратайб. Хайшаншье гэхэеэ мэдэнэгүйб. Мүнөө энээн тухай бодохо саг бэшэ. Ши ондоо юумэ бодохо эрхэгүйш. Ши уялгатайш, хүбүүндээ хэрэгтэйш. Һамгандашни ехэ анхарал хэрэгтэй. Ши бидэ хоёр нүхэдөөрөөл үлэе, ондоо юумэн байхагүй. Бэшэ аргагүй. Һамгандаа туһала, дэмжэ, тэрээндэ тон хэрэгтэйш. Би ондоогоор шадахагүйб. Хүнэй зоболон дээрэ өөрынгөө жаргал тогтоохогүйш. Баяртай. Иигээд лэ хахасая. Гараа һарбайна. Булад дурагүйгөөр зүбшөөнэ. Зоригма ябана. 11-дэхи үзэгдэл. Больницын газаа скамейка дээрэ Сэсэг пулаад зүүнхэй, шэг шарайнь зүдэрөө һууна. Эмшэн бии болоно. Сэсэг, би таниие зорюута иимэ газарта уряаб, тантай хөөрэлдэхэ һанаатайб. Би ойлгоноб. Би үхэхэеэ байнаб. Үгы, иигэжэ хэлэжэ болохогүйл даа. Найдаха хэрэгтэй. Та шанга бэетэйт, залуу байнат. Ямар һайн гэр бүлэтэй гээшэбта. Нүхэртнай, абатнай ямар ехээр оролдоно, дэмжэнэ гээшэб таниие. Та өөрөөшье оролдонот, бэрхэт. Жэлэй туршада булта тэмсэнэбди. Теэд бүхы арга хэгдэнэ. Мүнөө ямар нэгэ шэдитэ үйлэ таниие абарха ёһотой. Ойлгоно гүт? Тон ехээр эдэгэхэб гэжэ найдаха, бурхандаа мүргэхэ, этигэхэ хэрэгтэй. Танай абатнай хөөрөө бэлэй, эжытнай бүри залуугаар энэ үбшэнһөө наһа бараа гэжэ. Тиимэ даа. Би эжыгээ һанадаггүйб. Раиса абгайе минии эжы гэжэ һанадаг һэм. Теэд нэгэтэ альбом соо фото зураг олооб. Тэндэ абамни, би, тиигээд үшөө нэгэ гоё һайхан эхэнэр байгаа. Мэдэн гэһээм, минии түрэһэн эжы байшоо. Абамни тиихэдэл хөөржэ үгөө. Гайтай байна даа. Доктор, та намайе бү хайрлыт даа. Сэхыень хэлэгты. Хэды саг намда үлөөб? Одоол бурхан лэ мэдэхэ. Урдахи дүй дүршэл онсолбол, һара тухай, магад, үшөөшье ехэ, магад, багашье. Энэ танай бэе махабадһаа дулдыдаха. Та өөрөө эдэгэхэб гэжэ эрмэлзэхэ, хүсэхэ ёһотойт. Заатагүй ажаһуухаб. Алтан дэлхэй дээрэ амиды ябаха гээшэ одоол ехэ жаргал гэжэ этигэхэ ёһотойт. Тэмсэхэ, найдаха хэрэгтэй. Танай урда олон зорилгонууд, олон хэрэгүүд хүлеэжэ байна. Тиимэ, тиимэ. Олон хэрэг. Үрдихэ хэрэгтэй. Доктор, би таниие шагнааб, ойлгооб. Машинатнай, жолоошотнай хаана? Би табяаб, һанаагаа бү зобогты, би өөрөө. Гуйнаб тани, үбгэндэмни бү хэлээрэгты. Мүнөө намайе гансаарайм орхигты. Ойлгоноб. Би үдэшэ танда хонходохоб. Баяртай. Баяртай. Гаража ошоно. Сэсэг бодолго дабтанхай, урагша хойшоо алхална. Тиимэл даа. Энэмнай зүүдэн бэшэ. Намтай иимэ юумэ тохёолдохо гэжэ һанаагүйб оройдоошье. Яахам гээшэб? Ямар шэди байба гээшэб? Эди шэди байдаг һаань, юундэ эжыемни абараагүйб? Эжы, ямар үедэмнай, хэмнай, ямар нүгэл хэжэрхёод, иимэ үбшэн бидэндэ дамжуулагдааб? Энэ угаараал хадаа. Юунэй түлөө? Эжы, намайе дуулана гүт? Минии багада нагаса эжымни хэлэдэг һэн: эжышни тэнгэри өөдэ дэгдэжэ, огторгойн юртэмсэдэ байдаг болоо. Эдэ үүлэнүүдэй саанаһаа шам руу хаража байна гэдэг һэн. Эгээл мүнөө энэ үльгэртэ үнэншэхэ, үнэншэхэ саг намда дахин ерээ хаш. Эжы, танай аза талаан байгаа. Танай намайе орхёод ошоходо нагаса эжы намайе харалсаа. Харин би яахаб? Тандаа ошохо саг ерээд байна. Теэд хүбүүгээ хэндэ орхихобиб? Нагаса эжы үгы ха юм. Ойлгоно гүт? Би мүнөө энээн тухай бодохо ёһотойб. Иигээд диилдээд байхагүй, тэмсэхэ. Телефоноор хонходоно. Алло, Светочка, у тебя есть натуральные парики? Макияж мне сделаешь? Ты свободна? Во сколько? Да, буду. 12-дохи үзэгдэл. Клиника, онкологиин кабинет соо Зоригмаа һууна. Юуб даа бэшэнэ. Гоёор хубсаланхай, парик үмдэнхэй Сэсэг орожо ерэнэ. Та намда гүт? Талонтай гүт? Үшөө саг ерээдүй байна, эртэ. Мэндэ. Та намайе танинагүй гүт? Зоригмаа Сэсэг руу анхаралтайгаар харана. Сэсэг, би таниие танибагүйб, хүлисэгты. Эмшэлгэ аргатнай һайн ябажа байна гэжэ дуулааб. Та намда хэрэгтэй ерээ гүт? Тиимэ, танда хэрэгтэйб. Сэхынь хэлэхэдэ, би Буладые үнинэй хараагүйб. Би танда жүтөөрхэхэеэ ерээгүйб. Намда ондоо хэрэг. Ямар хэрэг? Наашаа һуугты. Би дэмы ерээ хаб даа. Сэсэг, сэдьхэлээ дарыт даа, номгорогты. Юун гэхэеэ һанаабта? Би таниие шагнажа байнаб. Үгы, мэдэнэгүйб. Яагаад эхилхэеэ мэдэнэгүйб. Та өөрөө ойлгоно ёһотойт. Танда ерэхэ гээшэ намда ехэ хэсүү байгаа. Тиимэл даа, ойлгожол байнаб, танда хэсүү гэжэ. Намда үнэншыт даа, би танда дайсан бэшэб. Арга шадалаараа туһалхаб. Та бидэ хоёрой үһэрилдөөн юуншье бэшэ, удхагүй. Үнэншыт даа намда. Булад та хоёрой холбоотойе би һэшхэлээрээ мэдэрнэб. Үбгэмни намайе хайрлажа, хайрлаһан дээрэһээ намтай байна гэжэ ойлгоходоо, намда ехэ муу байна. Булад һайн сэдьхэлтэй, найдамтай хүн ха юм даа. Танда муу юумэ хэхэгүй. Танда нэгэтэшье урбахагүй, юунэйшье боложо байгаа һаа. Тиигээдшье ямар һайхан бэрхэ хүбүүтэй гээшэбта. Зүб. Хүбүүнэйнгээл түлөө танда ерээб. Би ойлгоногүйб. Мэдээ бэзэт. Бүхы арга эмнэлгэ болоогүй, туһа болоогүй. Би мүнөө һаяда үхэхэеэ байнаб. Яагаад? Би хоёр һарын саана танай эмшэдтэй хөөрэлдөө бэлэйб. Хуу һайн боложо байна гээ бэлэй. Тиигээ. Тиигээд гэнтэ һүүлэй үедэ орогүй муудашооб. Сэсэгэй амин гэнтэ хаагдажа эхилнэ. Уһа, уһа үгыт даа. Зоригмаа Сэсэгтэ уһа һарбайна, Сэсэг һалганаһан гараараа эмээ гаргажа ууна. Сэсэгмаа, Сэсэг, хэбтэгты эндэ. Харана ха юмта, намда саг бага үлөө. Эндэ саг лэ засаг, хэншье туһалхагүй. Мүнөө шадалтай байгаандаа танда зорижо ерээл бэ даа. Сэсэг, шагныт даа. Би таниие ондоо клиникэ оруулхам гү? Ондоо арга шэнээр эхилэел даа. Бүхы юумэн туршагдаа, туһагүй. Та намайе бү тогтоогты, һаалта бүхыт даа. Арай гэжэ зүрхэ орожо танда ерээд байхадам ойлгоод, абяагүй байха аргатай гүт? Сэхэ руунь тантай хөөрэлдэхэм. Таниие харахаш дурамгүй. Та юун гэжэ һанаабта? Танда дурлашоод, эльгэлшөөд байна гэжэ һанаа гүт? Би Булад бэшэб. Би таниие үзэн ядаһан зандаа. Та энхэ элүүр ажаһуухат, харин би үхэхэб. Ээ, бурхан, тиигэжэ бү хэлыт даа. Хүрөө, абяагүй байгты саашаа. Намайе бүхы зон хайрлажа, үхибүүнтэй хөөрэлдэһэн мэтээр дуугарна. Намайе үбшэтэй гэжэ бү һанагты. Би үнэн худал хоёрые илгаруулжа шадахаб. Хүлисэгты. Та эмшэн хадаа ойлгохо ёһотойт. Юуншье болоо һаань, би бэлэнби. Минии үлэһэн үдэрнүүд тоотой гэжэ мэдэнэб. Гансынь шухала бэшэ. Би өөрөө эжы гүндыгөөб. Мүнөө хүбүүнэйнгээ түлөө һанаагаа зобоноб. Хүбүүндээ эжыгээ бэдэрнэб. Та таараха байнат. Та минии үбгэндэ дуратайт, тэрэмниш танда дуратай. Сэсэг. Болигты. Бү һөөргэдэгты. Шагныт даа намайе. Минии үхэһэнэй һүүлээр Булад таниие һамга абаха. Та заатагүй зүбшөөл үгөөд хадамда гарахат. Тиигээд минии хүбүүндэмни Хэрзэгы хойто эхэ болонгүй, түрэһэн эхэ мэтээр байхыетнай гуйжа ерээб. Та нэгэшье харюу үгөөр, хазагай харасаар, муу ябадалаар хүбүүемни гомдохоохогүйб гэжэ намда тангариг үгэгты. Та минии хүбүүнэй һайн эжы бологты. Юуб гэхэдэ, минии үбгэндэ дуратайт. Тиимэл хадаа хүбүүндэмни дуратай боложо шадахат. Танһаа ондоо һайн эжы олдохогүй. Хэн мэдэнэ. Та һамганиинь болоогүй һаатнай, гэнтэ үбгэмни залуу һамга абажа магадгүй. Теэд залуу басагадта юун хэрэгтэйб? Минии үбгэнэй зөөридэ, мүнгэндэ һанаархажа, минии хүбүүе хайрлаха сэдьхэл байха һэн гү? Зүбшөөхэ гүт? Та юу хэлэнэ гээшэбта? Та заатагүй эдэгээхэт. Намайе бү мэхэлэгты. Би таниие гуйжа байнаб. Тангаригаа үгэгты. Найдуулагты намайе. Гуйнаб, би таниие гуйжа байнаб. Дуулана гүт? Дүүргыт даа энэ хэлээшыемни. Үбдэг дээрээ унахам гү? Сэсэг Зоригмаагай урда үбдэг дээрээ унана. Үгэгты намда тангариг, гуйнаб таниие. Зоригмаа Сэсэгые бодхооно. Болит даа, сэдьхэлээ дарыт. Би ойлгооб. Дүүргэхэб, тангариг үгэнэб. Сэсэг бодоно, нольгоһоёо оршоно. Зоригмаа Сэсэг хоёр тэбэрилдэнэ. Та намда үгөө үгөө бшуу даа. Заал һаа дүүргэхэт. Наһа барахаяа байһан хүнэй гэрээдэ үгэ заатагүй дүүргэдэг юм. Ойлгоно гүт? Сэсэг мэдэрэлээ алдана. Зоригмаа үүдэн нээгээд хашхарна. Санитары, срочно тележку в отделение! Хоёр санитарнууд гүйлдэжэ ерээд, Сэсэгые абаад ошоно. Зоригмаа хойноһоонь дахаад ошоно. Эпилог. Тайзанаар дүүрэн зурагламал үүлэнүүд ба Сэсэгэй зураһан зурагууд үлгөөтэй. Өөрөө дундань сагаан хубсаһатай зогсоһон тогтон торонгүй зуражал байна. Аюур үүлэнүүдэй дундуур эжыгээ бэдэрэн, ооголон гүйнэ. Харин эжынь аюурай ооголхые дуулахагүй, зураһаар лэ зогсоно. Нэгэ сагта эди шэдитэй дэлхэй дээрэ эбтэй эетэй бүлэ байгаа. Тэндэ нэгэ эжы байгаа. Тэрэ эжы өөрынгөө гэр бүлэдөө, үбгэндөө ба багахан хүбүүндээ тон дуратай һэн. Гэнтэ хаанаһааб даа шолмос эхэнэр бии болоод, тэрэ эжын хайрата үбгыень буляахаяа һанаа. Эжы ехээр сухалдажа, тэрэ шолмостой носолдожо, дайлалдажа эхилээ. Хүн ехээр сухалдахадань, хүнэй хүнэһэн зайлажа, орондонь ороолон орожо магад. Тиигэжэ һайхан эжын досоо ада шүдхэр бии болоод, эжын ухааниинь балартаа. Тиигэжэ хоёр эхэнэрнүүд тэмсэжэ эхилээ. Үнэн дээрээ эжытэй тэмсэһэн эхэнэр шолмос бэшэ, харин удаан гансаараа байһаар гансал өөр тухайгаа һанаатай болодог хүн болошоһон байгаа. Хүбүүхэнэй абыень хулуухадаа, тэрэ эхэнэр энэ аба өөрын абатай, өөрын хүүгэдтэй гэжэ мэдээгүй байгаа. Ада шүдхэрэй эльбэдэ зүрхэ сэдьхэлээ бажуулһан эжы уур сухал, үһөө, зоболоной хажуугаар өөрөө ехэ үбшэн байһанаа мэдээгүй. Бэеэ һулархадаа, үбшэниинь ехээр хүшэрөө. Аймшагтай үбшэндөө диилдэжэ, наһа барахаяа байһанаа мэдэжэ, эжы үндэр хабсагайһаа һүрөө. Эгээл энэ үедэ тэрэ шолмос эхэнэр, үнэн дээрээ шолмос бэшэ, баһал ехээр зобожо, тэрэ хабсагайһаа доро һанаатай боложо, уйлажа байгаа. Дээрэһээнь эжынь унахада, үрдижэ тэрэ абараа. Эжы хүндэ үбшэнһөө наһа барахаяа байһанаа тэрэ эхэнэртээ хөөрөөд, наһа барахадамни үбгэн хүбүү хоёрыемни абыш даа гэжэ гуйба. Тэрэнь шолмос бэшэ, харин шэдитэ хүсэтэй һайхан эхэнэр байшоо. Эжы үбдэжэ наһа бараа. Харин тэрэ эхэнэр ухаатай болоод, багахан хүбүүнэй эжы болоо. Багахан хүбүүн тэрэ эхэнэрээ хэдышье һайнаар абаад байгаа һаань, түрэһэн эжыгээ ходол һанажа, дурсажа байдаг. Һайн һанаатай фея хоёрдохи эжынь болоод, хайрата эжынь огторгойдо сагаан үбэлнүүд соо ажаһууга гэжэ хөөрэжэ үгөө. Тиигэжэ хүбүүхэн һүниндөө тэнгэри одо мүшэд руу хаража, эжыгээ бэдэрдэг. Үдэртөө саб сагааһан үбэлнүүдэй хоорондуур хайрата эжыгээ харадаг һэн. Хүшэгөө. За, эндэ мүнөө тайзан дээрэ Сэрэгма Занхиловай авторлогой. Лабораториин заншалта ёһоор лабораториин болон иимэ диплом автор бүхэндэ барюулагдадаг байна. Диплом драматурга Сэрэгма Занхилова. Дээшээ гарагты гэнэ таниие. Шуһата үргэл. Баяр хүргэнэ. За, тиигээд манай түлхигшэдтэ баяр хүргэе. Найруулагшын түлхиг мантаа, найруулагша Виктор Жалсанов. Мүнөө 5 минутын перерыв. Тэрэнэй һүүлээр удаадахи зүжэгөө хаяхабди. Удаадахи зүжэг Бальжанай Нимын. За, 5 минутын перерыв. зүжэгэй автор Банжинай Нима. Зүжэгнай «Түбэд тээшээ түбэлнэм» гэжэ нэрэтэй. Авторай түлөө уншагша Галсуурин Чиндэржиевна Юндунова. Найруулагша Баярма Галсанова. Бальжинай Нима. «Түбэд тээшээ түбэлнэм». Хабаадаха нюурнууд ба уншаха артистнууд: Мэд, 30-аад гаран наһатай, Ольга Ранжилова-Ломбоева. Оюун, зайгуул үхибүүн, Бальжин Арадна Базарова. Галина Жамьяновна, хүршэ пенсионерка, Должин Тангатова. Нэли хани басаган, Намин Цыренжапова. Түмэн нэгэдэхи сагдаа, Игорь Раднаев. Хоёрдохи сагдаа, Болот Буралов. Николай, подъездын захирагша, Алексей Михайлов. Үзэгдэлнүүд: эжы, Ласалма Протасова. Лама, Сэнгэ Ломбоев. Хүгшэн, Галина Галсанова. Соцзащита, Дарима Лубсанова. Түргэн туһаламжын эмшэн, Янжина Ринчинова. Хаягданхай һүмын томо гэгшын хуушан хорёо. Ямар даа нэгэ маани дуулдана. Мэд ханхинаһан хорёо арай хэрээ нээнэ. Пеэшэнэй урда набтархан һандайбша дээрэ үндэр наһатай эхэнэр һууна. Гал руу юушьеб шэдэнэ, Мэд тээшэ эрьелдээд. Айна гүш? Зэ, яахаб? Айжал бай. Айжал бай. Нэгэдэхи картина. Хонхын абяан унтажа байһан эхэнэрые һэрюулнэ. «Оставьте своё сообщение после звукового сигнала» гэһэн автоответчигэй абяан, эрэ хүнэй абяан. Сайн. Намайе тэрьедэнэ гүш? Зүб лэ даа. Саашадаа иигэжэ болохогүй. Хонходыш даа, Мэд. Мэд. Энэш зүүдэн. Мил зүүдэн. Айжал, айжал бай. Юунһээ? Ямар һонин нюур гээшэб, хаанаб даа хараа хэбэртэйб. Ямар маани гээшэб. Дахяад телефон жэнгирнэ, эхэнэр хүнэй абяан. Мэд, бүхэли үдэрөө хонходоноб. Абыш телефоноо, дуулана гүш? Алло. Би эндэб, хажуудаш, мүнөө орохоб, ойлгоо гүш? Энэш үхэһэншье хүниие бодхоохо. Телевизорэй носооно. Хэдэн зуун жэлдэ Түбэд орон хадаа тайралбахын аргагүй нюуса ехэтэй, зарим газарта үнинэй үгы болошоһон, эртэ урдын элинсэгүүдэйнгээ ухаан бэлиг сахиһан гүрэн гээшэ. Энэ газартай танилсаад, юу мэдэжэ абахабибди? Мүнөөнэй үедэ Түбэд ошохо хоёр гол харгы бии. Хитадай материково талаар ба Непалаар гараад. Непалһаа Түбэд руу ошодог харгы дээшээ үгсэн Ногоон гол нугаар, хабшалаар, эгсэ эрье гангын түргэн урасхалтай хадын горходой хажуугаар үнгэрдэг. Мэд гэрэлдэ дүтэлнэ. Хайшаа абаад гэзэгэеэ тайрна. Томо тулам руу түргөөр дулаан хубсаһа хунараа суглуулна, юуб даа бэдэрнэ. Үүдэнэй хонхо, хүн тоншоно, нээнэ, хани басаганиинь ороно. Хани басаган. Хумхаараа гүш? Трубка абахагүй, юун болооб? Жажалха юумэн бии гү? Кухня руу ороно. Би үсэгэлдэрһөө диета дээрэб. Бодоод үзыш, нэгэ тиимэ группада орооп. Юуб даа жажална. Түрүүн элдэбын постнуудые, комментнүүдые уншаа юм аабзаб. Нэгэ үгөөр супер. Үглөөдэрһөө эхилхэнь, мүнөөдэр залһаа мүнгэ оруулха хэрэгтэй. Ойлгоно гүш, Мэд? Би иимэ юумэ алдахаа аргагүйб, намда энэ бэеэрээ масаглаха хэрэгтэй. Ши намда арсахагүй бэзэш? Би 7 хоноод бусаахаб, зэ? Таһалга руу ороод ерэнэ. Хайшаа түхеэрнэбши? Нэгэ иимэ арга олдоо. Би ябахам. Телевизорээ болюулна. Юун гэжэ? Ямар арга? Би Түбэд гарахам. Хайшаа? Ши шоглоно гүш? 3 хоноод. Ши нээрээ дэмырэш. Би яахабиб? Юундэ Түбэд? Мэд томо рюкзак гаргана. Америка гээшэнь үшөө ойлгостой һэн. Бишье энэ нүхэнһөө арилха дуратай байнаб. Ядахын сагта солонгосшье ерөө. А? Мэд юумэеэ түхеэрһэн зандаа. Мэд, би юумэ алдаагүйб. Энэшни тиихэдээ шэнэ амарагшни гү? Хари гэжэ хүбүүлэй үедэ хайшаа хоргодоношье гэжэ һанажа байгааб. Зэ, нюусаа нээ. Хэн бэ тэрэш? Мэдэй хойноһоо дахан. Зэ, яагаа юм бэ? Давно пора. Гэрэйнь хараашална. Ой, подруга, ши юуб даа нюунаш. Түбэд, түбэд. Аяншалга мүргэшэлэй ябадал. Ажалшни яаха юм? Шамһаа бүхы юумэн эхитэй ха юм, спонсорнууд юун гэхэ юм? Мэд шкафаа хаана? Магад хэн нэгэн шамайе хүсөөр татана аалам. Тон зүб, сектантнууд. Угайт хадаа дасаншье ёртоггүй. Хүрөө. Дүүрээ. Би бодожо үзөөб. Ходол бодожо байнаб. Мэнэ тархимни тэбэрхээр болоо. Зале. Мэд, би юумэ алдаагүйб. Шухала юумэн гү? Тэрэш дахяад лэ сухалыш хүргөө. Гуйнаб шамайе, дуугарыш даа. Ши тэрээнээ мэдэнэ ха юмши. Өөрөө хэлээмнай ши, одоол сүлөө болооб гэжэ. Үгы, тайраагши. Харин миниихи хэлэнэ, намда хадаа бэеэ шаб байса татаһан, бэеэ абаад ябадаг эхэнэрнүүд һайшаагдадаг гэжэ. Ойлгоно гүш, зорёон минии сухал хүргэхэ гэжэ. Одоол. Тиимэ, би сүлөө болооб. Хэды гэнэш? Юу? А, мүнөөхи 30 000. Мэд мүнгэ гаргаад үгэнэ. Бусааһанай хэрэггүй. Үүдэн тээшэ түлхинэ. Зэ, һайн бэлэйш. Харин ганса хараа амяа харанхыш гэжэ би мэдэнэб, дэн эдирээ бэшэ юм ааб даа. Зэ, сүлөөмгүй. Хожом хонходохоб. Үгы, бэшүүжэб. Үшөө бодоод үзөөрэй. Мэд үүдээ хаана, ноутбугаа нээнэ. Зэ гэжэ. Как готовятся к смерти королевы. Ээ, бурхан. Зэ, миисгэйнүүд мэтээр үхэлдөө бэлдэнэд. Нохойнууд шэнгеэр. Зэ, болиё даа. Аха, энэ. Яагаад, юундэ үхэлдэ бэлдэхэб? Манай түрүүшын амьсгал хадаа түрөөд гэжэ мэдүүлнэ. Һүүлшын амьсгал хадаа үхэл тухай мэдүүлнэ. Бидэ үхэхэеэ мэдэнэбди. Энэ хадаа гансахан урид мэдээжэ баримта. Тиигэшье манай ухаан бодолнай энээниие ехэл нюуса болгонхой. Үхэлтэй ушархадаа ажамидаралай удха шанаргүйе ойлгохо ёһотойбди. Манай үхэл хадаа дүтымнай дуратай зондо аргагүй ехэ уйдхар шанал болохо гэжэ мэдэхэ ёһотойбди. Үхэл гээшэ ходо уйдхартай бэшэ. Хэрбээ хүн эсэстээ ерэһэнээ ойлгоод, ажамидаралай түлөө тэмсэхэеэ болёо һаа, амарханаар, үбшэнгүйгөөр, һайханаар дүтын дуратай зонойнгоо дүхэриг соо наһа бараха. Иимэ ушарта хүн амжалтада гү, али һайшаалда хүртэхэ гэжэ эрмэлзэхэеэ болино. Тиимэһээ һөөрын бэеэрээ үлэнэ. Гэхэтэй хамта энэ хадаа гансахан арга бэшэ. Хүн бүхэндэ таарахагүй. Зарим зон тэмсэжэл үзэхэ, үхэл гээшэ тэдээндэ дайн мэтэ. Сэрэгшэд үхэн үхэтэрөө тэмсэхэ. Томоотой һанаа амар байдал хүн бүхэндэ үгтэнэгүй. Хоёрдохи картина. Үүдэнэй хонхо үшөө дахин жэнгирнэ. Мэд үүдээ нээнгүй. Ши намайе алал даа. Тэрэнэй урда мэгдэшэнхэй, нютышанхай үхибүүн, хүбүүхэн шэгнэнэ. Абгайхан, туһалыт даа, гуйнаб таниие. Намайе сагдаанар бариха һэмнай. Тэдэшье намайе үхэншэн хүүгэдэй гэртэ тушааха һэмнай. Харин би тиишээ ошохо дурамгүй. Би гэртээ ошохо һэмнайб. Эжыдээ. Байз, юушье ойлгоногүйб. Хэн шамайе абаашаха һэмнайб? Хаанаһаабши? Гуйнаб таниие, абгайхан, намайе нөөгыт даа. Тэдэшье подъезд руу оробо. Би тэдэнһээ айнаб. Намайе абарыт даа. Дорон эрэшүүлэй абяанууд дуулдана. Мэд үхибүүе оруулаад нюуна. Хүгжэм табина, хонхын абяан. Үүдэндэ хоёр сагдаанар подъездын захирагшатай зогсоно. Нэгэдэхи сагдаа. Добрый вечер. Сайн байна. Подъездын захирагша. Подъезд соо нэгэ хүбүү хараа гүт? 13-тай, зайгуултан. Үгы. Яагааб тэрэ? Подъездын захирагша. Даб дээрээ яагаашьегүй. Тиибэшье наркоман байжа болоо. Ондоо ямар хүн подъезд соо хонохо юм? Иишээ ерэжэ һураа, хэды дахин үглөөгүүр сошоонобиб. Хоёрдохи сагдаа. Аха. Тиихэдэ подозрительный юумэ обороо гүт? Үгы. Зай. Энэ хүршэнэрээ танихат? Би бултыень танихаб, би хуу мэдэхэб. Эндэ ганса бэеэ хүхишөө байдаг. Арай хэрээ ябадаг. Гэхэһээ байха, үнинэйшье харагдаагүй, харин нэгэ жэгтэй байра. Эзэниинь һамгантаяа һалаад байдаггүй. Тушаадаг юм гү, али худалдана юм гү? Та эрхэтэн худалаар хонохо хүнгээ урид бодожо үзэгты. Нэгэн гэбэл өөрөө баряад, манай ерэтэр хүлеэгты. Юу худалаар гэжэ? Манай подъезд руу орохыень харааб, өөрынгөө нюдөөр харааб. Хаанашьеб хоргодоно. Үгы гэбэл гэрэй оройгоор гаража ябаа. Ниндзя шэнгеэр. Зай, бушали. Хари таанар, эрхэтэн, нэгэ заа анхаралтай байгты. Хүүхэд подъезд соо ясагүй. Тиимэ гү? Тиимэгүй даа. Бүри ехээр анхаралаа табихабди. Мэт үүдээ хаана, хүбүүхэн гаража ерэнэ. Дорохи үүдэнэй хаагдатар шагнаархана. Зай, хөөрэ. Гансал худалаар бү хэлэ. Һайн даа. Би ябахам. Дахин тэдэ ерэгшэ ааб. Танай энэ стукач хонуулхагүй. Зай. Сай уухагш? Болохо юм һаань. Мэт кухня руугаа ошоно. Эрьеэд ороходонь, хүбүүхэн стол дээрэһээ юушье абаад, гарахаяа забдана. Энэ эжымни бэһэлиг. Мүнөө одоол намайе тушааха гүт? Харин ши юу гэжэ һананаш? Хүбүүхэн гүйжэ арилна, Мэт телевизорээ носооно. Ямаршье хүн хаанашье хэдышье сагта наһа бараха гэжэ түбэд зон мэдэдэг. Манай ажамидарал бүхэ, юртэмсын табан мэдэрэлнүүд оршолонтоёо найдамтайнууд гэдэгнай гүнзэгы дүүрэлгэ. Бүхы юумэн энэ дэлхэй дээрэ хуу хогоосон, найдалгүй. Досоогоо газаагаа ямар бодолтой бибди, үглөөнһөө үдэшэ болотор юу хэнэбибди, тэрэмнай ерээдүйдэ юуншье бэшэ. Хүбүүхэн бусаад ерэнэ. Энэ. Стол дээрэ бэһэлиг табина. Энэтнай хуурмаг. Энэш эгээл сэнтэй. Энэтнай хайратай бэшэ гү? Намда хайратай. Угаа ехээр. Гэбэшье би ябахам. Түбэд руу. Ойлгостой. Түбэд гэжэ юун бэ? Саһата хадата нэгэ тиимэ орон. Зол жаргалаа, эрхэ сүлөөгөө олохоор. Би баһа тиишээ ошохо һананаб. Мэт бутерброд тээшэ заана. Эди. Хүбүүхэн хомхойгоор эдинэ. Телевизор. Хэрбээ манай үхөө һаамнай, эдлэжэ байһан юумэмнай үгы болоно, һанажа ябаһан юумэ мартагдана, үмсын бараамнай хэрэггүй болоно, дүүрэн мэдэрэлгүй шэнгэшэнэ. Юундэб гэхэдэ, эдэшье хуу манай ухаанай мэдэлэй байһан юм. Гайхалтайнь гэхэдэ, алхам бүхэндэ булангай саана бидэниие үхэл хүлеэнэ гэжэ һанахадаа, досоомнай ехэ амар болоно. Үнэн дээрээ бүхы юумэнһээ сүлөөбди гэжэ ойлгоходоо, бидэ бүхыгөөрөө сүлөөтэ далай руу шунганабди. Хүбүүхэн унташана, Мэт дээрэһээнь хушана, хүбүүнэй малгай гэнтэ унашаба, үһэнүүдынь задаршаба. Энэш хүбүүн бэшэл. Гурбадахи картина. Хүбүүхэн. Юун бэ? Яанабта? Танда юун хэрэгтэйб? Намда сэхэеэ хэлэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Гэртэхиншни хэд бэ? Гэршни хаанаб? Би Оюун гэжэ нэрэтэйб. Хүгшэн эжымни наһа бараа. Тиигээд намайе үншэн хүүгэдэй гэртэ үгөө. Һүүлдэнь нэгэ айлайхи үргэжэ абаа. Тэндэ ехэ муу байгаа. Тиигээд би тэрьелээб. Дахин баригдаа, тиигээд дахин тэрьелээб. Тэндэ байхаар үйлсэ хүбүүдтэ дээрэ. Хэндэшье этигэхын аргагүй. Хуу һайнуу шэнгеэр харагдаха. Үнэн дээрээ хуу худалшад. Би баһа худалша болоно гү? Би хаанаа мэдэхэбиб, тархи соонтнай ямар бодолнууд бэ? Хүн бүхэндэ юушьеб даа хэрэгтэй. Минии хэнишье хайрлахагүй. Гүйжэ гарана, үзэгдэл. Эжы. Юу хэжэ орхибош? Эжы? Би унтанагүйб. Би шамайе ондоо хэзээдэшье харахагүйб гэжэ һанааб. Би таниие хэзээшье харахагүйб гэжэ һанааб. Энээнһээ боложо ши ори гансаараа үлэхэдөө болохош. Ойлгоно гүш? Бэшэ арга байгаагүй. Би танда хэлээ бэлэйб. Үшөө нэгэ бага удаарбал, оройдохо байгааб. Ээ, бурхан. Басага ахамни. Өөрынгөө үхибүүе энеэжэ байхыень харахада, ямар жаргал гээшэб. Ши мэдэрнэгүйш. Үхибүүндэ дуратай байха гээшэ жаргал. Харин би тэрээндэ юу үзүүлхэ юм би? Гансаараа. Юундэ гансаараа? Би байна ха юм би. Би шиниингээ бии болохые ехэ хүлеэгээб. Яагаад шамтаяа сугтаа бүхы юумэ хэхэбибди? Пенсинээ түлэхэбди. Алаадиш шарахабди. Энеэлдэхэбди. Би шинии абяа түрэхынгээ урид дуулаа һэм. Мэдээ һэм. Ямархан хоолойтой байхыешни. Шамтай болоһондоо бурхандаа зальбарааб. Һүниндөө бархирхыетнай би олон дахи дуулагшагүйб. Бэшэ үхибүүдые яагаад эсэгэнэрынь сэсэрлигһээ абанаб гэжэ би харагша һэм. Хүүгэдээ мүр дээрээ һуулгаад, нэгэ бүриин бүтэн юм шэнги хамта ябагша һэм. Би тэдээндэ атаархагшагүйб. Ойлгоно гүт? Минии эсэгэ бултанһаа үндэр, нэгэтэ ерэхэл байха. Тиихэдэнь сугтаа удаан ябахабди. Баран бидэниие дороһоо дээшэ хараха гэжэ һанагша һэм. Харин та орой болотор хүдэлдэг һэнта. Теэд хоюулханаа харанхы үсөөр гэртээ ошодог бэлэйбди. Удаан, удаан. Пенсингээ түлэхэбди. Абяагүйхэн сайгаа уугаад лэ унтахаяа хэбтэхэбди. Унтаха дурагүйгши һэм. Хүлисыш даа, басагамни. Өөдэгүйхэн эхэеэ. Минии үхибүүн иигэжэ бү зобог гэжэ бодооб. Минии үхибүүн. Ээ, бурхан, юугээ хэлэнэб? Үхибүүн үгы. Үгы. Хэзээдэшье байхагүй. Басагамни, юу хэжэ эхибэ гээшэбши? Бү яба, басагамни. Бусыш даа. Эжынь юушьеб даа бэдэрһэн мэтэ үгы болошоно. Эжы, эжы, би эндэб. Та яахадаа энээн тухай урид намда хэлээгүйбта? Үзэгдэл харагдахаа болино. Дүрбэдэхи картина. Түмэр хюрөөдэжэ байһан абяан. ЖЭУ-гай хоёр ажалшад подъездын захирагшатай хүршын үүдэ нээхэеэ һанана. Мэд подъезд руу гарана. Таанад юу хэнэбта? Сайн. Энэ хүршэ хүгшөөднай тахигаада 3 һарын үритэй болоо. Хонходоходоо абанагүй, үүдээ нээнэгүй. Харин тэдэшье арга олоод лэ вжик гээд лэ хэрэг дүүрээ. Минии һанахада, хүгшөөдөө нэгэ гэбэл юуншье боложо магадгүй. Зай, оръё. Булта оронот. Би юун гээ һэм биб? Сайн байна, Галина Жамьяновна. Бүри хэбтэрэн болоогты. Бэетнай муу гү? Би түргэн туһаламжа дуудахам. Гарагты булта. Ши эндэ юугээ ноёрхообши? Хүнүүд өөрынгөө ажал хэнэ бшуу. Хэды үритэй юм? Квитанци харуулагты. Би түлүүжэб. Гэртээ гүйжэ ороно. Алло, скорая? Срочно приезжайте, пожалуйста. Здесь пожилой женщине очень-очень плохо. Галина Жамьяновна. Её зовут Галина Жамьяновна. Я? Я соседка напротив. Тут вскрывали её квартиру, а она там лежит, вероятно, давно. Жива, конечно. Только быстрее. Улица Солнечная, дом 45, квартира 19, пятый этаж. Нэгэ хэды саг үнгэрөө. Мэд хүгшэндэ сай уулгана. Галина Жамьяновна. Би танда баярые хүргэнэм. Би мүнгэтэйл бэ даа. Тэрэмни банкын карта дээрэмни. Гэнтэ ехээр муудаад, хонходохошье шадалгүй болошооб. Хэзээ нэгэтэ иимэ юм болохол байгаа. Һанаагаа бү зобогты. Хуу һайн, һүрдөөбди. Тарилгын һүүлээр унтаха хэрэгтэй. Би хажуудатнай байхаб. Мэд ханын фото зураг харана. Аа, энэ минии хүбүүн. Хилын саана Америкада байдаг. Хоёр хүүгэдтэй, американ һамгатай. Хуу юумэниинь һайн, долоо хоноод лэ хонходог, хаарта дээрэмни мүнгэ эльгээдэг. Хэрэггүй гэхэдэмни шэдэжэл, шэдэжэл байдаг. Хүбүүндэтнай хонходоё. Энэ бэеэрээ ерэг. Номерынь үгэгты. Үгы, үгы. Болигты, болигты. Һанааем бү зобоогты. Би дээрэ боложо байнаб. Иихээр бодохоб даа. Юун гэжэ ерэхэб? Бүхы наһан һанал бодолынь тэндэ байгаа. Ажалтай тэндээ. Ехэ сүлөөгүй. Энэтнай буруу. Таниие иимэ байна гэжэ дуулаа һаа, заатагүй ерэхэл. Тиимэ, тиимэ. Хожом, хожом хонходохоб. Энэ хэн бэ? Хуушан дүрэ зураг руу заана. Аа, энэшни минии эсэгэ. Һори ганса фотографи. Гайхалтайханаар гарсалдаһан. Тэрэ үедэ нюурынь үрөөд сагаалдаг байгаа. Ойлгоно гү? Бэень байгаад, харин нюурынь үгы. Бүхы юумэ мартахын тула теэд дурасхаал гэжэ байха. Тэрэ холын жэлнүүд рүү тэхэрюулжэл байна. Минии үшөө үхибүүн ябаһан үе саг руу. Ай, яахын аргагүй. Энэ тархим гэжэ. Мүнөөдэр ямар үдэр бэ гэжэ мартанаб. Харин үнгэрһэн юумые элеэр һананаб. Энэ ямар дүрсэб? Аа, энэ Ямаан-Дага гэжэ бурханай дүрсэ. Абымни Тамшын дасанда һуудаг байгаа. Һүни абыемни абаашаа. Бүхы гэрыемни орбонгоорынь урбуулаа, юушье бэдэрээ. Эжымни ажалдаа байгаа. Бү бархира, хойноһоомни үүдэ хаа гэжэ абамни хэлээ. Нэгэ эрэ хүн абяагүй бологты гэжэ зандаа. Гаража ошоһонойнь һүүлээр үүдэндэ дүтэлхэеэ айгааб. Шэбхэдээ һаамни, абамни хэзээдэшье бусахагүй гэжэ бодооб. Нэгэ жэгтэй абяанһаа һэршээб. Эжымни шала дээрэ һуунхай, хажуутайшаа найган улижа байгаа бэлэй. Үглөөгүүр эжымни контор тээшэ гүйшэбэ. Алдуу гараа гэжэ ойлгуулха һанаатай. Харин тиихэдэнь өөрыень баһа хаһашархи. Би ори гансаараа үлөөб. Түрэл түхэмүүдтээ хаягдааб. Зариманиинь ээжэ намнагша бэлэй. Би тэрээндэ гомдоногүйб. Ехэл һургуули һудартай болохоо һанааб. Тиимэһээ амиды үлөө хаб даа. Ээ, бурхан, айн зонууд байгаал даа. Һургуулидамнай эдеэлүүлэгшэ бэлэй. Ямар дуратайгаар һургуули тээшээ гүйгшэ һэм. Эхэнэр саашань хөөрэжэ байһаар унташана. Энэ үедэ хажуудань лама бии болоно. Би таниие харанаб. Энэ хүгшэн наһан боложо байна гү? Лама. Бидэ булта наһа баранабди. Хододоо. Гансал шинии һанаашаар бэшэ. Үхэл үгы, түрэхэ гээшэ үгы. Энэшни нэгэ бэеһээ нүгөө түрэлдэ бэеэ олоһон шэнги. Харин би мүнөө болотор басагаяа эрьежэл байнаб. Гансаарынь орхихо аргам үгы. Иимэ ушарта миниишье зэмэ бии. Хуу хоорондоо холбоотой. Бидэ хоорондоо хуу холбоотойбди. Мүн юумэн болодоггүй. Модоной набшаһаншье мүн унадаггүй. Минии багша тиигэжэ хэлэдэг һэн. Эгээл хүндэ хүшэр сагта Басаганайм хажууда һайн хүн байһай гэжэ зальбарагша һэмби. Би шамда баяраа мэдүүлнэб. Үгы, та эндүүрнэт. Би балай һайн хүн бэшэб. Энэ бүхы юумэндэтнай этигэнэгүйб. Тиигээшье аргамгүй. Би ябахам. Түбэд руу. Яахаяа? Бэеэ абархаа һанаа һаа, абарыш. Хэрбээ үхэхэ заяатай һаа, хаанашье яһаяа хая. Ямар хамааб? Зүгөөр ши бү ай. Юунһээшье бү ай. Зали. Аша зээнэр. Зээсэртнай яахаб? Энэш бэлэн хэрэг бэшэ. Шалтагааниинь сагай эрилтэһээ дулдыдаха ёһотой. Саг сагтаа, сахилза хүхэдөө. Юушье ойлгоногүйб. Юундэ та намда үзэгдэнэбта? Лама тарни уншана, энэ тарни Мэдээ тархи соо эзэлүүдгүй эрьелдэнэ. Үзэгдэл үгы болоно. Галина Жамьяновна. Тэдэш бусахагүй. Хэд? Минии хүбүүн, ашанарни. Нээлтэтэй үүдэндэ Оюун бии болоно. Яахадаа үүдэнтнай онгорхой бэ? Табадахи картина. Мэд яаралтайгаар хубсаһаа суглуулна, Оюун мэдэгдэнгүй ороно. Тэрэ эдихэтнай гү? Мэд шэрүүнээр. Шил тэрэ эдидэг зантай хаш. Тоншожо һураагүй гүш? Үүдэнтнай нээлтэй байгаа. Үгы, теэд хаагыш. Тэрэ шүдхэр үүдые. Мэд тархяа бажуугаад гэнгэнэнэ. Танда үбшэнтэй хаш. Яагаад хүнүүд үбдэдэг гэжэ би мэдэхэб. Һайн эмшэниие дуудаха хэрэгтэй. Хэниишье дуудаха хэрэггүй. Үнгэрхэ. Оюуны гарһаань баряад. Шагналша, гуйнаб шамайе. Ши минии гэртэ бай. Саг зуура даб дээрэ Галина Жамьяновнагай хойноһоо хараха хэрэгтэй. Намайе эсэгэ хэниинь гуйһан юм. Нэгэ үгөөр, тэрэниие иимэ зандань орхижо болохогүй. Би ябахам. Ши бүдүүн хүн ха юмши, яаха хэхэеэ ойлгохош, ямар эм дом хэрэгтэйб. Би шамда өөрынгөө карта үлөөхэб. Энэ паролиинь. Саарһан дээрэ паролёо бэшээд үгэнэ. Энэш минии түрэһэн үдэр. Супер. Юун бэ энэмнай? Зай, яахаб. Хэмши гэжэ хэнэй асуугаа һаань, эгэшэнь басаганби гэхэш. Айлшалжа ерээб. Ерэхэ гү? Иимэ юумэн байдаггүй. Юун? Хуу юумэн. Эндэ боложо байһан юумэн. Энэш ямар бэ даа нэгэ наадан шэнги. Би таниие оройдоошье танихагүйб. Таашье намайе. Тиигээдшье намда элдэбын даабари үгэнэт. Би тэрэнииетнай заабол дүүргэхэ болоно гү? Гэнтэ бүхы юумыетнай, мүнгыетнай, хубсаһа хунарыетнай абаад үгы болошохоб. Намһаа юу олжо эдихэбта? Юушье олохогүйб. Зали. Энэ бүхы юумэн үнэн дээрээ бэшэ шэнги. Удаан унтаад, зүүд манаад, һаял һэриһэн шэнги. Намда юумэн үзэгдэдэг болоо. Ойлгоногүйб. Зүүдэн юм гү, али үнэн дээрээ гү? Шамда юугээ хөөрэнэбиб даа. Ойлгоогүй һааш дээрэ. Олгооб даа хэндэ гэжэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбта? Мэд. Мэдэгма. Нагаса эжымни Мэдэгма гэжэ нэрэтэй. Би тэрэнээ харажашье үзөөгүйб. Минии нагаса эжы Дари гэжэ нэрэтэй байгаа. Дари Жавсуреновна. Би тээбии гэгшэ бэлэйб. Мэд, та хойто түрэл бии гэжэ этигэнэ гүт? Балай этигэхэ гэжэ даа. Мэдэнэгүйб. Түрүүн ойлгожо абаха хэрэгтэй. Харин би этигэнэб. Жэшээнь, хүршэндэтнай үлгөөтэй байһан бурхан юундэ хүхэ үнгэтэйб? Юундэ? Уур сухалһаа болоно. Үнэн дээрээ досоогоо һайн юм ааб даа. Миин альбан шолмоснуудые айлгахын түлөө иимэ шииг шарай үзүүлнэ. Тээбиимни тиигэжэ хэлэдэг һэн. Үнинһөө һохор байһан Тима ходол хэбтэжэ байха. Хүлнүүдынь ходол даараха. Тэрэ үдэшэ би ехэ муугаар тээбиингээ хүлнүүдыень бажуугааб. Хүйтэн шулуун шэнги болошонхойнууд байгаа. Түргэхэн лэ наадахаа яарааб. Юуб гэхэдэ, Манай үйлсэнхид нүгөө үйлсэнхидээр наншалдаха байгаа. Намгүйгөөр диилдэхэ байгаа. Гэнтэ тээбиимни аалиханаар энеэгээд хэлэбэ: «Басагамни, хүрөө даа, боли. Эдэш хэзээдэшье дулаасахаа болёохош. Намайе анхаралтайгаар шагна. Минии гуйлта хадуужа аба. Үхэлэй эзэнэй намайе абаад ябахада, минии бэем үлэхэ. Ши айнгүйгөөр ручка абаад, гар дээрэмни харагдаха газарта томо тэмдэг табяарай», — гэбэ. Үхэлэй эзэн тухай ходо хөөрэгшэ һэм. Тиимэһээ би айнгүйгөөр гансал «Юундэ?» гэжэ асуубаб. Юундэб гэхэдэ, хүбүүн гү, али басаган боложо, шамдаа бусахаб гэбэ. Гэнтэ тиигэжэ хэлэхэдэнь, минии энеэдэн хүршөө. Хоюулаа энеэлдээбди. Тиихэб гэжэ хэлээд, би муу юм бодонгүй гүйжэ арилбаб. Тэрэ үдэшэ тээбиимни наһа баршоо. Гэртээ ерэхэдэм, газаамнай олон унаанууд, танигдаагүй эрэшүүл тамхилжа байба. Гэр соомнай ялгар гэрэл. Газааһаа ороод, хэд байнаб гэжэ муугаар харааб. Таһалга руу тээбиидээ оробоб. Тээбиимни үгы, унтарынь суглуулаатай. Холын түрэл болохо хүн тээбиишни элинсэгүүдтэй ябаа гэжэ хэлэбэ. «Намда ручка үгэгты, би тээбиигээ хараха ёһотойб», — гэжэ хашхарбаб. «Гар дээрэнь заал һаа тэмдэг табиха ёһотойб». Тэдэ намайе аргадажа эхилбэд. Иигэжэ болохогүй гэжэ харааб. Ямар нэгэ үмүү уулгаа. Саашань һанаха юумэн үгы. Һүүлдэнь эмшэлгын газар, үншэн хүүгэдэй гэр. Тиигээд лэ дүүрээ. Эжы абашни хаана? Мэдэнэгүйб. Хаанаб даа, зайгуултана. Эдэшье төөрөө гэжэ тээбиимни бархирагша һэн. Ой гашуудалһаа хүлеэжэ ядахадаа, һохор болоо гэжэ би һананаб. Хэрбээ тамын орон гээшэнь бии юм һаань, тээбиингээ бусаахын түлөө би үхэлэй эзэн тухай наншалдахаа тиишээ ошохо һэм. Би душта орохом. Зургаадахи картина, үзэгдэл. Мэд. Хаанаһаа иимэ гэрэлтэйб? Энэ саһан гү? Түбэдтэй адли. Яаһан уужам оршон бэ? Зүгөөр энэшье хооһон бэшэ. Хэншьеб нам тээшэ харана. Тойроод хуу амиды. Иигээд лэ үнгэршэхэ гэжэ гү? Хэрбээ энэ зоболон бүхы бэеым, ухаан бодолыем эзэлээ юм һаань, тэсэжэ гараха гүб? Мэдэнэгүйб. Булта сэсэдээ хүрэдэг. Харин энэ басаган тээбиигээ бусаахын түлөө дайлалдаха зүрхэтэй. Юундэб гэхэдэ, этигэл ехэтэй. Алим теэд тэрэ үхэлэй эзэн? Хэн нэгэн намда харюусаха гү? Хэй! Ямар нэгэ шууяан дуулдана. Юун шууяан бэ? Шулуунууд хэмэрнэ гү? Хадада тиихэдээ болохо. Энэ юун бэ? Хаанаһаа баабгай бии болооб? Гималайн, һургуулида үзөөһэмди. Яахадаа хуу үнэн бэ? Би тэрэниие харанаб, харин тэрэшье намайе. Баабгай бүшхэрэн дүтэлнэ. Гэдэһээ үлдэнхэй ёһотойш. Хэрбээ ши үхэлэй эзэн юм һаа, тэрьедэжэ шадахагүйб. Хойно оёоргүй эрмэг. Шамда хадаа минии бэе мяхан яһан болоно. Намда болбол энэшье минии бүхы ами наһан. Хэндэ мүнөө хэрэгтэйб минии наһан? Хүрөөд, тэһэ бисараад, хүнэһэн болохо гү? Зэ, һайн лэ гээшэ. Иди. Магад, энэшье минии эгээл ехэ буян. Гэнтэ буугай абяан дуулдана. Шүдхэр абаг! Баабгай Мэдые даран унана. Яахадаа? Юун боложо байнаб? Эдиг, амидылаг. Бодыш даа, хэшээнэб, бү үхыш даа. Таанад, алууршад, дуулнагты, гарагты наашаа. Хэрбээ буутай юм һаа, таанад бүхы амиды юумэ хюдаха болоно гүт. Аймхай шолмонууд, харагдагты гэлши. Танда ямар алта болооб? Миин лэ гэдэһээ үлдэнхэй, хэн хэниие эдихэб, танай хэрэг бэшэ. Бодыш даа, ши намайе даража алахашни. Хэниишье хорооно хэрэггүй. Булта амиды үлэг хүнүүд, баабгайнууд, хүршэнэр, эжымни. Мэдэ гэр соо. Энэш тэмэрнэ хаш. Нэгэдэхи сагдаа Түмэн. Нэгэ арга бэдэрхэ хэрэгтэй. Скорый дууды. Мэд Мэдэгээ ороно. Үзөөрэйт. Ехэдээ юун болооб? Би таниие үхэжэ байнат гэжэ һанааб. Энэ хүн таниие абараа. Энэ та хэниибта абаржа байгаат? Оюун, аптека ошоод ерэл даа. Рецепт сумка соомни байха. Хүлеэ. Минии плащ хэдэрээ. Иигээд дээрэ. Оюун гаража ошоно. Дээрэ болоо гүт? Халта. Минии юундэ ерэһэниие ойлгоо гүт? Нүгөөдэхитнай хаанаб? Мүнөөдэр амарна. Таашье баһа амарагты. Би таниие дуудаагүйб. А, һайниие хүргэхэ байгаа гү? Цагдаагай үнэн нюур харуулха гэжэ һанаа гүт? Одоол үнэмнай дутаад байна. Би тан тухай олон юумэ ойлгооб. Минии мэдээгээ хаяад байхада гү? Үгы. Би танай шэнэ участковыйб. Тиигээд, что пробили? Али хоорондоо юун гэлсэгшэбта? Нарыли нам тушат? Яахадаа цагдаанар тиимэ аягүй хандасатайбта? Та буутай ябанат. Тиихэдээ та хүсэ хэрэглэхэ гээшэнь дэмжэнэгүйт. Ойлгостой. Харин тусалха, аршалха, хайрлаха гэжэ танай бодоходо ямар бэ? Энэмнай юу? Мүрдэл гү? ХХЛ-тэй системын түлөөлэгшэ энэ ехэ жэгтэйгээр дуулдана. ХХЛ-тэй? Дэн ехэ дуулнат. Манай система эрхэ сүлөө сахидаг. Би нэгэ эрэлхэг баатаршалга гаргахын түлөө цагдаа болоо һэм. Заахандаа шоргоол зонуудые үерээс аршалдаг байгааб. Кошкануудые, нохойнуудые бултыень гэртээ шэрдэг һэм. Романтика гээшын орондо үетэй ажамидарал бү дагууха гэжэ гү? Та ехээр үсөөд байнат. Намайе хайрласанай хэрэггүй. Би танда эзэгүй кошка бэшэб. Та ёһотойл заряахат. Ёжик. Манан соо тойроһон ёжик. Зали. Зэ, ямар буруу ябадал гаргаабибди? Даб дээрээ үгы. Тэрэ басаганиие мүнөө приёмник-распределитель руу бусааха хэрэгтэй. Дахяад лэ тэрьедхэ. Иимэ хүүгэдтэ тэндэ муу гэжэ та мэдэнэ гүт? Мэдэжэл байнаб. Бүхы хүүхэдтэ тэндэ муу. Өөрөө тэндээс. Тэндээс? Зай, тиигэбэл дуугай болохом. Ямар арга байнаб тиигээд? Яашье болбол тэндэ үхибүүн аршалга доро. Һайн хүнүүд дайралдаханай гэр бүлэ олохо. Үйлсэ юундэ һурганаб? Үшөө нэгэ хэды болоод, тэрэшни дуратайгаар зайдаг болохо. Элдэг муухай юумэндэ орошохо. Эдэнэйшье хойносоо баһа агнана, өөрөө мэдэнэт. Шүдхэр абагдадана. АУЕ, ОПГ. Тэрэшни наашаа бэшэ ерэхэгүй. Долоодохи картина. Оюун. Би ерээб. Юундэ шал нойтонбши? Бороо, бороо ороно. Ямар гоё. Хабарай түрүүшын бороо. Сонхоо нээхэ байна. Түмэн сонхо нээнэ, Оюун Мэдтэ эм барюулна. Оюун, хубсаһаа һэлгэ, дуратай юумэеэ шкаф соо олоод үмдэ. Оюун нүгөө таһалга руу ороно. Минии харахада, та һайн участковый, харюусалгатайт. Халта хүлеэд үгэгты. Юу хүлеэхэб? Даб дээрээ шалтагааниинь оршолон сагай эрилтэһээ дулдыдаха. Тиигэжэ нэгэ танил лама хэлэдэг. Минии һанахада, хүлеэлтэгүй оршолон сагай байдал тогтоохын түлөө орой баһал нэгэ юумэ хэжэ эхилхэ хэрэгтэй. Хэрбээ хүлдэшни зомгол орообол яахабши? Түргэн абаад хаяхаш, эдеэрхыень хүлеэнэгүй, зүб гү? Тиимэһээ гансал маани мэгзэмээр үнгэрхэгүйш. Таамнай сагдаа бэшэ, философ байха байгаат. Магад, буруу харгы шэлээт? Намда шэлэхэ арга байгаагүй. Абам милиционер байгаа юм һэн. Минии һанахада, хүндэ торшолгүй гээшэнь баһал шангахан шалгалта болоно. Зарим зондо хэһээлтэ, бэшэндэ абарал. Би тэрэ сагта юумэ сэгнэдэггүй байгааб. Гэр бүлэшье. Эсэгэдээ үсэрхэдэ үгынь дуулдаггүй һэн. Намда хатуу эрилтэтэй һэн, заримдаа бүришье хэрзэгүй. Амидарал дан шэрүүн болоо. Харюу үгэхын түлөө бэлэн байха хэрэгтэй гэжэ хэлэдэг һэн. Би эжыгээ дурааб. Һонин гээшэнь, тантай олон юумэн тухай хөөрэлдэхэ дурам һорооно. Юушье нёоногүй. Энэшни миин лэ бороон. Мүнөө дүүрэхэ. Юун болооб? Хөөрыт даа. Абамни өөрөө үүдэ нээжэ үгөө. Манай дунда нютагайнь хүн байлдаа. Табуулан сүүбэн шононууд шэнги асалдаад, 23-дахи хутагаар шархатуулаа. Эжымни намайе нюужа үрдээ. Намайе лагерьта гэхэдэнь тэдэн үнэншөө. Харин би унтажа байгааб, юушье ойлгожо үрдеэгүйдэнь эжым гэнтэ сэрүүлээд, шкаф руу түлхеэд, юушье боложо байгаа һаань, шэмээгүй суу гээд зурбалаа. Ямар нэгэ шуяан, эрэшүүлэй абяан дуулдаа. Хэн нэгэн минии тохогоо ороно. Эжымни аргааханаар буряадаар юумэндэ хүнэ. Һүүлдэнь аягүй абяан гүйжэ ябаһан алхамууд. Тиигээд шэмээгүй болошоо. Би хуу мэдэшөөб. Хуу ойлгооб. Дабтахаар намайе олоогүй. Юундэб гэхэдэ, би шэмээгүй байгааб. Хүдөө табихадашье шэмээгүй байгааб. Абамни хурсаг соогоо хүхэ үнгэтэй парадна формоор хэбтээ һэн. Нюун шарайнь шэрүүн, ууртай гэхэдэ болоно. Харин эжымни энеэһэн зандаа хэбтээ һэн. Минии иигээд амиды гэжэ байгаалаа гэжэ һананаб. Дараа гүш? Оршолон дэлхэйдэ гээгдэһэн юумэн дүүрэн. Юунэй түлөө иимэ ехэ зоболон бэ? Бороошье болибо. Нүхэр басаган ерэнэ. Нүхэр басаган. Мэд, ши яагаа хүхэ сагаанбши? Юундэ үүдээ хаанагүйбши? Энэ хэн бэ? Энэ манай шэнэ участковый. Манай шэнэ участковый эндэ юу хэнэб? Намайе бэдэрээ. Ехэл зохид. Энэмнай хэн бэ? Эгэшын басаган би. Эрхүүһээ. Мэд, шүдхэрөө худханаш. Би шамда хөөрөөгүйб. Энэ юун? Эгэшын басаган. Дабдаар эндэ байха. Намайе. Шинии мэхэ голхын элиртэр гү? Би хуу мэдэнэб, Мэд. Ши больницада орохо ёһотойш. Би туһалхаа ерээб, өөртэшни туһа хэрэгтэй, харин ши эндэ аша туһа гаргааша болонош. Шог наадаяа хуряа. Бэеэ бэлдэ, би түргэн туһаламжа дуудахам. Шамда хэзээдэшье ямаршье эгэшын басаган гэжэ байгаагүй. Ши өөрөө тэрэ больницада орожо үзөө гүш? Үбшэнтэниие хараа гүш? Үлеэгдэнхэй нямняа сэсэгүүд шэнги тэдэшье. Нюдэд соонь гансал зоболон, найдал гэжэ үгы. Тэсэхыньшье аргагүй. Эмшэд үдэр бүри оролдоно. Тиибэшье туһалха хэсүүгүй. Би тиишээ орохогүйб. Миин сагаа бараха юм. Үгы, теэд бидэ булта туһалхабди. Даб дээрээ оройтонгүй хэрэгтэй клиника, хэрэгтэй хирургые олохо. Би бүхы танил түрэлдөө хонходохоб, бүхы хотые хүл дээрэнь бодхоохоб. Хэрэгтэй юм һаань, бүхы дэлхэйе шамайе абарха арга олдохо. Ши юу? Булта зон мэдээд, үнэн зүрхэнһөө намда гашуудалаа мэдүүлэг гээ гүш? Уулзахадаа хайрлаһандаа нюдөө нюу гээшэ гү? Үгы, намайе иигэжэ абарһанай хэрэггүй. Ямаршье больница хэрэггүй. Ямаршье марафонууд хэрэггүй. Эндэһээ холо, түбэд ошоод лэ хосорболни дээрэ. Хэндэ хэрэгшье хэрэггүй ами наһан. Ши үсэрхүүш, тархи соошни ямар бодолнууд бэ гэжэ ойлгодоггүйб. Минии тархи соо балай һайн юумэн үгы. Би өөрөө гарсалдахаб. Иимэлши даа, Мэд. Бардамаар аашалхашни хүрээл даа. Эжытэйшни хөөрэлдөөм амиды байхадань. Намайе хараад ши гэжэ һанаа, тиигээд бүхыгөө хөөрөө. Бүри ухаагаа алдаа. Мэд мэдээгээ алдана. Наймадахи картина. Үзэгдэл. Харанхы соо нэгэ хүгшэн һууна. Хүгшэн. Далайе ниидээд гараа. Ниидэ. Онгосо хүлеэһэнэй хэрэггүй. Намда далинууд үгыл. Орхи нютагаа, орхи, Агын нүхэ оло. Түрэл гаралайнгаа, дуратай зонойнгоо нэрэнүүдые мартахалби. Шүдхэ! Фу, шорт! Хэн тоншоно? Хэн бэ эндэ? Юугээ бэдэрээбта, а? Урдань эндэ нэгэ эхэнэр байдаг һэн. Урагшаа хойшоо ябаад лэ һалахагүй, юугээ бэдэрэгшэбта? Үүдэ шэдээд лэ эндэ тэндэһээ һууяна убайгүйнүүд. Хэн тэндэ тоншоно? Түлеэ асараад, пеэшэн түлихэм гү? Нээгүүр харайгаад богшорой асарнат. Нэгэ сэбэр газар гэжэ үгы. Шалаайтанай угаагаад үгэхэ гү? А? Юун хэрэгтэйб? Үгы, шангаар хэлыт даа. Бү тоншогты. Би хуу хэхэб, хуу сэбэрлэхэб. Юун гэжэ? Хайшаашье ошохогүйб, ямаршье хүгшэдэй хамтын байра. Намда юуншье, хэншье хэрэггүй, яаһан харгыгаараа, ябаһан харгыгаараа яба, һохор болоо гээд. Намайе юушье харанагүй гэжэ һанана гүт? Харанаб. Намда харахашье юумэн үгы. Тэндэтнай юу хубилааб? Юушье хубилаагүй. Нюдэтэй зон аад лэ юумэндэ хайша, хайша хэрэгта. Дүүрэшэгүй хүсэлһөө мүнөөхил һохорнууд зандаад. Хүл гартай, тархитай аад лэ хэһэн хэрэгтнай, ябадалтнай хуу туһагүй. Хооһон. Тиигээд лэ харанхы соогуур тойрожол ябанагта. Юундэ дуугайбта? А, айһандаа зүрхэнтнай сохилно. Юу? Юун тоншонохоб гэжэ һанажа байгаа бэлэйб. Тиибэл зүрхэнтнай үшөө түшэгэнэ ха юм. Болёо гэжэ һанаалби. Зали. Юун бэ? Ябаа гүт? Ходо иигээд лэ ябаха. Гансаараа нюсэгөөр ерэхэ. Гансаараа ябаха. Эжы, та дуулна гүт? Би төөришөөб. Би шадахаб гэжэ һанааб. Хүлисэгты намайгаа. Таанад бурхадууд, дуулна гүт намайе? Хажуудамни тэгжэ би мэдэрнэб. Туһалыт даа. Ши хэмши, басаган? Сашогши? Тэрэ зула бадараал даа. Хараагүйдэм бү хүшөө. Нюдэгүй ехэл муу. Бэе бэеэ олоод гээнэбди. Һүүлдэнь нэгэ наһанһаа нүгөө наһан соогуур бэдэрнэбди. Гэнтэ уулзаад танинагүйбди. Мэд зула бадараана, үшөө олон зуланууд эндэ тэндэ бадарна. Бишье баһа залуу ябааб. Өөрын зантай, бүхы юумэ үзэгдөө. Шунал абьяас, гээгдэлгэ. Харин мүнөө ганса зүһөөрөө хүниие сошоогшоб. Үри хүүгэд, гэр бүлэ гэжэ байһан юм гү? Һананагүйб. Юрэдөө, яа, хадаа холын харгыда гарахада, юундэ гэдэргээ хараха юм? Мүнөөдэр ерээб, амар мэндэб. Хөөрэлдэбэбди. Бүхы үбшэ хабшаяа мартааб. Яахадаа Дуу дуулахагүй юм. Хүнгөөр ниидэ, ниидэ. Дуу дуула. Би хоолойгүйб. Сагаа дэмы бү алда. Эрэлхэг бай, Галаан осоо. Һүни үнгэрхэ. Мэд гэрэлдэ бултанай шарайнуудые үзэнэ. Хэрбээ би бүхы зобожо байһан зоной үбшэ нэгэтэй суглуулаа һаа, зүрхэн соогоо. Энэ мэдэрэлээ бү алда. Тиигэбэл ши эдэгэхын арга өөрынгөө түбэд орон олохош. Ом манюуднай хуу. Мэд нюдөө нээнэ. Зай, харыт, хэлээ һэмнайб, алин бай тэрэ түргэн туһаламжа? Түмэндэ хандан. Байсана, та намда хонходоо бэзэт. Энэ үншэн зайгуулые бэдэржэ, Түмэн. Обонтнай хэн бэ? Байг лэ даа, миин Түмэн. Та магад үгэдөө оруулхат. Мэд бодохо гэнэ. Ехэдэ минии түлөө хуу юумэ шиидэбэт. Хайшаа ошохобиб, минии дуран. Хэзээ нэгэтэ. Оюун эндээ үлэхэ дуратай юм һаа. Энэш хүн бүхэниие хаяад ябадаг. Мүнөөшье бүхы юумэнһээ холын хада уула тээшээ тэрьедэхээр бэлэн. Бэшэн энээндэ хамаагүй. Бэшэн гэжэ хэн бэ теэд? Намһаа ондоо хэншни үсэд абари зангыешни тэсэхэ юм аа? Гэртээ элдэбын зайгуул зонуудые оруулаад, ехэл буян гэжэ гү? Харин бидэ энээндэ һүгдэжэ, тэнгэри хүрэтэр үргэхэ болоно гүбди? Үзэн ядана байна һархаг ябадалыень. Мэд, яажа зобожо хуу дээрээ бодоһоноо һанана гүш? Яажа хооһон ябаһанаа? Кафе соо ороод эдеэлээд, мүнгөө түлэнгүй тэрьедэһэнээ һанана гүш? Тиимэ, Нелли. Хуу һананаб. Шинии сэнтир сэсэгтэй платье гоёожо хоюулан үмдэһэнөө. Би шамда һайниие хүсэнэб, Нелли. Юһэдэхи картина, подъездын захирагша. Зай, бултанда мэндэ. Орожо хайрлагты, пани. Сагдаа болон соцзащитын эхэнэр ороно. Энэ гэрэй эзэн, энэ зайгуул. Юунэй түлөө оролдонобди, энэл даа. Сайн, Түмэн, би шамда хэды хонходобиб. Зай, түргөөр шиидээд хая. Намда энэ бэеэрээ ябаха хэрэгтэй. Ай, хадам эхэм ерээ. Зай, юун бэ? Самбуева, ябая. Ганса элдэбээр аашалангүй. Гүйжэ садааш хүрөө. Тиимэ, тиимэ, нээрээшье хүрөө, саг ерээ. Яагаад танда баяраа мэдүүлхэеэ мэдэнэгүйб. Хүн бүхэн өөрынгөө уялга иигэжэ дүүргэдэг һаань, холыдоо ошохо байгаабди. Зай, байгаа юм ааб даа. Би хэлээ бэлэйб, анхаралаа табихабди эсэстэнь лэ хүрэтэр. Эй! Коля, Коля! Хүршэ эхэнэр орожо ерэнэ. Яатарааш уянабши, барнаад даа. Сайн байна. Би шинии эжыешни һананаб, Николаша. Шамайешье, һургуулиин байхадаш. Галя абгай, би эндэ юушэтэйб? Би хуули бусын түлөөб. Эндэ юун ёһоороо, тэрэ гээд лэ. Галина Жамьяновна соцзащитада хандана. Энээнэйш эжынь танда юугээрээшьеб даа адли зөөлэн сэдьхэлтэй хүн байгаа даа. Байз, хэн гэжэ нэрэтэй бэлэй? Зай, нүхэд, абаашагты энэ үхибүү. Машина хүлеэнэ, сагнай тулана. Сагдаа ба эхэнэр Оюуные гарһаань саб шүүрнэ. Табигты энээниие. Гуйнаб, би үргэжэ абахаб. Басага болгожо, бүхы саарһа дансануудынь бэлдэхэб. Бидэ өөһэдөө танда ерэхэбди. Түргөөр хэхэ юумэнэй таанад туһалхат. Ши хумхаараа гүш? Юу хэжэ байнабши? Түргэн туһаламжа яаха болоноб. Абяагүй, Нелли. Болигыш тэрэ туһаламжаяа. Би гуйнаб таниие, орхигты энэ үхибүү. Би хуу хэхэб. Тиимэ хари. Үшөө юун бэ? Горхо хараагүй адли гуталаа тайлхабди. Иимэ аашатай эхэнэрнүүдые хараад би гайханаб. Дураа хүрэхэдэ абаха, дураа гутаахада һөөргэнь бусааха. Нэгэ хэрэгээ болиһон нааданхай мэтэ. Найдуулһанай хэрэггүй. Иимэ хайсаанууд гүрэнһөө бэшэ хэндэшье хэрэггүй. Иимэ арсалдаатай хадаа. Энэ үедэ Оюун мултарха һанаатай, гэдэргээ унан байжа, ухаан муутай мэтээр энеэнэ. Харана гүт, эдэнэйш бултанайнь психика гээшэнь һаланхай. Абаад ябаһандамнай үшөө баярые хүргэхэт. Табигты энээниие, золигууд, үбшэнтэй энээндэтнай. Хайшаа һалданаш, яндан? Сагдаа убайгүйгөөр Мэдые түлхинэ, Түмэн гэнтэ Сагдаае унаштарынь шаана. Энэ ши, ороон, Энээнэйнгээ түлөө минии урда харюусахаш. Лопшонов, ганса эндэ бэшэ. Кобураагаа тайлна. Ши хайшан гэнэш? Ээ, бурхан, ямар аймшагтайгаар аашалнабта? Энэ бэ манай шэн зоригтой сагдаанар? Хари мүнөө булта ябагты эндэ. Ятара. Булта. Элүүр мэндэ дээрэ. Ятара аашалбаш, түмэн. Үһэн хойноо супермен. Мэдээжэ ааша юм даа. Аашал даа, холи ааша, шамгүйгөөр ойлгосолдохо. Таанадшье, залуушуул, ябагты. Харана гүбта, энэ хэрэг даншье муугаар дүүрэхэгүй. Ойлгосохобди. Суутай һаа, юумыш үзэхэм. Даб дээрэ амиды яба. Гаража ошонот. Хайшаашье ябахаа болибо хабди. Тиимэ, Нелли. Өөрөө харанаш. Харанаб. Хамгаалагшад. За, яахаб, би шамда. Жаргалтай ябыш даа, нүхэр басагамни. Бэеэ гамна. Нелли ябана, Оюун Түмэндэ хандана. Юундэ танай форма хүхэ үнгэтэйб гэжэ би ойлгооб. Юун гэнэш, ойлгоогүйб. Иигэжэ бэеэ аршалжа наншалдаха юм намайе һургыт. Тиигэжэ болохогүй байгаа. Мүнөө өөрынь аршалха хэрэгтэй. Яахабта, сугтаа аршалха болообди. Тиихэбди, аршалхабди, аршалхабди. Ами наһан гээшэш үхэлһөө абардаг эм дом. Жизнь — это самое совершенное лекарство от смерти. Байза, хэн хэлээ һэм даа, һананагүйб. Зүдэршэһэн түргэн туһаламжа ороно. Сайн байна. Удаан болообди, хүлисэгты, ажалнай ехэ. Хэнтнай үбшэлөөб? Заля, Оюун Мэдтэ. Та Түбэд ошохогты? Заля. Хитад гэжэ гү? Үгы. Зол жаргалаа. Сүлөөгөө оломоор тиимэ нэгэ гайхамшагта саһата орон. Мэд Оюуниие тэбэринэ. Бишье тиимэ Түбэд руу ошохо дуратайб. Мэд, Оюун хоёр Түмэниие шэртэнэд. Зэ, үгы, хэнтнай мантай ошоноб? Би. Гаранад. Түгэсхэл. За, эндэ, ну, наша авторые урижа, баһал заншалта ёһоороо иимэ диплом Насте, Анастасии Букреевой харюулгатай диплом. За, мүнөө 5 минутын баһа иимэ зали. Тиигээд саашаа үргэлжэлүүлхэбди. За, манай лаборатори үнгэргэгдөөр, саашаа үргэлжэлхөөр. Мүнөө хадаа гурбадахи пьесэ уншагдахань. Авторынь Баира Бальбурова, «Ангуушан» гэжэ нэрэтэй зүжэг. От автора читает Ласалма Протасова, найруулагша Саян Жамбалов. Баира Бальбурова, «Ангуушан». Хабаадаха нюурнууд: Мэргэн, Ангуушан. Сэнгэ Ламбоев. Балта. Булат Буралов. Наран-Гоохон. Бальжин Ардановазарова. Хулгайшан. Игорь Раднаев. Амба тайшаа. Алексей Михайлов. Сэсэн ноён. Бэлигтэ Дамбаев. Сагдаанууд. Нохой Жараахай гэжэ нэрэтэй. Ольга Ламбоева. Луу нуурай эзэн. Должин Тангатова. Асари могой. Галина Галсанова. Могойнууд, хирээнүүд, бүргэдүүд, үлэнтэн альбанганууд, модоной һүүдэрнүүд, арад зон. Номин Цыренжапова. Янжина Ринчинова. Ольга Ранжилова. Нэгэдэхи зураг. Ой модон соогуур ангуушан Марьяна. Мүрһөө бү һугалаад, мүшэрэй хоорондуур шагаан байтараа хажуу тээшээ алхаад, түгсүүлһээ торон унана. Мухарихаар ангайн нүхэ руу орошобо. Унаад, толгойгоо үргэн эрьелдэн харана. Томо нүхэн. Нүхэнэй дунда һаруул. Бодоходонь, хэдэн тээһээ могойнууд тойроно. Могойнууд. Харыт, хоёр хүлтэн. Бажуу. Бяса дарая. Бари. Дара. Мушха. Түлхи. Ангуушаниие могойнууд тойрожо, хэдэн тээһээнь түлхинэ, газараар мухаруулна. Саанаһаа томо могой аалиханаар бии болоод, сагаан шулуун дээрэ монсогойрон хэбтээд, могойнуудай ангуушаниие этэрэн наадахые харан байна. Түлхи. Наашань. Саашань. Үдьхэл. Бажуу. Боо. Ангуушан мухаржа байтараа, толгойгоороо томо могойн һунажаһан бэе мүргөөд тогтоно. Толгойгоо үргэхэдэнь, дээрэнь томо гэгшын асари могой. Могойнууд түбэгшөөһэн хэбэртэй саагуур үймэлдэнэд. Мэндэ, хоёр хүлтэн. Хаанаһаа ябаһан хэмши? Юу? Могой дуугарнал. Юун бэ? Би Мэргэнби. Ангуушан Мэргэн. Агнажа ябатараа унаад, мухаряа бэшэ. Ангуушан? Ангуушанби гэнэ гүш? Асари могой шулуун дээрэһээ буужа, ангуушаниие үнхидэһэн мэтээр толгойгоо дүтэлэн байжа, тойроод годирно. Тиимэ, ангуушан. Теэд олоор ангуурһаа хюдана гүш даа? Хоолоо тэнжээнэб. Теэд мүнөөдэр тайга хооһоршоо юм гү? Могой хажуудань бүри ехээр дүтэлөөд, анхаралтай ажаглана. Би шамайе таняаб. Намайе? Таняаб шамайе. Тиихэдэ олон жэлэй саана аймшагтай ехэ түймэр һанана гүш? Түймэр бүхы дэлхэйе үрибхижэ, һүйдхөө һэн. Амитад тэрьелээ, газарай нүхэ руу орохо, хоргодохо хорхой сохонууд хоргодоо. Харин таанад, хоёр хүлтэн, байна хаяад, ухаа мэдээгүй тэрьелээ бэлэй. Мартахаалши тэрэниие. Харин ши гэнтэ модондо жаа могойн үлэг үлдөөд байһые обёороо. Һанана гүш? Тэрэ могойхон иимэ бишыхан байгаа. Могойхониие баряад, гол тээшэ гаталжа, саанань түймэргүй газарта абаашажа табяа бэлэйш. Абарааш намайе. Абараа, галһаа аршалаа, аршалаа. Могойнууд ангуушаниие тойроно. Нэгэ зариманиинь һүүлээрээ альбина. Намайе абарһан аша туһыешни харюулһайб гэжэ ходо һанажа ябааб. Юун шамда хэрэгтэй, мэргэн ангуушан? Юуншье хэрэггүй. Дэлхэйн баялиг шамда бэлэглэхэ аргатайб. Хаана дараатай нюулта алта мүнгэн байнаб, бултыень харуулхаб шамда. Баялиг? Алтанай булаша харуулжа, шамайе дэлхэй дээрэ эгээн баян хүн болгохо аргатайб. Алта мүнгэтэй болоходоо эдеэ олохом гэжэ, бордоһо шуурган, бороо саһаншье соогуур амин хоолоо тэнжээнэб гэжэ ой тайгаар тэнэхээ болихош. Агнахаа болихо гүб? Ой соогуур ябажа, арса хүжын хангалаар амилан ан мүрдэхөө болихо гүб? Алхалнааб зэш, миин зайнгаа. Хара ажалһаа зобохоо болихош гэнэб. Минии эсэгэ ой хүбшөөр агнуури хэжэ хоолоо олодог байһан. Эсэгым эсэгэ, бүхы элинсэгни. Алтанай хүсөөр хамаг дэлхэйн эзэн болохо аргатайш. Хаан түрэлэй засаг гартаа барихаш. Баян бардам ноёд, гүжэгэр тайжад, асари хүсэтэй хаашуул булта шинии гарта орохо. Һанаһан юумыешни тодожо абан, хэ гэһэн юумыешни хээд, дайла гэхэдэш дайлалдаад, эблэрэ гэхэдэшни эблэрээд байха. Олон хүлһэшэд хүл доогууршни үймэлдэн, һанаһан юумыешни бултыень бүтээн, амтатай эдеэеш аманда шуруулан байха. Һанаад үзыш, ямар гоёб! Гайтай лэ. Тиигэжэ һанаад, бэем баг-баг хүлэршүүл. Һанаһаниием тодон абаад, эдеэлхэ эдеэем жажалаад, аман соонь хэжэ байха гү? Тихо. Тихо. Би хаанби. Иигэжэ шэрээ дээрэ һуугаад, гансал хургаараа заажа байхаб. Яб, ош, ор, ер, бод, хэб, эди, уу. Бурхан зүг, бузар гайтай юм байна. Гайтай. Нюсэгэн хүлөөрөө газарай хүрьһөө дайрахагүйш. Нюсэгэн гараараа. Болит, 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 үршөөгыт. Намайе тиижэ аймшагтайгаар саазалхадаа, энэ доро боожо хороогты. Ха! Алтанһаа арсана гүш? Үшөө дахин хэлэнэб, алтатай хүн засагтай. Байг, байг, байг. Тархим гантаг, годом гоожог. Даашагүй аша нюргандаа ашаад, юу хэхэбиб? За, за. Тиимэ хадань шамда хэзээдэшье туһа болохо арга бэлэглэхэ аргатайб. Аргатай. Ямар? 77 шубуун ан арьяатанай хэлэндэ шамайе һургаха. Ямар һонин юм. Амитадай хэлэ мэдэдэг һаа гэжэ би ходо һанагшаб. Теэд арьяатан шубуудай хэлэндэ орооб гэжэ нэгэшье хүндэ хэлэхэгүйш. Хэлэхэгүйш. Юундэ? Тодхор үхэл дахажа болохо. Тодхор? Ойлгоо гүш? Хүндэ бү хэлэ. Һэргылэ! Хүгжэм зэдэлнэ. Ангуушаниие могойнууд бултадаа тойроно. Манан буужа бүрэнхы болоно. Хоёрдохи зураг. Ангуушан ойн хажуугаар ябана. Шубууд пишаганалдана. Ангуушан байдагад лэ тогтон шагнаархана. Энэ шубууд шашаг һамгадһаа дортанагүйл лэ. Эй, ау! Шубууд! Би таанадые ойлгоноб! Харыш энээниие, харыш! Үхэһэн танаганда хүхижэ хатаржа байна. Кар, кар! Ондоо ангуушад хүн шэнги хүнүүд бэлэй. Агнуури хээд, маанараа, аха захатанаа, хатан абжаанараа хүндэлдэг. Харин энэ муу яажа байнаб? Эшхэбтэршэ, бэсшэ. Юун болоо? Хирээ хүгшэн, би танай хэлэ ойлгоноб. Ямар һонин бэ? Юу? Намайе хүгшэн гэжэ гү? Олдоё энээниие, олдоё. Бүргэд! Бүргэд! Тэнгэриин эзэн! Дээрэ ниидэнэш, холо харанаш! Юу харанабши, хөөрөө? Дайдадамнай, дайдамнай дээрэһээ ямар бэ? Дайда үргэндөө наһан соогоо хөөрэжэ үрдихэгүйш. Ондоо тээ ямар бэ? Ондоо гү, һонин гү? Дайда дэлхэй хизааргүй үргэндөө хада хабсагай, ой тайга, тала, элһэтэ агшуун губи, шоргоолзоной бута мэтэ үймэһэн олон зонтой хотонууд. Шоргоолзоной бута? Хүн зонууд тэндэ ямар байна? Гоё гү? Жаргалтай гү? Баяртай гү? Гэнэн хүбүүн, зоной ажабайдал эреэн маряан, зарим нютагаар шор тогтонхой, уйдхар үхэл хоёр нүхэсэнхэй. Шор? Юун болооб? Шинии тиишээ ошоһоной хэрэггүй, зондо туһалхагүйш, өөрыгөө хосороохо. Кар, кар! Хүндэ уйдхар, хирэдэ баяр. Минии түрэлхидээ дуулгаһаар, тэрэ нютаг ошожо, одоол налайжа таргалхаар лэ. Үдэр бүриин обоо эдеэ, һүүр обоо мяхан, ошохом тиишээ баяртай, муу ядуушуул. Найр наадан, найр нааданда яарахамни. Хирээн найр, мэдэнэб танай найр. Үнэхөөр ехэ гүйдэ ушараахаш даа. Ошохомни тиишээ. Юун болохоб? Мэргэн тулмаа нюргандаа шэхээд, ооһороорынь бэеэ бэһэлэн орёогоод ябана. Модоной саанаһаа хүн бултайна энэ хулгайшан. Хээ, ямар жэгтэй юумэ дуулаба, харабаб бэ? Ябаһан хүн яһа зууха. Мүнөөдэр олоогүйшье һаа, ямар һонин юумэ дуулаба гээшэбиб. 77 хэлэн тухай ордоног домог дуулаа һэн. Амитадай хэлэ мэдэһэн хүн бүхы дэлхэй нюуса боложо мэдэхэ аргатайл. Бүхы хорхой жирхэй, хулгана жулгана шоргоолзонууд газар доогуур ябадаг. Тэдэнэй хэлэ мэдээшэд ямаршье алта баялиг олохо аргатайл. Ошо даа, ошо, ангуушан. Хойноһоошье алдангүй улам урдахажа, мүрдэжэ ябахаб. Сэнтэйл хүн байнаш даа. Олоһон юумыеш өөрын болгоходом хүндэ бэшэ. Байз, байз. Шамайе гартаа оруулаад, үмсын барлаг болгоод, газар галабайн алта мүнгэ олуулдаг һаа. Зэ, зэ. Уураг толгойм, буриса дуриса үтэр түргэн хүдэл. Хулгайшан ангуушанай хойноһоо ошоно. Гурбадахи зураг. Тайга, хадын галзан боори, түгсүүлнүүд, обоолдоһон хухархай бургааһад, хаа хаанагүй шатаһан модонууд харлаад, хатаад хэбтэнэ. Эндэ тэндэһээ һуурай хайр шулуун харшаганана. Унаһан бургааһануудай томо абаахайнууд утаһаа татана. Ой соогуур ангуушан тэмтэрэн ябана. Тонгойгоод, газар альгандаа абаад бажууна, үнэрдэнэ. Энэ юун гээшэб? Һуурай набшаһан харшаганан унана, хатаһан модоной унажа байһан хахир абяан дуулдана, һалхин үлеэнэ. Саагуурынь харабтар һүүдэрнүүд, һүлэмхи ёолоон дуулдана. Үхөөбди бидэнэр, ороогүй хатаабди, һүүдэр тооһон болообди, һалхинда туугдаад хосорообди. Бурхан тэнгэри, юун боложо байна гээшэб? Хэдэн тээһээн хахирхай абяан дуулдана. Хүн, хүн гэмтээ, отолоо, шатаагаа, алаа. Хүн арьяатанһаа доро гү? Унаһан модоной хабираан, жэгтэй зүбүүн абяан дуулдана. Дайдамни, алтан дайдамни. Хаб-хара хаташаһан хүбхэн. Дайрахадам альган соом хара тооһон. Амилхадам аман соом гашуун гооһон. Хадын боори халзан, харлашаһан түгсүүлнүүд, хаб-хара һүүдэрнүүд. Дээрэһээнь хара тооһон ниидэнэ, шулуун дээрэ хоёр хирээ ерээд һууна. Яах, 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 яах. Дүүрэн гүзээтэй ниидэхэнь хүндэ байна. Амарьяа, нуур эзэн хүнүүдые хээжэ захалаа гээшэ гү? Ямар олоор хүнүүд хосорно? Хэн гэмтэйб, манай ямар хэрэг бэ? Олон хүн хосорог лэ. Кар, кар. Бүри ехээр баярлаа ха. Энэ юун боложо байна гээшэб? Тонилогтой муу шубууд! Модо баряад шубууд тээшэ шэдэнэ. Хой! Кар! Харыш! Тэрэ нэгэ хоёр хүлтэн тохижо байна. Кар! Һүзэжэ барһан. Энэ бантин мүнөө шархи хадхань. Холошонгүй хүлеэгээд байя. Үй, ямар ехэ һүйд болобо гээшэб. Ээ, зайлуул. Ямар алалсаан болоо гэнэбта, муу шубууд? Яахаб, яахаб? Яажа тэмсэхэб? Эбэ-бэ, эбэ-бэ, ёстой, ёстой. Тэмсэ, тэмсэ, бабанай тэхэн бас. Харя, харя, хараамяа хараад, гэдэһээ дүүрэн жаргажа үрдингүй. Ямар тэнэг бэ? Ангуушан шубуудые модоор шэдэнэ, тэдэн холошоногүй тогтоно. Ангуушан тулмаа үргөөд, саашаа гүйнэ. Дүрбэдэхи зураг. Мэргэн нуурта дүтэлнэ. Эрьен үндэр ожорһон ургана. Хүхэ шабартай намаг хүлбэлзэнэ. Ангуушан мэргэн ехэ эсэнгеэр аахилна. Хойноһоонь хулгайшан дахана. Ангуушанай эрьелдэн юумэ хараашалхадань, тэрэ юрэ мэдээжэгүй болон баһал хажуу тээшэ харасгаана. Ямар талаан боложо эндэ нуур байнаб? Ундам хүрөө, уһа уухамни. Үтээд энэ нуурай үнгэ ямар жэгтэйб, сэнгэхэ долгидшьегүй, сээл хара ногоон. Нуурта дүтэлнэ, урдань долгингүй, мэлигэр тоһон мэтэ уһан налайн хабтайна. Дүтэлжэ ябатараа ангуушан хамараа тохоногоороо бүглэжэ, хүндөөр аахилна. Ээ, ямар бүхүү үнэр гарана гээшэб. Ээ, бурхан. Ээ, юун гэһэн намаг гээшэб. Альгаараа уһа атхан уужа, хүсэ орохо аргагүй юм гүб. Ээ, ямараар ангаабиб. Ямараар уһа уухаа һананабиб. Оройдоол нэгэ балга уһан намда хэрэгтэйл. Нуурта дүтэлөөд, намагай шабар руу гэшхэнэ. Нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ. Намагай шабар тэрээнэй хүлнүүдые хүхэн доошонь татана. Ангуушан сошоод, намагһаа холодохо гэжэ һөөргөө хатуу газар тээшэ жүдхэнэ. Хойноһоонь дахагша хулгайшан ангуушаниие хараад, ехэ айн байна. Шүдхэр даа! Амиды болошом эндэ хосорхонь лэ. Гаргаа һаа һайн байгаа. Ангуушанда гараа һарбайн дүтэлжэ ябаад, намагай шабар халта хүлөөрөө дайраад, саашаа хүршэнэ. Уухай, уухай. Энэ ангуушаниие абархам гээд өөрөө шэнгэшэнэ гүб. Байг саашаа. Эрьелдэн байтараа татагад гээд һөөргөө эрьенэ. Үгы, юун байг гэжэ. Амиды болошо алтамни эндэ байна ха юм. Абарбални, энэшни намда наһанай богоолни болохо. Һанаһыем хэхэл. Дэлхэйн баялигые альган дээрэм асархал. Абарха хэрэгтэй. Заабол абарха хэрэгтэй. Теэд яагаад, хайшан гээд? Гараа һарбайгаад үзэнэ, хүлөө һарбайгаад үзэнэ. Тиигэжэ байтараа үмдэнэйнгөө бүһэ абаад шэдээд үзэнэ. Бүһэгүй үмдэниинь доошоол нушана, тэрэ мэгдээд үмдөө татана. Ай, зайлуул, яахаб? А? Ганса ожорһон. Байз, байз, байз. Ута модо олоод ерэхэмни. Хулгайшан гүйжэ ошоно. Туһалыт! Ямар гомдолтой юм. Иигэжэ хосорходо юунэй түлөө асар могойн ашаар 77 хэлэ мэдэхэ болообиб. Нохойн хуса хабяан дуулдана. Ангуушанай хүсэ шадал бага боложол байна. Жараанхай нохой хусаһаар бии болоно. Ангуушанай урда ерээд хусана. Хэй, эндэ хүн уһанда орожо байна. Балта, Балта, ямаршье түргэн! Залуу хүбүүн дүтэлжэ, Хүбүүн муухан хубсаһатай, годоһон гуталтай, нюргандань арһан туулмаг. Ургынгаа үзүүр ангуушанда шэдэнэ. Ангуушан ургаһаа барижа таталдана. Хүбүүн ургаяа татана, хойноһоо нохойнь хубсаһандань зулгаан таталдана. Ангуушан намагһаа гаража эхилнэ. Нохой эзэнэйнгээ хубсаһаа татаһаар хахалаад, амандаа хахархай бүдэтэй хойшоо унашана. Вот тэнэг нохой, үбшэн самсыень таар татаба, сүйд, яб саашаа. Намгүй һаа, одоо юушье шадахагүй аад, ядараа һол болоод байгаа юм ааб даа, хахарһан самсашни. Намгүйгөөр юушье барихагүйт, юушье. Юушье, юушье. Та хэмта? Ангуушан мэргэн гээшэб. Холоһоо ябанаб. Ангажа үхэн алдаад, иишээ орооб. Холын хүн гэжэ ойлгооб, манайхид энээн руу орохогүй. Манайда ошоё, би эндэ ээрэхэн амба тайшаагай хара үбшэнэй гэртэ байдагби. Хэлыш, хэлыш намда, хэлыш намда, минии нэрэ хэлыш. Ямар гэмэрхэн. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Би Балта гээшэб. Би, би, харин би хэн гэжэ нэрэтэйбиб? Соло тиижэ намайе тоонгүй байхаш, түрүү туһалагшаб, намгүй һаа юу бүтээгээ байхабши? Хэлыш, хэлыш, хэй, хэй, хэлэшэгүй, хэн гэжэ би нэрэтэйбиб, хэлыш. За, за, хэн гэжэ нэрэтэйбши даа? Ой, юун? Юуншье хэдэн дуудаа? Та намда хандаба гүт? Намайе ойлгоно гүт? Жараахай гэжэ нэрэтэйб. Жараахай. Жараахай гү? Юу нэгэбта? Энэ хадаа урданай гэгшын нангин удхатай үгэ ха юм. Эндэ һуудаг бүхы зоной нангин һанаан нуурта жараахай бии болоһой даа гэжэ ха юм. Манайда ошоё, эндэ үлэхэнь аюултай. Жараахай, эш, ябая. Гурбуулан хото тээшээ ябанад. Ута модо баряад, нуурай эрьедэ гүйжэ ерэһэн хулгайшан тэдэниие хараад, урмаа хухаран сухалдаад, гартаа бариһан модоёо газарта шэдэнэ. Тьфу, шорт! Энэ мүрдэхэ нолзон иигээд гарһаа мултархань гү? Байз, яахаб? Халаг! Хүсэтэй һаа, тэрэ хүбүүе этэрээд, ангуушание бажуужа, үмсын плендэ абаад, алтанай дараса газарнуудые харуулхыень баалаха хэл. Эх, алтан, алтан. Яаха хэхэб? Эх, зай. Юун шэдхэр гэжэ иигэжэ гансаараа зутаржа ябанхаар. Хүсэтэй шанга нүхэдые олохо байгаа. Байгаалиин баялиг ехэ, хубаалдажа боломоор. Доошоо бүхтын хоргодон, тэрэ ангуушан хүбүүн хоёрой хойноһоо дахан ошоно. Табадахи зураг. Үндэр гэрнүүдэй хоорондоор ангуушан, мэргэн, Балта хоёр ябана. Мэргэн гайханхайгаар хараашална. Үнэхөөр бута. Шоргоолжоной бута. Ямар олон хүнүүд бэ? Урдандаа бүри олон һэн, олон хүн гээгдэнэ, олон зон түрьелээд ошоно. Мэргэн дээшээ харан байтараа амаа нээгээд тогтошоно. Дээрэнь ордоной сонхоһоо залуу һайхан басаган харагдана. Энэ амба тайшаагай басаган Наран Гоохон. Ээ, бурхан. Ямар һайхан басаган бэ? Хэн бэ энэ? Таагыш, таагыш, хэн бэ гэжэ таагыш, таагыш. Эй! Эй, хэмши? Һайхан басаган. Нэрэеэ хэлыш намда. Хэй! Ши үстөөрэгши. Хэй гэжэ манай дангинада байха. Сохюулхаш, шабхадуулхаш. Жараахай мэргэнэй үмдэһөө татана. Мэргэн хойшоо алхаад, нохойдо тороод унана. Сонхоор шагааһан басаган энеэдэ алдаад саашаа болоно. Дангина. Эх, хайратай манай дангина. Амба тайшаагаймнай басаган. Сэбэрхэн, һайн зантай, тиигээд ехэ үбшэн. Үглөө мүнөө болоо гэлсэдэг. Юундэ? Хайшан гээд үглөө мүнөө? Мүнөөдэр амиды, үглөө үгы. Зургаадахи зураг. Һүни. Мэргэн ханын дэргэдэ сонхо руу гэтээд зогсоно. Ямар һайхан бэ? Һара наранһаа һайхан, үзэсхэлэн зураг мэтэ. Үгы, юундэ теэд? Гэнэ гэрэй хана дондороод, ханын саанаһаа нохой мулиха хусахань дуулдана. Ангуушан газаашаа харана. Бүгтэгэр могойлиг томо толгойтой луу ерэжэ ябана. Уршагар арһатай тэрэн эндэ тэндэ хахархай мэтээр һунжана. Луу хүндөөр амилан дүтэлөөд, газарта һуугаад, эсэһэн толгойгоо хэрэлсэй дээрэ табина. Шуухирна. Үршөөгыт, мүнөөдэр амба тайшаагай үрые бү абаашыт даа. Хүлеэгыт, гуйнаб таниие, хүлеэгыт. Юундэ хүлеэхэ юм би? Юундэ? Тэсэхэ аргам һалаа, эдэ хүнүүдшни намайе хосороон хосороожо байна. Теэд нуур намаг болоо бэшэ? Энэ тэнэг хүнүүдшни жэлһээ жэлдэ амин голынь бузарлан, тунгалаг сэбэр уһыемни үжөөжэ, этигээд муухай шээһэ бааһа, бог шорой, угаадаһа хороёо уһаруум хаяжал байна. Уһыемни бузарлаһан зониие хэтын хэтэдэ мүрдэн ябахаб. Амиды хүнэй һудаһан соо хоро оруулжа байхада ямар бэ? Амин голынь һуладажа, тэрэ дороо үхэхэ бэшэ аал. Би мүнөө баһал тиижэ хосоржо байнаб. Үршөөгыт, үршөөгыт, теэд хүндэтэ эсэгын нуурай эзэн, таниие хүн хүндэлжэ, хүнүүд үргэл мүргэл хэнэ бэшэ гү? Тунгалаг уһан соом зэлэ татаһан һүрэг жараахай загаһан юм. Нуурайм амиды амитаниие хорложо үгы хээд, нуурайм оёорые этигээд богоор дүүргээд, намайе хүндэлөөб гэжэ яажа убайрһан муу адһамши. Холо болоо, амба тайшаагайш басагые абаашахам. Хайрлыт, хайрлыт, нуурай эзэн. Мүнөөдэр манайда айлшан хоножо байна. Харахада, гадар хатуу, нюдэндөө галтай хүн. Тэрэ тайшаа ноёндомнай зүб харгы хэлэхэ аалам. Елдагууша шарбуур, юу эдеэд, эдэ хүнүүдые аршалаабши? Үршөөгыт, эсэгын нуурай эзэн. Сэхыень хэлэхэдэ, нуурнай һалан һалашоо бэшэ гү? Уһан тогтоод, хэды сэбэрлээ арилгаашье һаа, булангиртан байдаг бэшэ аал. Нуурта ородог булагууд шэргээ, нуурһаатнай гарадаг гол шэргээ, шалбааг болоо бэшэ гү? Тю, хосороо. Луу даб гээд хүдэлэн, нохойе һүүлээрээ шарбахаяа һанана. Теэд хүсэн хүрэнэгүй. Газар дондорно. Нохой һэндээ гандинаад саашаа хүрэнэ. Хэн зэмэтэйб? Хэн ой тайга аталжа, булагуудыем хатаагааб? Хэн тиигэжэ ехээр хомхойрон, дэмырэн, үдэр һүнигүй ой модо хюдажа, тайгаяа халзан, хадаяа хундан болгоноб? Тайга модон соо алтан булагуудни түрэдэг байгаа. Ами наһамни, гол шуһамни. Цивилизаци ха юм теэд, зэрлиг саг үнгэрэн үнгэрөө бшуу. Дайдын эзэнби гээд, ундаа харяаха уһан голоо, амидарха агаараа хорлон, хүбшэ тайгаяа хюдан, бузарладаг хүнүүдые хэтын хэтэдэ зобоохоб. Бултыетнай энэ байра дээрэтнай дараха байгааб, шатаан хороохо байгааб. Теэд хэн танай ябадалай түлөө харюусахаб? Тонил саашаа, тэнэг нохой. Үшөө намайе шалбааг болоогүй гүш? Хэн гэнтэйб? Хүхэ шалбааг боложо хосоржо байһандам хэн зэмэтэйб? Хүн. Хомхой хобдог хүн зэмэтэй. Садаха гэдхээ болиһон хүн зэмэтэй. Үршөөгыт даа. Тонила, шарбуур, ши юу бүтээхэ хүмши? Теэд лэ яаха хэхэ юм бэ? Нэн түрүүн хүжэ тайгын хүбхэ дороһоо мэлмэрэн гараһан арюун тунгалаг булагуудыем бусааха ёһотой. Хада хабсагайн хайр шулуун дороһоо дуһал дуһалханаар нэбтэрэн мүндэлһэн арюун тунгалаг булагуудыем эрьюулхэ ёһотой. Хүршөөгэй Сэгээн нуурай эзэн, газар доогуур хорголон тэрьелһэн булгуудые хайшан гэжэ хүн хүсэхэ, һөөргэнь бусааха юм бэ? Хэдэн мянган жэлнүүдэй туршада урган хүүен номин тайга модыемни хайрагүй урхюудажа, хамаг дайдаяа халзан яра болгоһон хүн гэмээ мэдэрхэ ёһотой. Гэмээ мэдэрхэ? Гэмээ мэдэрхэ? Хайшан гээд хүн? Ой, модо шэнээр ургуулаг. Муухайе уһанда хаяхаа болиг. За, за, за. Хэзээ нэгэтэ, үни сагта аршаан тунгалаг уһаяа нэгэдүүлэн, гол болон мэлмэрэн, хайр хабсагайн хатуу хүсэ намдаа бэлэглэн, сорьён шууяад, нууртам орожо ерэдэг бэлэй. Хэды ехэ жаргал бэлэй. Балшар үхибүүд гүйлдэжэ ерээд, уһандам үглөөнһөө үдэшэ болотор шунгаха, наадаха. Наадан соогоо сорьён сарюун уһыем шомшоролдон ууха. Загаһа жараахыем баряад, амтарлан хооллохо. Эрьемни алтан шаргал элһэн соо нюсэгэн бэеэрээ хүльбэрэн наадаха. Бүхэли үдэр соо хүүгэдэй энеэдэн үзэсхэлэнтэ хүгжэм мэтээр нуур дээгүүрни зэдэлхэ. Ямар ехэ жаргал гээшэб. Хари гэжэ тиимэ, хүлеэгыт даа. Ябасаша. Гэрэй хана дондорно. Луу арай гэжэ бодоод, ехэ хүндээр гэшхэлэн саашаа ошоно. Ангуушан үүдэһэмэйхин нээгээд харана. Нюдөө нюхана. Луу. Сэгээн нуурай эзэн агуу ехэ луул. Зай, луу. Сэгээн нуурай эзэн уурлаад байна. Ходо ерэжэ хүнүүдымнай абаашадаг болоо. Ерэхэ бүриин хүнүүдээ хайрлаад, орхихыень, халта хүлеэхыень гуйнаб, урда хойнонь гуйнаб. Ай, ямар хүндэ гээшэб, ямараар эсэнэ гээшэб. Хэншье намайе ойлгоногүй. Энэ тэнэг нохой хусажа, намайе унтуулхаа болёо. Сыт, залхуутай, ябасаша. Уур сайба, наран гарахань. Үшөө нэгэ бага саг соо басаганай наһа буляалдан гараба хаб. Халташье һаа, алтан нараяа хаража, амиды мэндэ байг лэ даа. Жараахай хэбтээд хурхишана. Зургаадахи зураг. Эртэ үглөөгүүр гудамжаар муу хубсаһатай олон хүнүүд үймэлдэнэ. Тула мүргэнхэй яаранад, мэргэн хүнүүдтэ хандана. Арад зон! Арад зон, тогтыт! Байгыт даа, намайе шагныт, дуулыт! Энэ нуур уһаяа абарха хэрэгтэй! Абарха! Хэмши? Ши хэмши? Би Ангуушан мэргэн. А, тиимэ гү? Харин зай гү, шамда юун хэрэгтэйб? Ой, ямар аймшагтай ушар болоод байнаб, мэдэнэ гүт? Нуур намаг болонхой. Хүнүүд үбдэнэ, хирээ баярлана, нуур абарха. Харыш энээниие, эгээн ухаатай алдаа гү? Энээндэ баһал мүнгэн хэрэгтэй. Харыт, яагаа һоол юм. Харыт, яагаа һоол. Амба тайшаадатнай ошожо хөөрэлдэхэ. Нютагта бууһан тодхорой үбшэнэй тайлбари һайнаар тайшаада ойлгуулжа үгэхэ ёһотойб. Амба тайшаа намайе шагнаха, ойлгохо. Арад зоноо, үхибүүгээ абаржа шадахал. Оройтой баһангяар энеэхэ дуулдана. Долоодохи зураг. Ордоной гоё һайхан угалзануудтай ханын дэргэдэ үндэр шэрээ һундалан, амба тайшаа һууна. Урдань ангуушан зогсоно, амба тайшаагай баруун гартай сэсэн ноён зогсоно. Шамайе суутай үзэлшэн гэжэ дуулдаа. Хэн гээшэбши, сэхынь хэлэ. Үндэр түрэлтэ, танай басаган ехээр үбдөөд байна гэжэ дуулаад, танда өөрынгөө туһа хүргэхэ гэжэ яаран ерээб. Үбшэнэй шалтагааниие би мэдэнэб. За, юун гэжэ хэлэхэ байнаш? Ямар аргаар, хайшан гээд, ямар эмээр үхибүүем аргалха аргатай байнаш? Нуурһаа ехэ тодхор гаража, нютагай олон хүнүүд олоор үбдэжэ үхэжэ байна. Танай басаган баһал тэрэ ушарһаа. Юу? Нуурһаа халда барита үбшэн гараа гэжэ хэлэхэ һанаана гүш? Үгы, үгы. Нуурайнгаа уһанай муухай боложо байхада, нуурай эзэн уурлаад, таанарые, хүн зонуудые хэһээжэ байна. Юу? Тогтоһон тэрэ шалбаагта бидэн ямар хамаатай юм бибди, тэ? Шалбааг бэшэ. Хайра хадын булгуудаа эхи абаһан нуур далай. Зай, тиигээд. Нуур амидаруулхын түлөө модо ехээр отолхоо болихыень зарлиг гаргыт гэжэ гуйнаб. Хомхойрон үлүү отолхыень болюулыт. Нуур, нуур гэжэ байжа, мунхаг зоной гуйхадань үгэдэнь ороод, тэрэниие хүндэлхэ гэжэ хэды ехэ мүнгэ алта гаргаа гээшэб. Нуурай эзэн сухалдана гэнэ гүш? Үнэхөөр нуурай эзэн гэжэ бии юм һаа, ятараа садахагүй юм. Хари, хари. Ямар хомхой юм бэ нуурайтнай эзэн. Энэ нуурые амидаруулха гэжэ модо отолхоо боли гэнэ гүш? Нуурые уһатай болгохо гэжэ алта мүнгэнһөө арсаха гэнэ гүш? Үнэхөөр. Ши эндэ хэн гээшэбши? Хэн шамайе наашань эльгээгээб? Манай дайсанай тагнуул гүш? Шагныт даа намайе, ойлгыт даа. Ой модо отолхо ехээр хомхойрхоо болибол, булгууднай бусаха. Гол болоод нууртаа орохол. Нуур уһатай боложо, бүхы оршон дайдаяа уһаар хангаахал. Нуурай эзэн сухалдахаяа болижо, үхэл һүйд татахаа болихол. Модо отолхоо болигты гэжэ. Үгы, энэ ямар ехэ сэн эриһэн шалбаагай эзэн бэ энэ? Үри хүүгэдээ, нютагаа абархал гэбэл, нэн түрүүн нуураа абарха ёһотой. Нуураа бузарлангүй, ой модо ехээр отолхоо болибол, булгууд эрьежэ, нуураа уһаар хангаахал. Намда ухаа зааха ши хэмши? Ши зайгуул адаһан, худалаар бүхэлэ. Гүрэнэй һан хооһоруулха түсэбтэй хариин тагнуул гүш хэдэ. Энэ шалбааг абарха гэжэ мүнгэ асаржа байһан модо отолгонһоо арсанхаар энэ нуур хатаажархи ёһомнай дээрэ. Алта мүнгэтэй байбал, газар малтажа, хэдышье олон һайхан нуур бии болгохо аргатайбди. Хайрлыт арад зоноо, үри хүүгэдөө. Арад зондо минии ямар хэрэг байгаа бэ? Газарай хүрьһэн соо хорхой мэтэ үтэшөөд. Алта мүнгэтэй байбал, бидэнэр ямаршье үзэсхэлэн һайхан газарта байдалаа зохёон, жарган һууха аргатайбди. Ой, сагдаанар! Шагныт даа. Үглөөдэртөө энэ нуур хатаажа эхилэе. Уһагүй шалбааг юун гэһэн иимэ ехэ газар миинтээр эзэлжэ байха юм бэ? Тэрэ газартань ургамал һуулгажа худалдахабди. Хоёр сагдаанууд орожо ерээд, ангуушаниие хоёр гарһаань шүүрээд, газаашань шэдэнэ. Наймадахи зураг. Амба тайшаа бодоод, сэдьхэлээ хүдэлгэн хэбэртэй урагшаа хойшоо ябана. Магад. Үгы, магад, энэ хүн зүб байжа болоо. Юун гэнэ гээшэбта, агуу ехэ амба тайшаа. Хайрата басаганайнгаа амиды мэндэ һайн тамиртай болохын түлөө би тэмсэнэб. Энэ хүн зүб юумэ хэлэжэ магадгүй. Тайгын ажал байлгагты. Юу? Модо отолгын ажал байлгажа, ой тайгаяа амаруулая. Булгуудаа һэргээжэ, нуураа абарая. Зүнтэгэл энэ. Энэ болотор би танай үгэдэ орон ябааб. Мүнөө минии зарлиг шагнагты. Энэ дороо модо отолгын ажал байлгагты. Үршөөгты. Толгойгоо дохёод, сэсэн ноён газаашаа гарана. Үүдэнэй саана тээ нюдаргаа бажуужа, урагшаа хойшоо ябана. Амба тайшаа. Гүрэнэй һан хооһоруулха түсэбтэй хариин тагнуул гүш. Маанадые үгытэй, шадалгүй болгожо, дайсанда даруулха гээ гүш хэдэ. Тиимэ хадань шамтай тэмсэхэ хэрэгтэй. Одоол минии мүшэн бууба гээшэ. Тэнэг тайшаа. Одоол шамайе харгыһаа зайлаха шалтаг гараба. Харуулшан сагдаанарта ехэ мүнгэ түлэжэ, өөрын болгоһон би бэрхэл байнаб даа. Ой, сагдаанар! Хулгайшан доро дохиһоор хажуудань гүйжэ ороод, тайшаагай урда доро дохин үбдэг дээрээ унана. Саанаһаань сагдаанууд гараад, ноёной зарлиг хүлеэн зогсонод. Шагныт даа намайе, агуу ехэ ноён. Юһэдэхи зураг. Мэрэн мэргэн наран гоохон дангинын байшан тээшээ гүйнэ. Байшанай хажууда харуулшадтай наншалдана. Харуулшад мэргэниие зада сохёод, түрмэ руу шэдэнэ. 10-дахи зураг. Түрмэ. Боро ханын эгээн дээрэнь уйтын сонхо, ёолоон. Хахир жэбэртэһэн түмэрэй абяан дуулдана. Сонходо нюдөө нюхаһан сагдаагай нюур бии болоно. Хэн шоёноб? Үшөө сахюулхаа һанаа гүт, э? Али хэбтэнэ бэшэ гү? Гэм гээ, хоригод мэтэ. Сагдаанууд сонхоһоо саашаа үгы болоно. Шууяан, хүнэй ябадал, түмэрэй хангираан дуулдана. Толгойгоо хамар амаа бүдөөр уйһан сагдаанууд ута сагаан самсатай хүниие шэрэн оруулаад, түрмын шалаа дээрэ хаяна. Мүлхин мэргэн тэрэ хүндэ дүтэлөөд, толгойень бодхон хараад, сошон хашхарна. Дангина, Наран Гоохон, ши, та гээшэ гүт? Наран Гоохон толгойгоо дохин, юумэ хэлэхэеэ һанаад шадангүй, нариихан хургануудаа һарбайна. Мэргэн альгаараа хургануудыень бүглэнэ. Юун болооб? Сохёо гү? Үгы, сохёогүй. Намайе халдабарта үбшэнтэй гэжэ һанаад, дүтэлхөөшье байгаа. Амба тайшаа, эсэгэтнай хаанаб? Алуулаа. Юун? Дараса һангай түлхюур эрижэ, тэдэн эсэгые зобоогоо. Түлхюур абахадаа тэрэ эсэгын зүрхэ руу хадхажа алаа. Хэн? Хэн хадхааб? Юундэ? Сэсэн ноён буһалгаа эрхилээд, нүгөө һүниндөө эсэгын хүнүүдые бултыень алаа. Үнинэй буһалгаа бэлдэһэн байгаа. Би харааб. Юу хэлэнэ гээшэбта? Эсэгыем, эжыем, бүхы түрэлнүүдыемнай бултыень алаа. Э, бурхан. Дахяад шанга шанга абяан дуулдаад, түрмын үүдэн хахинан нээгдээд, Сэсэн ноён, хулгайшан, сагдаанууд гүйлдэжэ ороно. Энэ ангуушан 77 амитадай хэлэ мэдэдэг хүн байна. Наашань асарагтылши. Ангуушан тэрьедэн гүйхэ гээд даб гэхэдэнь, дээрэһээнь сагдаанууд, хулгайшад аһалдаад барина. Ангуушаниие үдьхэлэн, сохин, ханын баханда уяна. Хулгайшан дээрэһээнь уһа адхана, альгадана. Тэриш, юун зорёолхожо байнабши? Хаана алта мүнгэн булаатай байнаб? Хаана дэлхэйн баялиг дараатай байнаб? Шамһаа багахан лэ юумэн хэрэгтэй. Булаша хаана байнаб гэжэ харуулаад үгэхэдэшни, шамайе тэрэ дороо табихабди. Нуур арилгаха, амидыруулха гэжэ хэлээ һэм. Нуур, нуур, залхуутай болоош энэ нуур дурдажа. Хадаа хадаа хадаа, үгы хадаа үгы. Алта мүнгэнэй дараса олоод үгэ, манарта бэшэ ондоо юуншье хэрэггүй. Хэлэ, һура, хорхой жорхой, шубуу шонхорнуудһаа хаана буласа бииб гэжэ. Тиигэбэлшни табихабди. Хэлээгүй һаашни, ганса шамайе бэшэ, энэ хотын зонуудые бултыень хюдажархихабди. Наран Гоохон дангиные энэ дороо табигты. Наран Гоохон? Энэ үедэ бүргэдүүд дээгүүрынь ниидэнэ. Харыш, харыш, тэрэ хүн зониие абарха хүниинь энэл байна. Зониие абархаһаа байха, өөрыень абархаар саг болоод байна. Харыш, хажуудань хэн байнаб? Тэдэнүүдые олоод, нуур сэбэрлэхыень асарагты гэжэ нуурай эзэн зарлиг гаргаа бэшэ аал. Би эдэ хүнүүдтэ нуураа абарагты гэжэ хэлээ һэм. Теэд алта мүнгэнһөө бэшэ ондоо юумэ эдэнэр харанагүй. Намһаа буласа олохыем нэхэжэл байна. Олоогүй һаамни, олон хүнүүдые хороохобди гэжэ зандана. Алтанай нюуса гэнэ гүш? Дэлхэй дээрэ алта мүнгэнэй эгээн ехэ дараса, нуурай эрьеын намаг соол. Дэлхэйн ехэ баялиг нуурай эрьеын намаг соо. Баялиг нуур соо. Нуурай эзэн баялигаараа хубаалдахаяа эдэ хүнүүдыешни хүлеэжэ байна. Хүлеэжэ байна. Хүлеэжэ байна. Хэн тэрэ ехэ баялиг эгээн түрүүн олоноб, тэрэл хүн дэлхэйн эзэн болохо. Нуур соо. Үхэһэн тэнэг. Нуур, нуур гэжэ нуутаганахада шиир шэхэмни шиирэнэ. Юун тухай тэрэ шубуунтай хөөрэлдөөбши, тэрэ түргэн хэлэ гэнэм. Мэдээб. Мэдээб. Хаана ехэ болошоо байб гэжэ мэдээб. Хаана? Хаана? Хэлэхэб, харуулхаб. Энэ дороо наран гоохониие табигты. Сэсэн ноён сагдаанарта толгойгоо дохино. Тэдэн наран гоохониие шэрээд, үүдээр саашань түлхинэ. Дэлхэйн баясаа айхабтар ехэ, наһандаа эдлэжэ садахагүйт. Сэсэн ноён сухалдаад, мэргэн ангуушаниие шаана. Алтан хаанаб гэжэ хэлэ гэнэм, зоолиг даа. Эдэ бүргэдүүд эгээн ехэ алтанай дарса нуурай эрьеын намаг соо гэжэ хэлээл даа. Худалаар бү хэлэ. Үнэншэхэ болихо танай дуран. Үнэхөөр, үнэхөөр хэлэгүй һаа, энэ дороо алуулхаш. Юун гэжэ шубууд хэлээб? Дэлхэйн баялиг нуурай эрьеын намаг соо гэнэл. Хэн тэрэ болошоһоо эгээн түрүүн олоноб, тэрэл хүн дэлхэйн эзэн баян болохо. 11-дэхи зураг. Гар уяатай ангуушаниие шэрэн түлхин, сэсэн ноён, сагдаанууд хулгайшан гээд нуурай эрьедэ дүтэлжэ ерэнэ. Ангуушан арай гэжэ ябана. Эндэш гайтай намаг байгаа һэн. Ши өөрөө эндэ хосорон алдааш. Тиигээд маанарые эндэ шэнгээхэ гэжэ абашажа ябана гү бэзэш? Амиды үлөө ха юм биб. Хүл дороо томо хайрсаг ханзануудые дайраа һэм. Хайрсагуудые? Хайрсаг ханзануудые? Хэн тэрэниие түрүүн олоноб, тэрэ бүхы баялигай эзэн болохо гэжэ бүргэд хэлээ. Би мэдэнэгүйб. Минии һанахада, бултыень хоорондоо хубаагаа хадаа һайн. Тэнэг амитан хэн шамтай хубаалдаха байгаа юм бэ? Би хэнтэйшье хубаалдахагүйб. Минии. Минии. Минии холо бологты. Бурхан зүг минии. Бултадаа бэе бэеэ түлхин, намагай шабар руу даб гэжэ гүйлдэнэ. Сэсэн ноён гэнтэ ангуушаниие гарһаань татаад, өөр тээшээ татана. Байз, байз, байз. Буласа намтай эндэһээ гаргалса. Шамһаа һайн хэн тэрэниие мэдэнэб. Худалаар хэлээ һаа, эндээл хосорхош. Намаг руу оронот. Хэдэнтэйһээ муухай абяан хархираан дуулдана. Хэдэнтэйһээ һүлмэһэн гарнууд харагдаад, шабар сооһоо болошо бэдэржэ байһан хүнүүдые татана. Ехэ шууяан, наншалдаан, хуугайлаан болоно. Иигэжэ наһамни сэстэй ерэбэл, эдэ тэгээдые абаад, энэ наһанһаа гомдолгүй халихам. Ангуушан сэсэн ноёндо аһалдаад, наншалдан саашань гүнзэгы руу татана. Гэнтэ нуурай эрьедэ наран гоохон гүйжэ ерэнэ. Ангуушаниие хараад, гараа тэрээн тээшээ һарбайгаад, гүйн нуур руу баһал ороно. Хайратамни! Юундэ ерээбши? Ябан даа! Хаанаб, хаанаб болошом? Һэй, һэй, үгы, юун намда һалтанаб, тонил, тонил, саашаа. Мэргэн наран гоохониие эрье руу түлхинэ. Би таанадай хойноһоо дахаад ябааб. Би гансал шамда хайратайб. Эгээн түрүүшынхи тиихэдэ хараһаар би шамда дуратайб. Шамтай, гансал шамтай. Үгы, наран гоохон, ши эндэһээ гараха ёһотойш. Үгы. Үгы. Энэ намайе юун татанаб? Ээ, бурхан! Тэдээндэ муухай һүүзэгэр амитад аһалдаад, орёолдон саашань татана. Сэсэн ноён аһалдаһан үлэнтэнэй гарнуудые сохин арбаганана, хажуудань хулгайшан, сагдаанууд бултаараа шабар соо умбан арбаганалдана. Хэдэнтэйһээнь шабар сооһоо гарнууд гараад, ангуушанай хүлһөөнь шэрэлдэнэ. Ангуушан ехээр айжа хашхараад, намагһаа холодохо гэжэ һөөргөө хатуу газар тээшээ мүлхинэ. Ожорһон хүдэлжэ, ожорһоной хоорондуур сайбар, хүхэ һүлмэгэр этигээдүүд һүлмэгэнэн харагдаад, тэдэниие өөр тээшээ татана. Эзэн! Абарыт! Абарыт! Хажуу тээһээнь хахир хоолойгоор энеэдэн, харшаганаан, шэбэнээн дуулдана. Минии, минии, би түрүүн эзэмдээб, тонил эндэһээ, энэ минии. Юундэ шинии юм? Минии, минии хоо. Ши һая эдеэлээнши. Мүнөө минии, минии ошор, түргөөр татанаашан, хубаахабди. Бү таби, бү таби, өөр тээшээ шангаар тата. Хэй, булта ондоо тээшэнь татангүй, сугтаа эбтэйгээр татая. Бултадаа хубаахабди. Энэ тоосоото абяан нэгэ доро хэдэнтэйһээ дуулдана. Ангуушан уухилан намагһаа гараха гэжэ оролдоно. Эрьен хатуу газар тээшэ тэдэнэр зүдхэнэ. Хүхэ сагаан хүлэмгэдэһэн юумэдүүд ангуушанай хүл бэеыень орёолдоһоор. Ошыш даа, ябан даа. Шамгүйгөөр хайшаашье ошохогүйб. Гансал шамтай. Минии, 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 минии. Пээ, ангуушамнай дахяад тамаржа байдаг лэ. Үй, хүзүүндэнь шалза мэтээр нэгэ һамган алхалданхай. Үй, энэ манай Наран Гоохон дангина лэ. Жэгтэй, жэгүүритэй юм бэ. Мэргэн түлхинэ, Наран Гоохон түлхихэдэнь бүрихээр алхалдана. Үй, хүзүүндээ хүрэтэр шабарта хүүгүүлбэ. Үй, гарнуудынь арай хүдэлнэд. Тю, чёрт, хосоро, хосоро, Балта, Балта, ерыш тэрээн. Нуурай эрьедэ Балта хүбүүн гүйжэ гараад, ургаяа ангуушан тээшэ шэдэнэ. Ангуушан ургын эшэһээ алхалдана. Наран Гоохоной һуларжа байһан гарыень баһал ургын эшэдэ барюулна. Хүбүүн татажа эхилнэ. Хойноһоонь нохойн самсадань татана. Тата татаһаар самсыень хахалаад, хойшоо мухарин унашана. Таталдаһаар Балта хүбүүн холжороод, ургынгаа хойноһоо баһал шабар руу унана. Нохой ухаа алдаад гүйнэ. Булта хосорхонь лэ. Хайран, хайран эзэмни, балшар хүбүүн баатарни, хайран, хайран нүхэрни, хайран Балта эзэмни, бага наһандаа хосорбо гүш, гэнэн дээрээ гэнтэбэ гүш, хонгор дээрээ хохидобо гүш? Холуур сахилгаан аргаахан сахилзана. Шабарта хүхүүлжэ байһан хүнүүдэй толгойнууд эреэн маряанаар харагдаад, үгы боложо эхилнэ. Нуурай намаг соохи тэмсээн замхажа эхилнэ. Залууш хадаа задар юм бэлэйш, эдирш хадаа эрэлхэг бэлэйш, эрхы дээрээ эмтэй бэлэйш, долёобор дээрээ домтой бэлэйш, хүдэр хүсэндөө мүн орон, хүдэр хүн боложо ябаа бэлэйш. Сахилгаан ехээр сахилгаатана, һалхин улиһаар бодоно. Ахатай болооб гэжэ ангуушан баатартай нүхэсөө бэлэйш, анда нүхэд гэлсэжэ, амин голоо абаралсаа бэлэйш, арад зоноо абархам гэжэ нуур голоо сэбэрлээ бэлэйш, соол уһаяа арюудхаа бэлэйш, сорьёмо аршаанаа аршалаа бэлэйш. Һалхинай уляантай нохойн уляан ниилэнэ. Тэнгэри лужаганана, газар хүдэлнэ, нуурай шабар хүлбэлзэнэ, жараахай намаг руу дэбхэрэн ороно. Балта, Мэргэн, нааша! Балтын хубсаһандаа һалдаад, эрье тээшээ татана. Нохойдо сэлсэгэнэһэн үлэнтэнэй гарнууд һалдана. Дабгама дайда бэлэйш, далай мэтэ уһан бэлэйш, хүүемэ хангай дайда бэлэйш, хүжэ модон хизааргүй бэлэйш, голой шуһан арюун бэлэй, эхин булагһаа сарюун бэлэй, нууртаа долгилон ородог бэлэйш, амин голотониие тэншээдэг бэлэйш, агуу ехэ ахюуһатай бэлэйш, гал дүлөөр лужаганаһан абарга ехэ эзэнтэй бэлэйш. Тэнгэри лужаганана, абяан гарана, газар хүдэлнэ, нуур хүлбэлзэнэ. Ангаһан хүнэй абаралта арюун сэбэр уһаншни алим бэ? Жэрьен наадаһан жараахай сагаһадшни алим бэ? Алтан элһэдшни, хүльбэрхэ шалюун хүүгэд алим бэ? Хүлбэлзэһэн нуурай дунда уһан эрьюулгэ бии болоно. Сахилгаанай гэрэлдэ намаг сооһоо гэнтэ луугай толгой харагдан, бүри ехээр лужаганан дуулдана. Луу дээшээ үндыжэ, эрье тээшээ алхаад, ангуушаниие шэрэн гаргана. Ангуушанай бэедэ Наран Гоохон шагтагалдана. Ангуушан шэнгэжэ эхилһэн Балта хүбүүндэ гараа һарбайһан тэрэниие өөрынгөө хойноһоо шэрээд, баһал шабарһаа гаргана. 12-дохи зураг. Нуурай эрьедэ луу, Мэргэн, Наран Гоохон, Балта, жараахай гээд хэбтэнэ. Эй, бурхан, сэгээн нуурай эзэн, та бэеэрэй гээшэ гүт? Харанагүй гүш, шарбуур, арай амиды байха юм. Теэд таниие орогүй ошоо гэжэ һанаалби, диваажанда нөөхи мордоо гэжэ. Холо болоо, шарбуур, шарюур, улижа дүлижэ үхэһэниие һэреэхэ амитаншаб. Сэгээн нуурай эзэн, хүлисыт даа маанадые, хүлисыт даа хүнүүдые. Үү, сэгээн нуурай эзэн, таниие иимэл байха гэжэ ходо һанадаг һэм. Сэгээн нуурай эзэн, хүлисыт даа маанадые, нютагаймнай олон хүнүүд хатаһан буугуудаа уложо, һэргээжэ эхилээ. Хүлисыт даа, Амиды мэндэ ябаа сагтаа аршалхабди танаа. Таниие, байгаалияа абарха тухай ангуушан ахын хэлэһэн үгэнүүдые арад зон мэдэнэ. Мэгзэм мэтээр бултадаа шэбшэнэбди. Амба тайшаагай нуур хатааха гэжэ ажал эхилхэдэнь, нютагаймнай олон хүнүүд тэрьелээд, эйтайгөөр хоргодоо. Хатаһан буулгадаа оложо, һэргээжэ эхилээ. Луу үндыгээд, һуняаһан мэтээр бэеэ һэжэрнэ. Байгаалиие хүндылэхэ юм аал. Байгаалиин гол, нуур, хада уула, талын жалга бүри өөрын эзэтэй. Хэтын хэтэдэ тиимэ байгаа. Ерээдүйшье сагта тиимэ байха. Хэзээдэшье хубилхагүй. Хүндэлжэ байгаалиһаа һай хэхэдэнь, байгаалиин эзэд һайень арьбадхан бусаагаад, хорлоходонь, урдаһаань бүри шэрүүнээр харюусаад байхал. Луу шагнаархана, толгойнь һалганна. Хаанаб даа, уһан гол шол-шол гээд урдаһан шэнги. Үгы даа, миин хооһон һанаан. Һалхин намдана. Үхибүүдэй энеэдэн холоһоо аалиханаар зэдэлжэ, урдаһан уһанай абяантай холилдоно. Энэ юун бэ? Юун жэргэнэб? Шэхэн соомни юун жэргэнэб? Мүнгэн хонхо мэтээр хүүгэнэй энеэдэн дуулданал, али юун бэ? Минии һанаан гү? Огторгойдо бүргэдүүд бии болоно. Угтагты! Угтагты! Унтаһаниинь һэригты, һажаһаниинь һархайгты! Булагай эхин олдоо! Олдоо! Газарай хүрьһэ нэбтэрэн, нулимса мэтээр мэлмэрэн, арюун сэбэр уһанай түрүүшын дуһалнууд дуһажа захалаа! Угтагты! Угтагты! Дээрэһээ нааша ерэжэ байна! Угтагты! Угтагты! Арюун уһаяа! Нээрээ, үнэхөөр хүүгэнэй энеэдэн дуулданал. Энэ булагайм һүнэһэн ха юм. Булагайм һүнэһэн амидыраа, намдаа бусажа ябана ха юм. Мэргэн, Балта, Наран Гооһон, Жараахай нохой баһал дээшээ хараад шагнаарханад. Луу бодоод, намаг дээгүүр аалиханаар агаараар ябаад, далда ороно. Үнэхөөр Сэгээн нуурай эзэн байба гээшэ гү? Үнэхөөр гү? Али зэрэлгээн байба гү? Тон иимэхэнээр лэ таниие зүүдэн соогоо харадаг һэм даа, Сэгээн нуурай эзэн! Нэгэ булагай эхин олдоо гэнэ. Ямар олон булагуудые һэргээхэ хэрэгтэйб? Би хажуудашниб, би туһалхаб. Бултадаа ажаллахабди, бүхы арад зонтоёо ошоод, нангин буулгадаа бэдэржэ, һэргээжэ арюудхахабди. Нуураа тунгалаг һайхан уһатай болгохобди. Үхибүүнэй хонгёо энеэдэн шол-шол гэжэ уһанай дуһалнуудтай абяантай хамтаран, хүгжэм мэтээр зэдэлнэ. Саада талын эрьеһээ нуур руу нарийхан соргоор уһанай дуһалнууд шол-шол дуһажа эхилнэ. Хүнүүд уһанда дүтэлөөд, альгаа табин уһаа ууна. Уһанай тунгалаг дуһал агаарта ниидэнэ, наранай гэрэлдэ илаганан һолонго татана. Мэргэн, Наран Гооһон, Балта, бэшэ хүнүүд тэбэрилдэн зогсоно. Хойноһоонь луу болон бусад амитад гаража ерэнэд. Хүн, хүнэй хүбүүн хүйхэр, хүүен байһан хангай тайгаяа аршала, хүжэ модоёо абара, урдажа байгаа арюудха, уярлан хатаһан голнуудаа сэбэрлэ, эхин булагуудһаа арюудха, үрэһэтэ баян талаяа гамна. Орьёл хада доботойнь хүндэлэ, номин ногоон сэсэг намаагаа ургуула. Хүн, хүн галаб дэлхэйн эзэн бэшэш, хамаг дайдын хаан бэшэш. Дайдахяа гамна, ябадалаа арюудха. Хүн, хүн, элинсэгээ арюун захяа эльгэн зүрхэнһөө бү таби. Аша гушанарай аза жаргал амиды наһандаа аршала. Хүн, хүн, хүхэн аминтайгаяа хизааргүй хүжэ баялигаа ашанартаа үлээгыш. Алтан дайдын баялигые үринэртээ үлээгыш. Хүн, хүн, үрһэтэ баян талаараа адаһа малаа үдхэн, алтан байгаалияа абаран, ашынгаа зол аршалыш. Хүн, хүн, хэһэн хэрэгээ хэмнэн сэбэрлыш, ябаһан газараа арюудхан аршалыш. Хүн, хүн, түрэл дайдаяа энэрхэн, хайрлан, харамнан, бурханайнгаа урда буянтай ябыш. Хүн зон, хайрата арад, түрэл тала дайдаяа тоборгон бү һандаял. Урдажа байһан уһандаа муухайе бү хаяял. Модо тайгаа хэрэгтэгүй мундуурхан бү отолъёл. Хангайда үндэһэн ан гүрөөһэеэ хомхойрон бү хюдаял. Мянгаад жэлэй урда тээ талын хонхордо тогтоһон уһан урдамни хаяагүй харьялаг лэ, натархай намдуу долгидынь наранай гэрэлдэ миралзаг лэ. Тунгалаг һайхан уһан соон загаһа жараахай үдэг лэ, арюун сэбэр элһэн соон үхибүүд хүльбэрэн наадаг лэ. Хүб хүхэ тэнгэри, хүжэ ногоон тайга, намжаа тэнюун тала, орьёл томо хаданууд, хүүен урдаһан голнууд, шүдэ сорьёмо булагууд, эмтэй домтой аршаангууд, түрэл арадайм шүтэн мүргэдэг дэлхэйн ехэ зэндэмэнил. Альган дээрээ үргэһэн үри хүүгэн мэтээр, хайрата байгаалияа аршалан, энхэрэн, һэргээн, һүгэдэн, арюудхан бултадаа ябаял! Баһал дамжуулалтын ёһоороо энэхэн тайзан дээрэ авторынь уринабди. Баира Бальборова. Энэ юунэй, баһал диплом, Анастасия Букреева, это подписьтай диплом барюулнабди. Мүнөө 5 минутын антракт. Олзоева, булта үхэхэбди. Татьяна Олзоева, «Булта үхэхэбди». Оршуулгань Дарима Очирова. Нэгэ үйлэтэй комеди. Наадаха нюурнууд. Хостелэй администратор Солбон Субботин. Блогер Булат Самбилов. Наташа, 21 наһатай, Дарима Лубсанова. Гастарбайтер Ильнар, Баир Бадмаев. Геймер, 20 наһатай, Дашанима Доржиев. Хэлэ амагүй хитад хүн Болот Динганорбоев. Баба Зина, подъездын ахалагша Туяна Бальжанова. Дипломат Зоригто Ринчинов. Полицейский Чимит Дондоков. Үүдэнэй хонхо. Авторай текст Дарима Гылыкова. Нэгэдэхи үзэгдэл. Хостелэй зал, администраторай стойка. Буланда столой саана ходол һуудаг газартаа шэхэндээ наушник, ноутбук баринхай геймер һууна. Үүдээр олон пакет бариһан администратор орожо ерэнэ. Стойкодо хүрөөд, олон туалетна саарһа гаргана. Худалдажа абааб, арайн шэхэжэ. Хэды саг соо эндэ һуухыемшье бү мэдэе. Үшөө бүхы магазинуудшье хаагдажашье болохо. Геймер абяа аниргүй стойкодо дүтэлөөд, нэгэ рулон саарһа абажархиба. Эй, юунэй һабардабаш? Хэзээ байраяа түлөө мүнгөө түлэхэ юмши, э? Асанааш тэрэнээ. Мүнгөө түлөөгүй байбал, юун гээ бэлэйш даа тэрэ мүнөөхи биткоин, али үгыш даа мүнөөхи тэрэ виртуально харагдадаггүй, баригдадаггүй юумээрээ аршажа байгаарай. Мүнгөө түлөөгүй һаа, эндэһээ ябахаяа бэлдээрэй. Блогер энэ мэтые телефоной камераар буулгажа эхилнэ. Геймер тэрэ мүнөөхи саарһыень администраторай урдаһаань шэдээд, дахин булан руугаа ябашана. Орхит даа энээнээ. Хайшаа энэтнай ошохо юм? Полици асаржа, энээниие эндэ байлгаа ха юм. Үйлсэдэ баригдаа һаа, дахин энээн луу асарха. Как вспомнишь, так оно и всплывёт. Үүдээр полици нэгэ чемодан бариһан басагантай орожо ерээд, администраторта саарһа үгөөд, тэрэ басагаяа ардаһаань түлтөөд, гаража ябашана. За, юун бэ энэмнай? Үшөө нэгэ залдюур амитаниие минии толгой дээрэ тогтооба гү? Би шамайе хайшань хэхэ хүнби бэ? Түлэхэ мүнгэтэй юм гүш? У нас тут не сиротский дом. Байраяа түлөө түлэхэ ёһотой. Наташа сумка соогоо юушье бэдэрнэ. Не ори, за неделю пока отдам. Блогер геймер хоёрые обёороод, энеэһэншүү нюур гаргажа: Привет всем, я Наташа. Блогер телефонойнгоо камера Наташа руу залана. А, ши энэ тэрэ нөөхи миисгэнүүдтэ юумэеэ хуу унагаалгаһан Наташа гүш даа? А, тиимэ хаш? Ну что ж, в ближайшую пару-тройку недель нам быть соседями. Ну, помаши ручкой. Геймер басаганда дохино, Наташа урлаа жумбайлгаад, бүхэеэ бүхэлгөөд, блогерэй камера руу хараад, хургануудаараа зүрхэ хэнэ. Комната сооһоо эбһээлһээр гастарбайтер Ильнар гаража ерэнэ. Энеэжэ байһан басага харахадаа, уршагар нюураа, хубсаһаа заһажа, танилсахаяа гараа һарбайна. О, Ильнар, рад знакомиться. Наташа һарбайһан гарынь хараашагүй болоно. Ну и отстой. Куда мне заселяться? Администраторта хандажа. Ключи давай. Хоёрдохи үзэгдэл. Кухня соо. Администратор пакет сооһоо макарон, рис, гречка гаргана. Энэ халдабарита үбшэнэй дэлгэржэ байхада, эгээл шухала, самое главное, хэрэгтэй эдихэ юумэеэ худалдажа абаха хэрэгтэй. Би миин Абсолют соо үглөө эртэһээ байгаагүйб. Хуу абажа орёоб, главное, туалетная бумагаяа абааб. Пандемия. Ой-ой-ой-ой. Хуу булта үхэхэдэмнай, инопланетянууд ерээд, гэртэмнай хара мянган туалетная бумага олоод, энэнь шухала эдеэниинь байгаа ёһотой гэжэ бодохо аабза. Наташа орожо ерэнэ. Дошик есть? А то жрать хочу, как 100 индейцев. Денежку плати, будет тебе доширак. Үгы һаа, өөрөө магазин ошо. Магазинһаа ерэхэдээ хубсаһа хунараа үүдэндэ хутайлхаш. Тэндээ байгаад санитайзер бэе дээрээ адхахаш. Үгы һааш не пущу. Наташа сумка сооһоо 50 түхэриг гаргаад, стол дээрэ табина. Администратор тэрэ мүнгыень гэрэлдэ шагаажа байжа хараад, хармаан руугаа хэжэрхинэ. Шкаф сооһоо доширак гаргаад, басаганда барюулна. Ма, энэ байна чайник. Хэрэгтэй хэрэггүй үедэ чайник бусалгахагүй. Олон дахин чайник бусалгаһан хүниие обёороо һаа, байрынтнай түлбэри ехэ болгохоб. Заримашуул свет байна гэжэ сай ууха модотой болонхой. Нам тухай хэлэнэ гүт, хүндэтэ? Үгы, теэд юу хэхэ болонобиб? Хотын үйлсээр зайхагүйш, хотоһоо ондоо тээшэ гарахагүйш, кафе, ресторанууд хүдэлнэгүй. Үгы, магазин ошоходоо дайнда ошоһон шэнгеэр ябахаш. Сай уухаа ондоо юу хэхэбши? А? Танай сай ехэ муу сай. Би сай тухай хуу мэдэнэб. Хитадаар, Японооршье байгааб, амтатай сай уужа үзөөб. Энэ танай сай гэжэ угаадаһан шэнги. Ух ты! Китай и Япония — это круто! Я вот нигде за границей не была, только в Москве и в Сочах. Ильнар орожо ерэнэ. Эзэн мэтээр амһарта бэлдэжэ, өөрынгөө тулам сооһоо рисээ гаргана, холодильник сооһоо мяха абана, һондино хэршэнэ. О, господин запасливый будет готовить плов. Засим я отклонюсь, не хочу раздражать свою нежную душу столь зверским аппетитом. Блогер Наташа мяха хараад һэргэнэ, гастарбайтерые дулааханаар хаража эхилнэ. Это правда будет плов? Плов, да, плов. Только зира нету, куркума нету, рынок закрыт. Рис будет, мясо будет, лук, морковка будет. Всё равно шикарно. Угостишь? Конечно. Такой красивой девушке кормить надо. А лапша пачка вредна. Ой, тогда как сделаешь, позовёшь? Гурбадахи үзэгдэл. Гостиницын холл. Гол үүдэн нээгдэжэ, Ази түбиин хүн үнэн торон гүйжэ оробо. Саанань олон зоной түбэрөөн дуулдана, полициин хубсаһатай зон харагдана. Ээ, бурхан, энэ ши хаанаһаа бии болобош? Манайда үшөө хэн ерэбэб? Ороһон хүн смартфоноо гаргажа, «Транзит» гэжэ бэшээд, администраторта харуулна. Транзит гээшэш би ойлгоногүйлби. Транзит гээшэш Трансильвани гү? А, хари гүрэнэй хүн гүш? Sprechen English. Немецкий, англи хэлэ мэдэнэ. Наташа иностранец гэжэ дуулахадаа, сээжэеэ урагшань залаад, жарбайтараа энеэбхилэн гаража ерэнэ. Ой, иностранец? Теэд Ази түбэй хүн гэжэ обёорходоо, энеэдэеэ бага болгоод, сээжэеэ хуряагаадтина. А из какой страны? Хаанаһааб даа, Европа. Юуншье даа бишыхан шагнана, ойлгоно хэбэртэй. Деньги есть? Оформлять тебя будем. Рубль, money, money, give me. Документ, паспорт, give me. Орожо ерэһэн хүн смартфон дээрээ «No document» гэжэ бэшээд, сумка сооһоо долларнуудые гаргана. Администраторһаа бэшэн булта һэргэшэнэ. Зачем мне доллары? Банки, обменники не работают всё равно. Рубли есть? Доллараар гречка худалдажа абаха байш. Наташа дахин сээжэеэ урагшань залаад, жарбайса энеэһээр: Доллары — это хорошо. А много? О, доллары, олигарх прям. Дай сфотаю, а? А ты чего в этой дыре потеряла? А, what are you doing in this city? Ерэһэн хүн смартфон дээрээ юумэ бэшээд, блогерта харуулна. А, проездом тут. Потом дальше на запад? Эй, чувак, I will buy dollars. Ты мне продай доллар по 36 рублей. Ямар заб забаамши? Ты мне продай за 40 рублей. Стоять! Не продавай. Сегодня курс в четыре раза выше. Ну-ка, нефиг тут бедненького иностранца обижать. Правда, милый? Тэрэ хүниинь тархяа һэжэрэн, долларнуудаа андалдахагүйб гэн, сумка соогоо орожо байһаар бүхы мүнгөө, документээ унагаажархиба. Наташа гүйжэ ошоод, шала дээрэһээ документынь суглуулхыень туһална. Хитад гүрэнэй улаан паспорт олоно. Опа-на! А паспорт-то китайский. Булта аниргүй зогсошоно. Забһар. Наташа жэрхэнгээр паспорт долларынь шала руу шэдээд, хажуу тээшээ болоно. Администратор хана руугаа орохоёо һанаһан шэнги болоно. Блогер, геймер хоёр диван руугаа шаагдашаба. Хитад хүн документ долларнуудаа шала дээрэһээ түүжэ абаад, сумка сооһоо пачкатай түхэригүүдые гаргаад, стол дээрэ табина. Администратор хэды шэнээн мүнгэн пачка соо байһые тухайлхадаа: Хитадта шэнээр энэ үбшэмнай дэлгэрээ гэлсэнэ. Вторая волна. Мүнгэн гээшэш харин ковидоор ангилнагүй. А энээниие шалгангүй эльгээгээгүй байһан байха. Нээрээшье тиимэ. Уж его-то наверняка по 100 раз проверяли. Ой, давайте не будем становиться ксенофобами только из-за этого коронавируса. Камера хитад хүн тээшэ залана, администратор ванна руу ороно. Эй, ты, надеюсь, не из Ухани? Пекин? Шанхай? А может, Гонконг или Тайвань? Вообще-то Гонконг и Тайвань нельзя в полной мере назвать китайскими. Ну, то есть в том смысле, как Пекин. Не умничай. Я в Вайбере читала, что вирус передаётся через деньги. Правда? В первый раз, вот честно, впервые вижу человека, который типичный интернет-мемом, мемы принимает за правду. Ты хоть знаешь, что такое мем? Конечно, знаю. Гараараа камерын хаана. Энэ үедэ ванна сооһоо маска үмдэһэн администратор гаража ерэнэ. Гартаа хүнэгтэй уһа, тряпка, арюун сэбэрые сахиха, микробуудые алаха, сэсэрдэг элдэбын хэрэгсэлнүүдые баринхай. Эй, господин китайский гражданин! Ваннада орожо нюур гараа угаагты, тэндэмнай юумэ угааха машина, специально порошок юумэн хуу бии. Администратор асарһан хэрэгсэлнүүдээ стойко дээрэ табяад, тряпка абажа ерээд, дээрэнь гель адхаад, стойко аршана. Һүүлээрнь хитадай үгэһэн мүнгэнүүдые нэгэ нэгээр аршана. Мүн гэрэлдэшье суу шагаагаа дабана. Людское невежество неистребимо. О, кстати, надо поделиться с френдами. Телефон сооһоо юуб даа эльгээнэ. Администратор стойко мүнгэн хоёроо аршажа дүүргээд, тойроод бүхы зониие пульверизатораар сасана, сэсэрдэнэ. Арша аршаһаар ойрошог байһан Наташада хүрөөд, сэсэрээд абана, аршахаяа сээжыень забдана. Отвали! Ой, байгыш даа, бидэ хоёр энээнтэйшье холбоотой байгаабди. Тииһэн хойноо бэеэ арюудхаха ёһотойбди. Да отвали же, достал! Басаган диван дээрэ һууна, администратор сэсэрһэн аршаһан зандаа буулгажа байһан блогерые аршаад абана. Блогер видео буулгана. Сейчас вы видите типичный пример людского невежества в российской провинции. Энэ үедэ ванна сооһоо хитад гаража ерээд, ехэ шангаар найтаажархиба. Дүрбэдэхи үзэгдэл. Булта абяагүй болошоно. Залд гэһэн администратор Наташын үбдэг дээрэ һуушана, тэрэнь ойлгоношьегүй, геймер наадахаяа болёод, наушнигаа абаад, хитадые шэртэнэ. Администратор гандинан һахад. Вот, я же говорил! Хуу хаража абажа үзэт. Блин, и что, мы теперь все заболеем? Не факт. И умрём, да? Не факт, что умрём, но вероятность составляет где-то 5%, судя по мировым сводкам с коронавирусного фронта. О, я буду вести репортаж с передовой. Меня ждёт слава! Кухни сооһоо гараа полотенцеэр аршаһан Ильнар гаража ерэнэ. Гайхандяар диван дээрэ һуугшадые хараад. Эй, слушай, админ, я к другу, на плов приправа надо. Посмотри, там плитка, казан стоит. Помешай, а? Один раз. Хитадай хажуугаар үнгэрхэдөө, мүрынь ташаад абана. Чё как не родной? Проходи, комната. Эй, а бумажка с разрешением находиться на улице у тебя есть? А то ведь там мобильные группы патрулируют район. Вот только что я их видел. И полиция. Штраф 15 тысяч. И что делать? Могу выдать бумажку с печатью, что ты работник хостела, и тебе можно выходить в магазин. 10 тысяч. Эй, ты совсем сумасшедший, э? И наглый, это да. Ну ладно, ладно, сделаю скидку как постояльцу. 5 тысяч. Ты больной? На тебе 2000, давай сюда твоя бумажка. Жадный ишак. Сэдьхэлээ ханаһан, һанаагаа дүүргэһэн администратор түргэн принтер сооһоо саарһа гаргаад, Эльнарай нэрэ бэшээд, тамга дараад үгэнэ. Гастарбайтер газаашаа гарана. За, абая, шагнагты даа. Би эндэ шухала хүн, минии үгэһөө гарахагүй. Нэгэдэхеэр, одеваем маски. Би тэрэ маскануудай хойноһоо үсэгэлдэр аяар тэрэ городой нүгөө саха хүрэтэр ошооб. Энэ боложо байһан ушараар маскын сэн дээшэлбэ. Всё будет включено в оплату проживания. Дан ехэ үлүү гаража байна гэжэ һананагүй гүт? А я вот не хочу и не буду вам платить. Когда жизням граждан угрожает опасность, государство не спрашивает у них, можно ли ввести режим самоизоляции. Так и тут. Вашим жизням угрожает опасность, и мне нужно обезопасить вас. Хотите вы этого или нет? Тогда ты, как государство, должен обеспечить нас масками бесплатно. А что, государство обеспечило вас бесплатными масками? Үгы. Би өөрөө городой нүгөө талада ошожо, 100 түхэригөөр нэгэ маскые худалдажа абааб. Тииһэн хойноо включаю маски в стоимость проживания с учётом моих расходов и траты моего личного времени. Иигэжэ тоосолдожо байхадань, хитад ресепшенэй саадахи таһалга соо хоргодохоёо һанажа, аалихан үүдэ нээнэ. Администратор тэрэниие обёорно. Стоять! Не двигаться! Хитад ехэ дуунһаа залд гээд гайхаһандаа гараа үүдэнь үргэбэ. Администратор маскануудаа нэжээдээр бултанда хубаана. Би нэгэ хэды маска худалдажа абааб. Хэн мэдээб, хэды саг соо энэ хаалта харюул, карантин байхыень. Маскаяа хаяхагүй. Юуншье боложо болохо. Вообще-то энэ маскыешни 2 час үмдөөд хаяха хэрэгтэй. Үүлээрнь туһагүй. Үгы гэнэб. Какой ценой я их добился? Энэш миин масканууд бэшэ, алтан масканууд болоод байна, дефицит. Тиимэһээ энэ маска 7 хоног үмдэхэ ёһотой. Наташа маска гэрэлэй урда үмдөөд, блогер руу эрьелдээд, умганжа байжа асууна. Похожа я на восточную красавицу? На дуру ты похожа. Дура и есть. Саашань шагнагты. Хитадаа амяарань хааха ёһотойбди. Тиигээд скорый помощь дуудаха ёһотойбди. Ага, чтобы они нас вместе с ними увезли, и мы в больницу в туалет в одно ведро ходили? Нет уж. Я против того, чтобы вызывать скорую и вообще иметь контакт с властями. Нет, надо от него избавиться. Он же заразный. Я тоже против. Наташа, ты хочешь попасть в больничную палату? Тем более, что в больничке у нас нынче самое опасное место. Там же прямо очаги и новые вспышки. Привозят одних больных, получают ковидных. А нас точно вместе с ним заберут? Конечно! Мы же с ним контактировали. Особенно ты, ты же его документы трогала. Наташа шашха пишха табяад, хитадһаа тээ холуур гүйдэл дундаа ванна руу ороно. Нээрээ, маниие абаашаха, тиихэдэнь маска, гречка, туалетная бумага дээрээ байгуулһан бизнесни һалахань. За, хэниишье дуудахагүйбди. Энээнээ тээ тэрэ таһалга соо хаая. Ну-ка, скажите-ка ему, чтобы он шёл вон в ту комнату. Блогер хитадта жаа үхибүүндэ хэлэһэн шэнгеэр, үе үенүүдээр үгэеэ һалгаан, хургаараа харуулан. Иди. Иди, тебе сказали. Go, go туда. Go to that room. Go, go. Хитад толгойгоо һэжэрэн, администраторай таһаг соо хоргодохоо забтана. Энэшни манай маска, полотенце, бельё юумэндэмнай һанаатай байна. Энэшни тойроод байһан юумэ хуу халдабарита үбсэтэй болгохонь. Баригты энээниие, помогите мне его поймать! Как? Я совсем не хочу иметь с ним близкий контакт. Наташа ваннын үүдэндэ байгаад, энэ боложо байһан юумэ хаража байтараа, саашаа ороод, душай целлофан хүшэгэ татажа абаад, хитадые хушаад, дээрэһээнь унана. Поймала! Держите, он вырывается! Чёрт, как больно! Осторожно, он кусается! А! Үүдэнэй хонхо. Табадахи үзэгдэл. Хостелэй үүдэндэ подъездын ахалагша баба Зина бии болоно. Шаг шууяа дуулаад ерэн гэхэдэнь, урдань администратор целлофанаар оройлготой тэршэлжэ байһан нэгэ гонзогор юумэ дээрэ һуунхай, геймер тэндэһээ бултайһан хүлнүүдые бажуунхай. Наташа хургаа үлеэһэн долёоһон ба бүхы энэ бүгэдые камера дээрэ буулгажа байһан блогер зогсобод. Юун гэһэн ехээр шууяа гаргабат? Би танда хэлээ бэшэ һэн гүб, Шагшуу ятадхагүй гэжэ. Үгы һаань, дахин полици дуудахамни. Юун бэ тэндэтнай? Юуншье бэшэ. Нам на карантине скучно, и вот решили поиграть. Абяагүй болоһон хитад тэршэлжэ эхилээд, юуб даа хэлэхэ һанаатай мөөрэнэ. Наташа ошожо нюур дээрэнь һуушана. Простите, пожалуйста, мы больше не будем. Намайе бү мэхэлэгты. Харуулагты. Юун бэ тэндэтнай? За, за, за. Хожомынь бү гараарайгты, хэрбээ больницада ороо һаа. Энэмнай хитад найтаажа байһан. Энээндэшье тэрэ ондоо боложо хубилһан, мутироваться болоһон коронавирус хаш. Үсэгэлдэр телевизорээр хэлэжэ байна һэмнай. Энээнһээшье үшөө олоор үхэнэ гэлсэнэ. Бидэшье баһа хуу бултадаа үхэхэбди. Тэрэ гонзогор юумэнһээ холо болоод, Наташые саашань түлхижэ, бааб Зина дүтэлүүлнэ. Вот, харагты! Ой, ээ, бурхан, хитад, шэнэ коронавирус! Намдаритнай хэрэггүй. Ээ, бурхан, харалсыт, абарыт! Ой. Бурхандаа мүргэһөөр бааб Зина үүдээр гаража ошоно. Хитад нэгэ заа сүлөөтэй болоод, мултархаяа хүсэлнэ. Хаяыш даа энэ телефоноо, а? Диванай хажуудахи ковёр асарыш. Тэрээн соо орёо найдамтай байха. Помоги стол отодвинуть, не могу одной рукой. Сказали же, брось телефон. Нет, это величайшие кадры. Надо сохранить для истории нашим потомкам. По нему будут изучать самый феерический блокбастер сезона «Планета Земля 2020». Наташа үшөө тэрэ хүдэлжэ байһан хитад дээрэ ондогонжо байжа һуунхай. Чур, я буду играть главную роль. Красавица и чудовище. Зэ, хүрөө болоол даа, хүрөө болоол даа, зүблыт даа, эндэтнай кино бэшэ, нээрээ муухай юумэн боложо байна ха юм. Блогер, геймер хоёр ковёр шэрэнэ, бултадаа тэрээн соо хитадаа оройноб. Хүлһөөнь баригты! Да руки заберите, а то изображать тут мученика. Шангаар барит даа, шангаар. Давай ещё чуть-чуть, чуть-чуть. Заворачивай. Тэгшээр, тэгшээр, зэ, хүрөө! Болоо! Хэрэгээ дүүргээд, бултадаа хитадтай ковёроо тойроод һуунад. Козёл, чуть ноготь не сломала. Хорошо, хоть недавно только сделала маникюр. Кстати, а во время карантина ещё работают салоны? Ой, дура, ничего не работает. А, но если найдёшь таких, можем заработать. Сдашь работающего во время карантина этого маникюриста, получим вознаграждение. Правда? Да. Ух ты! Где мой телефон? Надо всех мастеров обзвонить. Да погоди ты с доносом. Может быть, вы забыли, что у этого бабла полная сумка? Зургаадахи үзэгдэл. Хахархай үмдэтэй, хабдашанхай хамартай, дохолһон гастарбайтер Ильнар орожо ерэнэ. Твоя бумажка липа, давай мне денег обратно. Этот мобильный патруль чуть, это, не порвал и чуть штраф не выписал. Ильнар, быстрей, нога в рука и сюда. Гайхандяар ковёр тоорогшодые хараад, кухни руу асарһан пакедээ абаашаад, тэрэл гайхаһан нюуртай хоол руу һөөргөө ерэнэ. А чё вы это тут делаете? И где китайский товарищ? Ай, хаанашье бэшэ, ябаа, ябаа эндэ, тэрэ пловоо шанажа бай. Ильнар эдеэ хоолой таһалга руу дахин эрьелдээд, тэрэ оройлготой ковёр руу хаража байтарынь, тэрэнь хүдэлжэ эхилбэ. Тэрэ багтань администратор мүнгэтэй сумкыень самса доро хоргодуулна. Это вы его туда толкали? Зачем? Гүйжэ ошоод, тэндэһээнь гаргахаяа забдана, урдаһаань администратор һүрэжэ буухадаа, мүнгэтэй сумкые унагаана. Эй, байгыш даа, байгыш даа, буурал юумэн соо шамайе гуйгаагүй байхада, ябаһан мүрөөрөө яба даа саашаа, яба даа, бү түрсэл даа, зэ. Эй, вы с ума сошли? Он же человек, брат наш, живой, э? Вообще-то, в нынешних условиях, когда процесс выживания всецело зависит от нас самих, его уже сложно назвать нашим братом. И вообще, вряд ли китайцев можно назвать нашими братьями. Уж слишком у нас разная культура и менталитет. Вот кто наши деревья рубит и вывозит вагонами? И кто травит нас овощами и фруктами с нитратами и пестицидами? И кто только и мечтает о том, чтобы заселить весь наш Дальний Восток и аннексировать нашу территорию, проведя референдум? Кто соблазняет наших женщин долларами, а потом заставляет их заниматься проституцией? Вот, сами видите. Эй, что он говорит? Минуточку. Кто это там соблазнялся-то? Варежку закрой, а то как дам. Правильно говорит. И вообще он почти не живой, он же ковидный. Ильнарчик, милый, а ты плов скоро сваришь? Ильнар пловоо һанаад кухня руу гүйнэ, үлөөшэд урда урдаһаа харалсаад, хитадай сумка шал дээрэһээ абажа, ковёртой хитадаа саана таһалга руу шэрэнэд. Ильнар кухня сооһоо гарана. Стойте! Отпустите его, э! Заряжу! Хостелэйхид ковёроо хаяад, Ильнарһаа гүйжэ тэрьелнэ. Тэрэнь ковёр сооһоо арай амитай, бэлтышэһэн хитадые гаргажа, хүл дээрэнь бодхооно. Мы же люди, а не звери. Коронавирус, карантин, перед Аллахом все человеки. Если умрёте, вы что скажете своему Богу? Что из-за коронавируса человеком перестали быть? Тогда вам уже сейчас идти на улицу надо, как собака паршивая. Мы люди, не забывать об этом надо. Никогда. Даже если это коронавирус настал. Гастарбайтер хитадаа эмһээн дүнгөөд, өөрынгөө таһаг руу абаашана. Долоодохи үзэгдэл. Гол үүдэн түшэгэнэн унашана, Баба Зина ударидагшатай олон хүршэнэр үүдээр харагдана. Швабра, лопата, хамуур баринхайнууд, нэгэниинь буутай. Хаанаб тэрэтнай? Гаргагты наашань! Баба Зинын саанаһаа олон хүршэнэр: коронавирус үхэг саашаа, хитадууд тонилог саашаа, үлдэжэ хаяхын дэһээ, энэ хорото зараза, бидэ үхибүүдтэйбди гэжэ байжа сухалтайгаар хашхаралданад. Хостелэй байраншад абяагүй, хитадай байһан таһалга руу заагаад үгэнэ. Зон гүйжэ ошоод, үүдэндэнь аһашана. Хойноһоонь хостелэй байраншад түлхилдэһөөр булта хитадай байһан таһаг руу оронод. Гансал администратор шэмээгүй, мүнгэтэй сумка тэбэреэд, стойкын саана хоргодоно. Энэ үедэ хитад хонхо һүүлшынхиеэ һайхан абяа үргөөд, һайхан абяа гаргаад, айлшан ерэбэ гэжэ дуулгаад, таһаржа унашаба. Үнэтэй костюмтай, ноён дарга хэбэртэй хүн полицитай орожо ерэбэ. Вот сюда мы его определили, господин дипломат. Сайн байна. Я из Министерства иностранных дел. У вас остановился господин Лю Тяньци. Лю хэн? Лю Тяньци, гражданин Китайской Народной Республики. Нэгэ хитад байгаа байха, юун болооб? Үнөөхи хитадай таһалга руу хулгайгаар хараад абана. Где он? Эдэ хитадууд хостелнууд, гостиницанууд соо хара мянган, хуу адли нюуртайнууд. Хэниинь Лю, хэниинь Хрю бү мэдэе. Это вопрос государственной важности. Где китайский гражданин? Какой ямар важности? Государственной. Прибыл сегодня, по ошибке был пойман патрулём. Это известный учёный-вирусолог, который прибыл в Россию для помощи в разработке вакцины. Можно сказать, что он последняя надежда человечества в борьбе с коронавирусом. Байгаа һэн нэгэ хитад гүрэнэй эрхэтэн, ганса. Олон хүршэнэрэй хостелэй байраншадай ороһон таһаг сооһоо буугай дуун дуулдана. Хүшэгэ. За, иигээд мүнөөдэрхи дүрбэн зүжэгнай иигээд уншагдаба. Манай энэхэн авторынь Татьяна Олзоева мүнөө Питертэ байна. Иигээд харуулнабди. Татьяна, это вам. Вот. За, һайн даа, иигээд альгаа ташажа, хаража, һонирхожо байһандатнай баяр хүргэнэб. Тиигээд лэ мүнөөдэр баһа 1 часһаа үшөө нэгэ гурбан зүжэгүүднай уншагдаха. Манай YouTube каналда энэхэн зүжэгүүдые шагнахатнай, харахатнай болохо. За, дахин уулзатараа баяртай.